سلام دوستان، ما در منطقه جنوب تهران هستیم، منطقه باقاذری، مؤسسه توانبخشی یارا. تو این فرصتی که در اربعین داشتن از ما دعوت کردن که چند روزی رو اینجا در خدمتشون باشیم و همکاری بکنیم باشون و تونستیم اینجا یه تعدادی از گنسول رو تولید بکنیم و بسته‌بندی بکنیم و به دوستانی که نیازمند هستن کمک بکنیم. خدمتتون عرض کنم که کار خوبی که اینجا انجام شد این بود که مجانی میوان می‌دیدن. بله، اینجا این چند رایگان بیمارا رو درمان می‌کردن تو چند روز اربعین و ما هم تونستیم که اینجا خدمتتون بکنیم. از دوستانی که اینجا حضور به هم رسوندن، از مهران عزیز، دکتر مهران عزیز، آقای رضایی و سایر دوستان قدم‌هایی که از پیمودن مسیر عشق جا موندن اما دلهاشون رو روونه اربعین ابا عبدالله کردن. پزشکانی که با راه اندازی یک روکه در جنوب پایتخت به صورت کاملا متفاوت نظر انسانشون ادا امسالگرهای زیادی در حسرت قدم‌های جا مانده از اربعین بیقرار شد. این بیقراری‌ها برای عده جوان باعث شد تا در جنوب پایتخت یک موکب برپا کنند. دیروز برای مرکز اعصاب اومدم، برام نوشته فیزیوتراپی و دارو و اینا. هوای زانو اومدم. برای چشم اومدم. سنجش بودم. موکبی با همان حس و حال همیشگی در مسیر اربعین. صفحه‌های زیادی از اربعین حسینی جا موند و شاید سهم ما تنها یک سلام از راه دور شد. اما نیت کردیم تا اربعین کربلا رو با چشم سرد طی کنیم. بابا رحیم، باشگاه خبرنگاران جوان. سلام و درود به هموطنان عزیز و دوستان عزیز.
من حسن بوجاران هستم، امروز میزبان شما و امروز ما روز 19 آبان 1399 مصادف با نوامبر 9 سال 2020 امروز افتخار داریم که دوست عزیزم تان حضور دارن و ایشون البته ایشون رو من خیلی سال میشناسم، میتونم بگم ایشون در واقع استاد بنده هستن و از تان خیلی چیزهای زیادی رو من یاد گرفتم. خیلی از طرز تفکرش خوشم میاد، طوری که پلازما رو میبینه، فهمیدنش از پلازما خیلی عمیقه و افتخار داریم که تان امروز حضور دارن و میتونیم از دانش ایشون بهره مند شدیم. ایشون خیلی فعالیت‌های توی بخش کشاورزی و دامداری داشتن و در واقع دانش کشاورزی قدیم و پلازما رو دارن قاطی کردن و نتایج خیلی خوبی داشتن و ما همیشه راجع به فعالیت‌هایشون شیر میکنیم و صحبت میکنیم. تان براتون یک ارائه داره امروز که راجع به فعالیتاش صحبت میکنه در همون زمینه کشاورزی و دامداری و خیلی چیزای زیادی رو امروز ازشون یاد میگیریم. I want to thank you, Ton, for being here. It's a great pleasure to have you here. It's great. And I also mentioned that you're my teacher, and I learned a lot from you, and you have a great mind, and I love the way you think. Your understanding of plasma is very deep, and we always shared knowledge, and I always learned a lot from you. And I'm really, it's a great pleasure for me to introduce you today and learn from you today. So please, you can take over now. Okay, thank you. And I'd love to be here and to share with people what we are doing and our perspective. خیلی متشکرم و من خیلی دوست دارم که اینجا باشم و تقسیم بکنم جنبه‌های خودمون و چیزای پرسپکتیوهای خودمون رو. My presentation, most of the stuff I have to say is on the screen. Would you like to translate after I read it, or you want to translate sentence by sentence? Oh, no, go ahead. After you read it, I will translate it. Okay. Hello, everyone. Give me 1 second. Today's presentation, I'm here to share or demonstrate and shows how to use KF plasma technology to build an infrastructure for 5D living and embodiment through agriculture and animal husbandry, along with detoxing, cleaning the environment, land. تان hello سلام به همگی میکنه و ایشون نشون میده امروز که چجوری ما از تکنولوژی پلازمای کش فاندیشن استفاده کنیم که یک ساختار 5 بعدی رو درست بکنیم برای کشاورزی و دامداری و اینکه حتی محیط رو تمیز بکنیم و سما رو بیاریم بیرون. KF Vietnamese shares knowledge for those at the stage of development ready to take actions to make a difference in their life. We unconditionally share information for people to decide whether it is appropriate for them at the time of encounter and value it according to their level of understanding. It is each person's responsibility to determine the validity and value of the data shared. We are not here to convince people. We are here to provide people with the tools and opportunity to take another path in life. بنیاد کشی ویتنام دانش رو تقسیم میکنه با اونهایی که در سطح‌های مختلف توسعه هستن و حاضرن که یک فعالیت بکنن که یک زندگی متفاوت رو در واقع بسازن. ما بدون شرط و شروط دانشمون رو تقسیم میکنیم با مردمی که
تصمیم میگیرن که آیا اون براشون مناسبه. وقتی که با یه این چیزی برخورد میکنن و اونو براش ارزش دادن بر طبق سطح فهمیدنشون، و این مسئولیت هر شخصی که تعیین بکنه درست بودنشو و ارزش این اطلاعاتی که اینجا تقسیم میشه. ما اینجا نیستیم که مردم رو بخوایم قانعشون بکنیم، ما اینجا هستیم که به مردم یک ابزار و یک فرصت رو بدیم که یک راه دیگه ای رو در زندگی بتونن بگیرن. This is the breakdown of what we're going to be sharing during the presentation. First, we're going to talk about KF Vietnamese, then our roles and responsibilities, our management and structure, the projects that we are working on at the moment, our implementation, and lastly, the Vietnamese public teaching. خب این چیزی هستش که ما تا میخواد صحبت کنه که راجع به کش فاندیشن ویتنامی هستش، نقششون و مسئولیتاشون، اداره کردن و ساختار پروژه ها و کاربرداشون، و اینکه و آخر اینکه کلاس‌های عمومی ویتنامی. Initially, we had 3 founding members consisting of Wayne Wing, Mary Wu, and Tan Dung, that is me. Mary Wu was the former EC, which is Earth Council member representing North America. Wayne Wing was a UC rep for Vietnamese. I am the backup UC rep for Vietnamese. After the first year, the other 2 members gone MIA without notice. For the past 3 years, I managed the KF Vietnamese Facebook group, KF Vietnamese YouTube channel, website, and the public teachings. در ابتدا ما 3 تا عضو داشتیم که این رو شروع کردن. یکیش وین لین بود، یکی مری لو بود و تین تون. مری وو ایشون عضو شورای جهانی، ممبر البته کانسل زمین مال قسمت آمریکای شمالی. وین نوین ایشون عضو شورای جهانی هستن، نماینده برای ویتنامیزا، و خود ایشون در واقع ساپورت شورای کانسل، شورای یونیورسال کانسل برای ویتنامیز. بعد از اولین سال 2 تا ممبر دیگه که MIA بودن رفتن بدون اینکه نوتیسی بدن، بدون اینکه اعلام بکنن. برای 3 سال گذشته ایشون در واقع اداره کرده بنیاد کشی ویتنام و فیسبوکشو، گروه فیسبوکشو، گروه فیسبوک ویتنامیز در کانال یوتیوب و وبسایت و بنیاد کش ویتنامیز در درس‌های عمومی رو به خودش ایشون به تنهایی اداره کرده. Well, this is me, just in case anybody have no idea what I look like. ایشون تان هستن، اگه که نمیدونی که ایشون چه شکلی هستن، این عکس ایشون هست. With roles and responsibilities. Hold space for humanity to learn, grow, and evolve. Founding members need to achieve balance and mastery. Teach and live by the law of one. Share cash plasma technology. Raise people awareness to UC, Universal Council, Earth Council, and Keshe Foundation goals for one planet, one nation, one race. Create positive thought forms through group intention to direct humanity's path. Send the energy of love, peace, balance, and joy to all living things in the world. نقش و مسئولیت‌ها. یک فضای رو نگه داشتن که برای بشریت یاد بگیره، رشد بکنه و تکامل پیدا کنه.
اعضایی که اینو تشکیل دادن احتیاج دارن که برسن به یک بالانسی و به یک استادی، درس بدن و زندگی بکنن با قانون یکی بودن، تقسیم بکنن تکنولوژی پلازمای کش رو، آگاهی مردم رو بیارن بالا به شورای جهانی و شورای زمین و هدف کش فاوندیشن، بنیاد کشی، برای یک سیاره، یک کشور و یک نژاد و افکار مثبتی رو به وجود بیارن از طریق قصد نیت گروهی که برای جهت راه هیومانیتی، انرژی عشق و صلح و بالانس رو و خوشحالی رو بفرستن برای تمام موجودات زنده در دنیا. Management and structure. Establish KF Vietnamese Facebook group, YouTube channel, website, and public teaching as sharing platforms. Transparency of operation through recorded public seminars and workshops made available through Facebook group and YouTube channel. Assist and collaborate with businesses and organizations to teach and share KF plasma technology. Create infrastructure to assist local communities. Build connections and relationships through unconditional giving, thus opening the door to apply and share of what we know about KF plasma. تأسیس بنیاد کشی فیسبوک گروه ویتنامی، کانال یوتیوب، وبسایت و اون پلتفرم تقسیم درس‌های عمومی و اینکه آشکار بودن عملکرد از طریق سمینارهای عمومی که ضبط شده و ورکشاپ‌ها که اینها در دسترسی هستن از طریق گروه فیسبوک یا کانال‌های یوتیوب. کمک و همکاری با بیزنس‌ها و سازمان‌ها که بهشون یاد بدن و تقسیم بکنن با اونها تکنولوژی پلازمای کشی رو و اینکه یک ساختار رو درست بکنن که کمک بکنن به اجتماعهایی که محلی هستن، جامعه‌های محلی و یک اینکه رابطه‌هایی رو بسازن و که طریق این دادنی که در واقع بدون شرط و شروط هستش و اینکه یک در رو باز بکنه برای تقسیم و چیزی که ما راجع به پلازمای کشی میدونیم و اینکه چجوری این رو ما به کار ببریم. Projects. If we change the environment in Vietnam, the people will change accordingly as we elevate their souls through plasma fields. If we clean the environment of negative energy and chemical toxins, then the people have a clearer path to the soul. Through plasma culture, the physicality and emotion are elevated and brought back to balance with zinc and CO2 GANs. Through KF plasma products, people are further restored back to balance and better health. With this mindset, objective, and understanding, I set out to achieve the following implementations. پروژکت ها. اگر که ما محیط رو عوض بکنیم در ویتنام، people نسبت به اون عوض میشن و همینطور که ما روح اونها رو ارتقا میدیم از طریق میدانهای پلازما. اگر که ما محیط رو تمیز بکنیم و انرژی منفی رو و مواد شیمیایی سمی رو، بنابراین مردم یک راه واضحی رو دارن به صوب روحشون. از طریق کالچر پلازما، فیزیکالیتی و احساس، وقتی که اینها ارتقا داده شده و اینو میاریمش به یک بالانس با زدنو و CO2 گنز
از طریق محصولات پلازمای کشی مردم در واقع بازسازی میشن، برمیگردن به بالانس و سلامتی بهتر. و با این طرز تفکر و هدفها و فهمیدن من تنظیم کردم که برسم به چیزهایی که میخوایم در واقع به کار ببریم. Implementation. KF Vietnamese Facebook group, YouTube, website, and Vietnamese public teaching as one unit. KF Vietnamese Center shares KF plasma technology and implements the technology through its own plasma culture plot and business. Vietnamese public teaching videos include an energy transmission of love, peace, balance, joy, violet flame, my heart current, and golden silver one. Southeast Asia sphere of peace with 9,000 kilometer radius. 444 KF Vietnamese Wi-Fi magraphs to clear the environment of negative energy and assist to bring balance back to all life forms. گروه فیسبوک بنیاد کشی ویتنامیز، یوتیوب، وبسایت و درس‌های عمومی ویتنامیز به عنوان یک یونیت عمل میکنن. بنیاد کشی ویتنام مرکزش تقسیم میکنه تکنولوژی پلازمای کشی رو و کاربرد تکنولوژی از طریق فرهنگ پلازما و بیزینس. درس‌های عمومی ویتنامی ویدیوهاشون، فیلماشون شامل یک انتقال انرژی عشق، صلح، بالانس، خوشحالی و یک شعله بنفش I don't know what that's Mehari current. I'm not familiar with this term, Mehari current. حسن جون فقط باید بگی کارنت جریان محرک. اوکی، جریان محرک و اینکه طلا و نقره یکی. قسمت جنوبی غربی آسیا صلح با 9000 کیلومتر رادیوس 9000 کیلومتر، 444 کش فاوندیشن ویتنامیز وای فای مگرفز که تمیز بکنه محیط منفی رو، انرژی منفی رو، و کمک بکنه که اون بالانس رو بیاره برای تمام فرم های زندگی. Okay, let me backstep and explain three things briefly because you will encounter it again. Violet flame is the energy that can clear and transmute negative energy. My heart current is the highest level current, is a 12D energy current that help us restore back to our original divine blueprint. Those are higher level energy that most people are unaware of. Golden silver one is another level energy, much higher, that just basically help people to restore back to the original divine blueprint, higher level energy from source. تان توضیح میده که این وایلت فلیم یا مهاری کارنت و گلدن سیلور وان اینها سطح‌های انرژی هستش که صحبت میکنه این با این رنگایی که به کار میبرید. Okay. Facebook group is set up as a community learning center where I and other members share our perspective and experiences. There are units set up for people to learn the basic of KF plasma technology. YouTube channel contains a collection of excerpts from the knowledge seekers workshops and the KF Vietnamese public teachings. The website contains lots of useful information and sharing, but is offline at the moment due to lack of capital to maintain it. Vietnamese public teachings summarizes key points in the weekly knowledge seekers workshop
from my own interpretation and level of understanding. کش فاندیشن ویتنامیز گروه فیسبوکشون، یوتیوب، وبسایت و درس‌های عمومی ویتنامی. گروه فیسبوک تنظیم شده از یک جامعه گروه مرکز یاد گرفتن، جایی که من و بقیه اعضا تقسیم میکنن پرسپکتیواشون و تجرباتشون. بخشای وجود داره که تنظیم شده برای مردم که تکنولوژی پلازما رو بیسیکش رو بخوان یاد بگیرن، اون پایه‌اش یاد بگیرن. کانال یوتیوب شامل یک مجموعه هستش از ورکشاپ های نالستیکر ورکشاپ های پنجشنبه و درس های عمومی کش فاندیشن ویتنام. وبسایت شامل اطلاعات خیلی مفید زیادی هستش و تقسیم میکنه، ولی این در واقع آفلاین هستش در حال حاضر، به خاطر اینکه به اندازه کافی پول ندارن که اون رو در واقع ادارهش بکنن. کلاس‌های عمومی ویتنامی در واقع خلاصه میکنه نقاط خیلی مهم کلیدی رو در ورکشاپ‌های هفتگی. در واقع اینها از فهمیدن و حد فهمیدن خود ایشون هستش. This is our Facebook group. It used to be KF Vietnam International, but we changed it because initially we were unsure what name to use, either Vietnamese or the language or the nation, depending on how KF Foundation structure the Universal Council and its different foundation. So we decided to go with the country name instead of the language. But either way, it's fine. It's to be in sync with KF Foundation management structure, if it had any. این فیسبوک ویتنامیز البته چون میگه که نمیدونن که با کشور بیاد یا با لنگویج بیاد و این فیسبوک گروه فیسبوک ویتنامی هستن. But our Facebook group, we have about almost 1,400 members. Not that many. گروه فیسبوکشون حدود 1400 عضو دارن. This is our website, or was our website. این websiteشون هستش. This is our YouTube channel. Thanks to Farsi members, we went from basically none to almost 2,600 members. این کانال یوتیوبش هستش. تا میگه که تشکر از گروه ایرانی‌ها که از هیچی ما رسیدیم حدود به 2600 عضو. Okay, go to Plasma Culture Plot. Act as a model and learning center for KF plasma technology in KNF. KNF is Korean Natural Farming. Korean Natural Farming. Operate as a go-to location for kids from schools and universities to experience organic farming as well as those from local communities. Use as a location to experiment and to validate theories. Integrate with KNF Jadam as a bridge gap learning tool to work in harmony with Mother Nature at a very low cost. Provide a foundation for which natural farming develops and grows to replace conventional farming practice. Support the community and farmers to implement natural farming. عمل میکنه به عنوان یک مدل و مرکز یاد گرفتن برای تکنولوژی پلازمای کشی و کشاورزی طبیعی کره‌ای که عمل میکنه
به عنوان یک جایی که برای بچه‌ها برن از مدرسه و دانشگاه و تجربه بکنن یک کشاورزی ارگانیک رو و همینطور برای جامعه‌های محلی استفاده میکنن به عنوان یک نقطه و تجربه و اینکه تئوری ها رو تایید میکنن و اینکه این ملحق میشن با فارمینگ طبیعی کره‌ای و با JADAM که به عنوان یک پل باشه که برای که این فاصله که وجود داره از طریق یاد گرفتن این ابزار و اینکه کار بکنن در یک بالانس و یک هارمونی با طبیعت مادر و با قیمت خیلی کمی و فراهم میکنه یک فونداسیون، یک پایه رو برای کشاورزی طبیعی که توسعه بده و رشد بده و جانشین بکنه کشاورزی که در واقع تمرین میشه، کشاورزی که الان ما داریم تمرین میکنیم و اینکه حمایت بکنه از اون جامعه و کشاورزها که پیاده سازی بکنن این کشاورزی طبیعی رو. The slogan for KF Vietnamese is "Be the change we want to manifest." Vietnamese are realistic and pragmatic. For cash plasma technology to be understood and accepted by the people, it must be able to be used by the average person with basic comprehension of the technology in daily living. It has to be able to address the needs of the farmers, especially in pest control. Otherwise, the farmers will not use a technology that is not able to help them provide an income to support their families through farming at a reasonable cost. KF Jadam has the foundation and support to assist people in farming as a viable business at a very low cost. It teaches people to work in harmony with Mother Nature and make best use of the local resources available. Cash plasma technology will piggyback on KNF, which acts as a stepping stone in learning, as an additional support tool for the farmers. We all know cash plasma technology is amazing, but not all of us are at the same level of understanding and experience to successfully implement the technology in practical application in daily living. Until we are adept and knowledgeable, we will use KNF Jadam to assist through the transition and learning period. شعار بنیاد کشی ویتنامی هستش که اون تغییر باش که میخوای اون رو منیفستش بکنی. ویتنامیا واقع‌بین هستن و تکنولوژی بنیاد کشی رو که بخوان بفهمن و قبول بکنن از طریق مردم، اون بایستی قادر باشه که استفاده بشه از طریق اون اشخاص معمولی با فهمیدن پایه این تکنولوژی در زندگی روزمره شون. اون بایستی قابل باشه که نیازهای کشاورزها رو مخصوصا در قسمت کنترل آفت بتونه جواب بده، وگرنه کشاورزها از این تکنولوژی استفاده نمی‌کنن و این هستش که قابل نیست که بتونه به اونا کمک بکنه و فراهم بکنه یک درآمدی رو که کمک بکنه به خانواده‌شون از طریق کشاورزی در یک خرج در واقع که میسر باشه. KNF جدام یک فاندیشنی داره که اساسی داره و کمک میکنه به مردم در کشاورزی به عنوان یک بیزینس با ارزش که خیلی
خرجش کم هستش. این به مردم درس میده که کار بکنن در یک بالانس و در یک هارمونی با طبیعت مادر و از بهترین استفاده رو ازش بکنه از طریق منابع محلی که در دسترسشون هستش. تکنولوژی پلازمای کشی در واقع با KNF در واقع روی اون سوار میشه که در واقع عمل میکنه به عنوان یک سنگ جای پا در یاد گرفتن و همچنین کمک اضافه، یعنی در واقع کمک یک ابزار اضافه برای کشاورزها. همه ما میدونیم که تکنولوژی پلازمای کشی خیلی جالبه، خیلی عظیمه، ولی اینکه تمام ما در یک سطح فهمیدن و تجربه و اینه که به طور موفق بتونیم اینو به کار ببریم نیستیم. در این تکنولوژی در حالتهای کاربردهای عملیش در زندگی روزانه، تا اینکه ما خودمون بتونیم عادت بدیم و دانشمون رو بیشتر بکنیم، ما از KNF جدام استفاده میکنیم که کمک بکنیم از این طریق و ترانزیت بکنیم، انتقال بدیم این زمان یاد گرفتن رو. One of the goals of Jadam is to take farming back into the hands of farmers and put Monsanto out of business. یکی از هدفهای جدام این هستش که کشاورزا رو در واقع کشاورزی رو بذاره در دست خود کشاورزها و مانسانتوس رو از بیزنس خارج بکنه. Jadam is a non-profit organization in Korea that teaches farmers how to do organic farming at a very low cost. It has the foundation structure for people to go there and learn, and this is the Jadam book that people can buy and learn. And this is a natural farming book by the Master Joe that teach everything about natural farming that people can use and to be practical. Because one of the biggest problem in plasma culture is people think they can take CO2 gas and water the plants and they become a farmer. No, people need basic farming skill, and they can learn farming skill from Jadam and Korean natural farming to successfully apply plasma technology in plasma culture to actually grow food. جدام یک سازمانی هستش که غیر انتفاعی هستش و کتابایی که نوشته در واقع اینا کشاورزی ارگانیک رو چیز میکنن و اینکه ما بخوایم فقط CO2 رو استفاده کنیم برای کشاورزی این کار نمیکنه به اون صورت و بنابراین ما باید یک ترانزیشن رو داشته باشیم، در واقع از این طریق طبیعی و با اضافه کردن از تکنولوژی پلازما میتونیم این رو جلو ببریم. Okay, it's time for the easier stuff. We're gonna take a view of the property when we first move in. We're gonna then afterward, because when we first move in, it's like a little jungle. You can't see the property a few meters away because there's so many vines and the thing just outgrown so much. So we are going to take a tour to the property with the different photos. این یه ویدیو هستش از اون جایی رو که اینها گرفتن که نشون میده که اولش مثل یک جنگل بوده و بعدش این چجوری شده. This is the driveway into the property. این همونطور که میبینین جایی هستش که میره برای چیز اینجا میره برای این زمین برای This is the way looking outward.
اینجا به از توی پراپرتی شما به بیرون نگاه میکنین. This is on the, when you come facing the property on the left-hand side, which later on I'm going to turn this into a little garden, but this is what it looks like initially. شما اینجا زمین رو قسمت بغلش رو دارین میبینین، کنارش رو میبینین. باز اینجا شما این This is the backyard. This property, Vietnamese are litterbugs. The whole society, they throw trash everywhere. On this property, we had like, I lost count of how many bag of trash I have to pick up throughout the property. اینجا پشت اون زمینه و که چقدر اینجا آشغال ریختن و میگه که من اصلا نتونستم بشمارم که چقدر کیسه های آشغال ما از اینجا کشیدیم بیرون. This is looking from the house, looking to the back of the property. اینجا از خونه که شما نگاه میکنید به puşt اون زمین. This area is a tea farm area. Everybody around here grow tea, or at least they used to. On the left-hand side here, these are tea plants. You might not recognize it at the moment because it's covered by so much stuff. این منطقه جایی هستش که چایی رشد میدن و اون قسمت عقب نگاه میکنین اینها بوته‌های تی هستن، ولی اینقدر با چیزای دیگه پوشیده شدن که شما شاید اینا رو نتونین تشخیص بدین. We had to get some helpers to help clean the property up. This is how high those vines and weeds and all that stuff. It's way over our head, like 2 meters high. You can't see it very far away. اینجا کمک گرفتن که تمام علف هرزا رو اینا رو تمیز بکنن. همونطور که می‌بینید تا تقریبا 2 متر این رفته بالا تمام علف‌های هرز. This is the backyard all at the end, all in the back after it has been re-whacked. And these are grapefruit trees and jackfruit trees you're seeing in front. این قسمت پشت این زمین هست و اینها درختای گریپ فروت هستش. یه درخت دیگه بود گفت تان was the jackfruit the other one was jackfruit you said? Yes, jackfruit. This is a jackfruit tree here. This is another one right here. Is it a Vietnamese type of a species of tree? No, it's an Asian tree. Yes, I'll show you later what the jackfruit tree looks like and its fruits will look like. Okay. یکی از درختایی که اینجا تا نشون میده بهش میگن jackfruit که یک درخت ایژین تا نشون میده که بعداً میوه‌اش شکلیه. This is what it looks like the overall after like 6 months ago. این جایی هستش که بعد از 6 ماه اینجا اینجوری بوده. This is the lychee tree, which this is an Asian fruit. It's very tasting good. این درخت لایچی هستش، یه دونه میوه آسیایی. من اتفاقاً فامیلیار آشنا هستم با این، خیلی میوه خوشمزه‌ایه. This is, well, starting from now, we're going to look at the closer to the present time of what the property has been transformed after we have cleared it and apply advanced technology on the property. این در واقع این زمین هستش در حدود زمان حاضر بعد از که تمیز کردن و استفاده کردن از تکنولوژی پلاسما. This was the front yard that we saw earlier.
This is the fun property. I plant all the sugar canes I planted, the papayas along the fence. And we had here, I planted some more papayas, cassava. I have no idea what the English name for this guy is. I think it's a sabuche. We have some other stuff, I don't know the name. And we have some ginger tea plant back here. Basically, I plant a lot of stuff, and the grass here is much greener than what it was initially. اینجا جلوی زمین هستش، اونجا یه مقدار شکر کاشتن و یه مقدار درختای پاپایا کاشتن، جینجر، دارچین نمیشه، جینجر میشه زنجفیل کاشتن. مرسی، thank you. و گفتن که این گلپ‌ها اینجاش خیلی سبزتر از چیزی که قبلا بوده. Oh yes, and I also forgot this is lemongrass. این هم بهش میگن لیمون گراس، مثل علفی مونه که مثل مزه لیمو میده، توی آشپزی استفاده میکنه ازش، لیمون گراس. Okay. While we are at it, let me demystify about the concept of lemongrass chasing mosquitoes away. That is conspiracy theory. The mosquitoes actually live in the lemongrass and all around it. البته تا میگن لیمون گراس معمولا حشرات اون چی میگن پشه رو دور میکنه، در واقع میگن که نه، پشه ها میان توی لیمون گراس زندگی میکنن. I love sugarcane, so I planted a few, well, more than a few, along the fence. اینها شکره که ایشون کاشتن در قسمتی که این حصارا هستش. ایشون شکر خیلی خوششون میاد. They are very sweet, much better than one we find in the market because they are grown with catch plasma technology. Then the sweet is very mellow, not very like high pitched, like very harsh. I would describe the sweetness of sugarcane on the market. میگن این نیشکرها خیلی بهتر از اون هستش که شما تو مارکت پیدا میکنین. اونا خیلی شیرینشون خیلی خشنه، خیلی زیاده، ولی این شیرینشون خیلی ملایم تره. This is facing the back of the property. We are going further back, and you see this. We'll discuss about this later on. With this guy right here. این قسمت پشت زمینه و اون قسمت رو گفتم بعداً سرش صحبت میکنیم. People keep a notice throughout the photos. You see like this guy right here, this guy right here. We have a lot of chickens around the property. یکی از چیزایی که میگن این مرغ رو نشون میدن که میگن که مرغای زیادی توی پراپرتی هستن. Papaya. Amazingly, this guy survived. This lot is very dry and the soil is sandy and rocky, but he managed to survive and produce plenty of papayas. میگن که این پاپایا در واقع بقا کرده، زنده مونده و زمین اونجا خیلی در واقع سنگیه، خیلی سنگ داره، خاکی نیست، خیلی محیطشون یا زمینشون چیز نیست، مساعد نیست، ولی این پاپایا زنده مونده. That is me. We did some clearing recently. We moved the fence right here over to the left, so the pond, we have access to the pond and we can walk there much easier than trying to make loops and go around, so that we can put the ducks in here. اینجا تان هستن، میگن که اون حصار رو بردن عقب که بتونن دور این
برکه این آب میتونن راه برن که میخوان اینجا مرغابی بزنن بعدا. Okay, I have 2 videos for people to look and see. It's much easier. Well, it might be easier to see from the video than from the pictures of what it actually looks like. اینجا 2 تا فیلم دارن که ساده‌تره که طریق ویدیو ببینیم تا عکس که چه شکلی هست. This is the front of the property 6 months ago. زمینه 6 ماه گذشته. If you notice around here, there's the tree I chopped down 6 months ago. When you see the recent photo later on, you will see how fast the trees come right back up thanks to plasma technology. اینجا اگه توجه کرده باشین این درختی که ایشون 6 ماه پیش کوتاهش کردن و نگاه کنین توی چقدر سریع طریق تکنولوژی پلاسما رشد کرده. توی فیلم بعدی البته. توی فیلم بعدی. Technical difficulty. Go on to the next slide. My mouse went to sleep. This is the back. Đây là thực phẩm gừng trong giai đoạn ban đầu. On the right-hand corner, we have tea plants. Traditionally, we ask someone, we pay them to chop down a tea plant, and people, the Vietnamese have a bad habit of cutting the tea plant all the way down to the bottom, way shorter than what we ask them to chop it down to. اینجا این قسمت گیاهای چیزن، بوتهای تی هستن. میگن که ویتنامی‌ها خیلی چیز هستن که تیر و چای رو خیلی کوتاه‌تر از اون چیزی که اینا می‌خواستن کوتاه کردن. Ở đây là 4.000 mét vuông. Mình đang áp dụng công nghệ KF Plasma để làm vườn thiên nhiên. So what we're looking at is this property is around 4,000 square meters. I am turning it into a food forest using KF Plasma technology and Korean natural farming. این زمین حدود 5,000 square meter. Is it 1,000 square meter? 4,000. اوکی، این حدود 4,000 اسکوئر متر هستش که ایشون از طریق تکنولوژی پلاسما تبدیل کرده به یک مزرعه برای رشد غذا. We're going to go to the plasma garden purpose, or plasma garden, is to validate or invalidate the effect of GANS technology on plants. Used as a learning tool to observe the effect of GANS technology on plants, the environment, and people and animal around it. Allow for the testing of different GANs and its effect. Shows whether basic use of liquid plasma can reduce and or eliminate pests. Demonstrate the effectiveness of GANs technology on plants' disease. هدف باغ با پلاسما اینکه ما تصدیق بکنیم یا اینکه تصدیق نکنیم تاثیر تکنولوژی گنز رو روی گیاها. استفاده کردن و یاد گرفتن ابزارها و مشاهده کردن تاثیر تکنولوژی گنز روی گیاها، محیط، حیوانها و
مردمی که اطرافش هستن. اجازه میده برای تست کردن گنس‌های مختلف و تاثیراتش. نشون میده که آیا استفاده کردن از آب پلازما میتونیم ما کاهش بدیم و از بین ببریم آفت‌ها را و نشون بدیم تاثیر تکنولوژی گنس رو روی بیماری‌های گیاه‌ها. Plasma garden lessons. GANS technology reverse and or reduce the effect of GMO on seeds, meaning it's impossible to grow GMO food on a plasma culture environment. The effect of GANs on pests are not all negative, making them more robust while at the same time reduce the pests on plants like corn, eggplant, okra, and beans. I was joking around with people that when we use green natural farming pest solution, the plasma pests use that as a mouthwash. Plants are more tolerant to extreme weather condition and environment. The life cycle of the plants is extended by several months. Poor soil condition and environment only slow the growth of the plant to a certain point where then it starts to develop exponentially. The flavor and taste of the plants are enhanced. تکنولوژی گنس برعکس میکنه و کاهش میده تاثیر ژنتیک مودیفیکیشن رو روی دانه ها، روی بذرها. تاثیر گنس ها روی آفت ها تماما منفی نیستن. اونها رو بیشتر با انرژی میکنه، قوی میکنه، وقتی که در همون زمان محدود میکنه و کاهش میده آفت‌ها رو روی گیاها مثل ذرت، مثل بادمجان یا بامیه و لوبیا. گیاها خیلی مقاومتشون بیشتر میشه برای شرایط خیلی سخت هوا و محیط. چرخه زندگی گیاها گسترش داده میشه، زیاد میشه، حتی چندین ماه. شرایط بد خاک و محیط فقط یواش میکنه در واقع رشد گیاه رو تا یک نقطه، جایی که بعد از اون شروع میکنه به رشد خیلی سریعتری و مزه گیاها خیلی بیشتر افزوده میشه، مزه‌ای که دارن. Okay, we're gonna go to a tour of the front garden initially and what I did to change it to turn into a plasma garden and the stuff that we will be growing. اینجا جلوی اون باغ هستش که نشون میده که چجوری بعدن با پلازما اینو عوضش کردن. The Brussels sprout I grew very, very big, but there's no sprout that came out. Well, it did came out, but the bugs, the caterpillar bugs on these guys are like so robust that when I use natural farming solution to exterminate them, they basically use those solution like mouthwash. این البته ما بهش میگیم براسل سپراوتس، مثل کلم‌های کوچولو میمونه. البته اینجا الان روش چیزی نداره، چی میگن، براسل سپراوتس روی نیست الان. One thing I like to make note is when people think of GANS technology,
they think the effect would be on people, animal, but the effect on insect, I think, never occurred to people. It also makes the insects, like the caterpillar eating my leaves, much healthier. Tom, can you explain on that a little bit, please? Yes. You know, when we use GAN technology, it makes us feel healthier, better, more vibrant. The same thing will apply to animals and insects, bugs, everything. So the insects on these plants they are stronger and healthier than normal. So the average pesticide will not be as effective as it should be, because they are being brought back to balance by CO2 and zinc GANs. So in other words, they're not eating as much then? No, they're eating a lot more, but they're harder to kill. Hassan John, what Ton is saying when you use the CO2 and zinc gas, like the way we get better, the insects get better, healthy, and I start eating the plants even more. Oh, I thought they're not hungry anymore. No, you cannot kill it like that, because you have to find a system to kill the bugs, because the same way you treat them, we get stronger and healthier, they also get stronger and healthier, and they eat more. I see, okay. تان میگن که اینجا همونطور که ما با گنس قوی تر میشیم، آفت هم همینطور با گنس ها قوی تر میشن و بهتر و بیشتر میخورن. این یک کرم چیز پروانه ای است که بهش میگن، فکر کنم میگن کبج مار، که معمولا چیزایی که مثل کبج باشه بخوره که میگه بیشتر میخورن. One thing people have to consider when they use GANs technology and pesticide, when we water CO2 and zinc GANs, we will leave a period of days before we start to exterminate or use other solution to be against the pest. For example, if I use magnesium GANs as a pesticide or as deterrent, I cannot use that at the same time, or I recommend people not to use it at the same time as CO2 and zinc. So we have to divide out the delivery time frame to reduce the effect of the healing effect and make the effect of like Epsom GANs more potent, more effective. تا میگن وقتی که از پلازمای CO2 و زینک استفاده میکنن برای گیاه و برای منیزیم استفاده میکنن برای آفت‌ها، میگن که در یک موقع استفاده نمیکنن، در دو تا زمان متفاوت، موقعی که گیاه میخواد رشد بکنه و بعداً اون اپسن سالت رو استفاده میکنن یک زمان دیگه. This is my eggplant. It was nice and green and healthy. When I shared the picture with other people, they didn't think highly of my eggplants because it looked yellowy. But what happened was a few days before I took the picture, we have an artificial ice storm, which all those chemicals come down, and it basically it's very bad on vegetation. Some of the plants die. My eggplants turn all yellow. این بالمجونشون هستن، البته میگن یه خیلی زیاد خوشحال نبودن به خاطر اینکه این زرد هستش، ولی میگن که یک طوفانی بوده که به خاطر اون کمیکالاشون، مواد شیمیاییشون باعث شده که تاثیر بذاره روی این برگای اینا. This is my infamous baby cucumber. It's about 24 centimeter. این خیاره، بچه خیارشون هستش که میگن 42 سانتی متر. 24 سانتی متر. This is the second time I encountered that. The first time I wasn't sure that I bought the baby cucumber seeds or I bought the normal cucumber seed. And the second time I was doubting myself whether I planted the correct cucumber. میگن این دومین باره که براشون اتفاق افتاده و ایشون شک داشتن که تخم درست رو استفاده کردن یا نه. This is the effect of CO2 GANs in reversing GMO.
این تاثیر گنس CO2 هستش برای برعکس کردن ژنتیکلی GMO هستش. My baby cucumbers is almost, well, actually it's over 1 kilo. این خیاریشون البته بیشتر از 1 کیلوگرم هستش. Chicken and quail coop demonstrates the effectiveness of GANS technology, and Korean natural farming Jadam method in business application is a practical and competitive technology for farming at a very low cost. Acts as a model to change how animals are raised in a humane and ethical manner with the interests of the animal's physical, emotional, and mental well-being at heart rather than just focus on profit margin. Educate people on waste management to reduce the consumption of natural resources and also to reduce waste output into the environment. So is the integration of food forest agriculture, animal husbandry, land management, and environmental restoration in a synergistic effect. این مرغ و بکنم بلدرچین نشون میدن تاثیر تکنولوژی گنس رو و کورین نچرال فارمینگ جدام روش‌های اونها در کاربردهای بیزینس و که خیلی عملی هستش و خیلی در این تکنولوژی فارمی خیلی باعث کاست خیلی کمی میشه. عمل میکنه به عنوان یک مدل برای تغییر که چجوری حیوانات رو عوض بکنن و بزرگشون بکنن در یک شرایط خیلی بهتر و حالت اخلاقی با این علاقه که به شرایط فیزیکی حیوانات و احساسشون و اینکه از لحاظ فکری و اینکه خوب بودنشون و در درست بار آوردن اینا و این نباشه که فقط تمرکز بکنن که روی پروفیتشون، مردم رو تحصیل بدن و راجع به مواد زائد که کاهش بدن، مصرف منابع طبیعی رو و همینطور که کاهش بدن مواد زائد که میخواد خارجی رو که خارج میشه در محیط، نشون بدن هماوری کشاورزی کشاورزی جنگلی و دامداری و اینکه چجوری زمین رو مدیریت بکنن و اینکه بازسازی بکنن میدانها رو در یک حالت مؤثری. Animal husbandry. I raise the animals in a carefree, minimum stress environment where the property and shelter is their home, not their prison. They are free to enter and leave the shelter at any time. I prefer to raise the chickens through natural incubation of the eggs through the hens rather than through a machine. The baby chicks will receive the McGrath view of love and care from the mother. They will feel love and nurture during the first few weeks of their life as the mother guides the baby chicks through the basic survival of life. It's just one problem we have. I will describe later. The mother, the hen, stop incubating the chickens or the eggs. As in the movie Avatar, people need to learn to respect the animals and be grateful to them for providing us with nourishment until the time we can repair our blueprint and tap into universal energy for support. مواظبت کردن از حیوانات. ایشون حیوانات رو نگهداری میکنه در یک محیطی که اینها توی قفس نیستن و با استرس کم در اون محیط هستن، جایی که
اون زمین و اون جای پناهگاهشون خونهشون هستش و زندون براشون نیست. اونها آزادن که وارد بشن و خارج بشن از اون پناهگاهشون در هر زمانی که بخوان. من ترجیح میدم که مرغ‌ها رو پرورش بدم از طریق در واقع طبیعیشون که تخم شما میذاری زیر مرغ تا اینکه بخوای از طریق ماشین باشی. این بچهای جوجه ها عشق رو میریسن، اون عشق در واقع میدانهای مغناطیسی جاذبه‌ای عشق رو و نگهداری از مادر رو به در میگیرن. اونها احساس عشق رو میگیرن و بزرگ میشن از طریق این چیز عشق و طبیعی و در چند هفته زندگیشون، هفته اول زندگیشون، همطور که مادرشون اینها رو راهنمایی میکنه، این جوجه ها رو از طریق اینی که چجوری تو زندگی بقا بکنن. همطور که در مووی اواتار مردم احتیاج دارن که یاد بگیرن و احترام بذارن به حیوانات و اینکه متشکر باشن از اونها برای اینکه فراهم میکنن برای ما یک مواد تغذیه‌ای رو تا اون زمانی که ما بتونیم تعمیر بکنیم اون بلوپرینت خودمون رو و اینکه بتونیم به انرژی دنیا خودمون رو وصل بکنیم برای حمایت از خودمون. Food forest. The animals are raised in a system where the plants, trees, animals, insects, microorganisms, human, and the land work together to achieve a balanced ecosystem with the initial support of KF, Saddam, and Yance technology to expedite the process. The chickens, quails, and ducks will act as pest management. The goats and geese will manage the land to maintain grass level and suppression of weeds. The waste of the animals will provide the plants and trees with fertilizer. Periodic cutting of the weed and grass will provide the biomass to keep the soil moist and support the indigenous microorganism population. The IMO will also thrive on the manure of the animals, thus increase the productivity of the IMO in making the land more fertile and softer. غذای جنگل، حیوانات در واقع پرورش داده میشن در یک سیستم جایی که گیاها، درخت و حیوانات و حشرات و موجودات کوچیک، ارگانیسم‌های کوچیک، بشر و اینکه زمین با همدیگه کار میکنن که یک بالانسی رو به دست بیارن، یک سیستم اکوسیستم رو با ساپورت اولیه KNF جدام و تکنولوژی گز که این روند رو سریع میکنه. مرغ‌ها و بلدرچین‌ها و مرغابی‌ها در واقع به حالت اداره میکنن از این آفت‌ها. بزها و قازها اداره میکنن اون زمین رو و حد علف‌ها رو نگهداری میکنن، حد رشد علف‌ها رو در واقع تنظیم میکنن و علف‌های هرزه رو کم میکنن. بازدهی و مدفوع حیوان‌ها در واقع یک فراهم میکنه برای گیاها و درخت‌ها، عمل میکنه به عنوان یک فرتیلایزر، به عنوان غذا براشون، کود. بریدن علف‌های هرزه و علف‌ها فراهم میکنه یک حجم در واقع بیولوژی رو که خاک رو مرطوب نگه می‌داره و حمایت میکنه به جمعیت چیزهای میکروبی که در اون محیط هستن، ماکروارگانیسم هایی که در اون محیط هستن و این ماکروارگانیسم ها همچنین رشد میکنن در مدفوع حیوانات، بنابراین افزایش میدن
فعالیت‌های این مایکروارگانیسم‌ها رو در اینکه زمین رو بیشتر چیکار کنن، حاصلخیز بکنن و نرم‌تر بکنن این زمین رو. Waste management. I ferment the brown rice. Later, I will include banana stalks. That's why you see me start planting plenty of bananas around the property, and sprout the corn and rice to feed the chickens. I also feed the food waste to the chickens. The waste of the chickens I feed to black soldier fly. The waste of black soldier fly I feed to the worms. The waste of the worms I feed back to the chickens and plants. The larvae of the black soldier fly and the worms I feed to the chickens, quails, and fish. I also raise crickets to release around the property into man-made habitats, shelters, providing protection from quails and chickens. The crickets are the additional protein for the animals on the property at a very low cost because the crickets feed on the grass and leaves of the cassava plant on the property. مدیریت مواد زائد. ایشون در واقع طریق فرمنتیشن که رایس قهوه‌ای که ایشون بعداً ساقه‌های مزر هم اضافه میکنه و ذرت و برنج رو که غذا میدن به مرغ‌ها و ایشون حتی و مازاد اون غذا رو حتی به مرغ‌ها میدن. مدفوع چیکن ها در واقع میشه یک غذایی برای مگس میگن بلک سولجر، سیاه، و مازاد این مگس های بلک سولجر رو ایشون میدن به کرم ها و مازاد کرم ها دوباره غذا میده به مرغ ها و گیاه ها. کرم های بلک سولجر، مگس های بلک سولجر و این کرم ها ایشون اینها رو میدن به مرغ ها، بلدرچین ها و ماهیا و ایشون حتی میگن کرکت، جیرجیرک رشد میدن و اونها رو در اون محیط زمین آزاد میکنن توی اون فضایی که هستش که یک حفاظتی رو به وجود میاره که برای بلدرچینا و چیکن ها. جیجرک ها در واقع یک پروتئین اضافی هستن برای حیوانات در اون زمین در خیلی خرج خیلی کمتری، به خاطر اینکه جیجرک ها غذا میدن در واقع از روی گیاه، از روی علف ها غذا میخورن و کرم های که روی گیاه کاساوا هستن توی اون پراپرتی. This explains the 4 level of waste transformation that I think most people are not aware of, that I explained earlier to maximize the available resource we have and optimize it. این 4 تا حد هستش که تبدیل این ضایعات. Our chicken quail coop is still under construction. It takes about another week to complete it. این مرغداری و مال بلدرچین الان در تحت ساختن هستش.
The outside part here, I need to put a net around. This is where the quails will be roaming outside, and it can fly. Well, not very high, but to keep it safe from the cats and the rats, our neighbor will not lock up the animal. So earlier we lost about 80 quails to the cats next door. Sorry, Tony, are you going to have a net on these structure? Yes, a net to cover the whole entire area, so the cats and rats, to reduce them entering the property or the habitat of the quails, to keep them safe. اینجا هستش که بلدرچین ها رو پرورش میدن و روی این ساختار یک پوششی میکشن، چیکن وایر میتونیم بگیم، که اینها رو حفاظت بکنه از گربه و دشمنانشون. Oh yeah, you see this bottle. This is liquid Gans bottle of, I think that's cup number 2. این تو اینجا ظرف چیز هستش، گنس کاپ شماره 2. Cup of life number 2. These are our baby chicks. We have about 400 of them something, but we lost about most of them to the virus. Initially, when they came in, we have a batch of 20 chickens. They were not very healthy because we bought them vaccinated. They became ill. Then we have another batch of 50 chickens that came in. So when we get this 400 chickens came in, the one that was ill earlier from the 20 batch, they hop in and they contaminated or they infected our 400 something baby chicks, and most of them kicked the bucket. And that's to show us that even in a plasma environment, even with just using basic cup of life 1 and 2, without making specific GANs for the virus for the chicken, it is ineffective at this moment. حدود 400 تا جوجه بودن که بیشترشون مردن. یه گروه داشتن 20 تا چیکن که اینا رو واکسن زده بودن، بعد اونها مردن. بعد یه گروه 50 تایی دوباره گرفتن که واکسینیشن نشده بودن و وقتی که این 400 تا رو میارن، چون که اونهای دیگه مریض بودن، ویروس رو به اینا منتقل میدن، که البته میگن که استفاده کردن از کاپ آف لایف 1 و 2 اینا اینجا میسر نبوده، مگر اینکه اون واکسن بایستی مخصوص باشه برای این چیکنا. The infection might not be that severe if I did not make an amateur mistake as a newbie farmer. I gave the baby chicks papaya or fruits before their digestive system was developed. So they made them diarrhea and get poopy butt. That made the virus infection make the immune system a lot weaker, make them more susceptible to the virus infection. البته تان میگن که به اینها غذای چیز دادن، از پاپایا دادن که باعث اینکه توی سیستم گوارششون باعث اسهال شده و باعث شده که اینها قدرتشون نسبت به ویروس ضعیفتر بشه و اینطوری اینها رو بیشتر ضعیف کرده و اینی که بتونه ویروس تونسته اینا رو از بین ببره. Those eggs right here are right here. That hen came into my room and laid the eggs right there.
این تخم‌مرغ هستش که مرغ اومده توی اتاق ایشون و اینها رو اونجا تخم‌ها رو اونجا گذاشتن. This is my tools and equipments and GANs for working around the property. اینها ابزارها و گنس‌های تان هستن برای کار کردن در اطراف این زمین. Our first batch of Keshe plasma eggs. اولین گروه تخم‌های پلازمایی کشه. We had a problem with our hens that stopped incubating. Initially, we have 2 hens that they incubated, but now we have 4 hens that are laying eggs, but none of them are incubating. I guess because we have a very hot, handsome rooster that keep the lady hens occupied all day long. تا میگن که اینها یه مسئله داشتن با اینکه جوجه ها بخوان رو مرغا بخوان رو تخماشون بخوابن، حتی میگه بیشتر به خاطر یه چند تا خروس قشنگ بودن که مرغا رو دائما مشغول نگه می‌داشتن. Normally our chickens or the chickens around here lay about 16 eggs, then they stop and they start incubate. But since our chickens, we can't count them roughly the amount of eggs because they are laying eggs everywhere. Roughly about, if we count the amount of days, they're laying around 30 something or 40 something eggs by now without stopping or incubating. مرغاشون میگن که جای مختلف تخم میذارن ولی در روز تقریبا 30 خورده‌ای تخم میذارن. This is our incubator, the Vietnamese way to incubate eggs. این دستگاه جوجه کشیشون هستش. Here we have my work area, the solution I use to put in the feed and the water for the animals. این قسمتی که هستش که برای غذای برای حیواناتشون هستش. گنس و I combine the Korean natural farming method with plasma technology. In here we have OHN, which is the Korean Oriental herbal nutrient, which is a mixture of different herbs. And we have garlic, pepper, ginger. Those are all soaked or fermented in alcohol. What do you call this? Those very high, about 30 something above alcohol. It's not the regular cheap alcohol. And we have vinegar. I made those vinegar, homemade vinegar from banana stalks and bananas fruit. And we have the calcium GANs, C GANs, and the basic CO2 and zinc. اینجا از تکنولوژی طبیعی کره‌ای استفاده میکنن و از طریق فرمنتیشن و سیر و فلفل و زنجبیل و سرکه و گنس هایی که اینجا گفتن زدنو، CO2، زدنو، کلسیوم و گنس سی گنس. Here I'm fermenting brown rice for 3 days. ایشون دارن تخمیر میکنن اون رایس قهوه رو برای 3 روز. In this solution, I added all that stuff that I mentioned earlier, about 10 milliliter per liter into here as a mixture to feed the chicken. Ton, what do you use as 10 milliliter in it? I use OHN, garlic, pepper. Well, I don't actually use all of them. Oh, wow. If I use all of them, the chickens might be drunk because this is high proof alcohol liquor.
So I can't use too much or they'll be drunk. So the alcohol, is it created or you add the alcohol? The alcohol is used to soak the garlic and the pepper to take out the nutrients and the energy and all that stuff, the value of it out. In Eastern medicine, we soak herbs, or the West as well. We soak the herbs in alcohol as a tincture to draw out the medicinal properties of it. Okay. Ton uses alcohol to get the essence of the ingredients in the top. So when he adds it to the انگلیسی داری صحبت می‌کنی باید فارسی صحبت کنی. تان از الکل استفاده میکنه برای اینکه در واقع اسانس گارلیک و فلفل و جینجر اینا رو بیاره بیرون. بعد مقداری که استفاده میکنه در واقع 10 میلی لیتر بر هر لیتر وات آب استفاده میکنه، به خاطر اینکه مقدار الکلش زیاده، میگن که اگر نه تمام مرغاشون مست میشن. Ginger, pepper, and garlic are used because it's cold right now in Vietnam. We're in tropical, but it's still cold. In the wintertime, right now, it's about, in the evening, we're getting about 20 degrees Celsius. This is to keep them warm and from getting been infected by the cold or the virus. اینها از این گارلیک و فلفل و جینجر استفاده میکنن به خاطر اینکه سرده، حتی که 22 درجه سلسیوس هستش. وقتی که اینا رو میدن، اینها میتونن مقاوم بشن در مقابل ویروس‌ها. We sprout rice for the chickens and ducks. برنج سبز میکنن برای مرغ‌ها و اردک‌ها. The same thing for corn. برای ذرت‌ها رو همینجوری سبز میکنن برای چیکن‌ها، برای مرغ‌هاشون. Yeah, I'm fermenting rice, brown rice, the different method, dry method in a container. Because, go ahead. برنج اینجا تخمیر میکنن، حالت خشک، برای تخمیر خشک برای 3 روز برای غذا دادن به بلدرچین‌ها. Nobody in Vietnam ever feed whole brown rice to baby chicks. In Korean natural farming, we feed baby chicks brown rice the first day they're born. We feed them out instantly, new baby chicks, whole brown rice, which is a shock to the whole farming industry. They always feed ground up powder, we call a mix of corn, rice, and all the other stuff we call gam. But in Korean natural farming, we feed them whole brown rice. میگن که اونجا برنج قهوه‌ای رو کاملش رو به جوجه یه روزه نمیدن. معمولا یه مخلوطی هستش از آرد کردن ذرت و برنج و چیزای دیگه هستش، ولی اینها از همون روز اول تمام اون برنج قهوه‌ای رو به جوجه یه روزه میدن. Because our quails are very small. They are like the size of my thumb when they're born. And we did not have rice that are chopped up little pieces yet. So we bought the traditional food, but I fermented to increase its value. When we ferment with like CO2 and zinc, CO2 will reverse the genetic modification on this stuff. Because we are not growing our own food, the stuff that we buy, 100% they're going to be including chemicals and fertilizer and all that other junk in it, along with being GMO. So by fermenting, it get rid of the bacteria and the microbes. We take care of those toxins and chemicals, and the GANS technology will reverse those GMO stuff so that the chickens and the quails will be eating higher quality food. تغذیه که میدن برای این چیکناشون و بلدرچیناشون، اینا چیزای سنتی نیست، ولی که اینجا برای بلدرچینا که کوچیک هستن، به اندازه یک شست انگشت هستن، این همون
غذای سنتی رو البته اینا تخمیرش میکنن با استفاده کردن از CO2 که این باعث میشه که از مواد سمی و ژنتیکلی مودیفاید GMO اینا رو از بین ببره و مقدار مواد غذایی رو بیشتر میکنه توی این غذایی که اینا به بلدرچیناشون میدن. We use EM, which if people in farming, it's a special microbe solution for Japan, but this is not the original stuff. This is the EM knockoff from Vietnam. And this is, well, I just throw it in because raw honey, where I feed baby chicks and quails when they first arrive, we add raw honey in it to provide them with the initial energy to burst, to get them going the first day. And here is my salt solution for making yams, but I have not been making yams for a long time. So I add the salt solution to the drinking water and to the food of the animal to help them get the nutrients they need so they are healthier. برای این جوجه هایی که کوچک هستن اینها از یک سولوشن هستش که بهش میگن EM سولوشن استفاده میکنن. اینها چیزای خیلی مایکرو ارگانیسم هستن و عسل را یا طبیعی و سولوشن و محلول نمک مال گندزها رو به جوجه های جوون میدن که شروع کنن به انرژی گرفتن و حرکت کردن. Salt is the secret to agriculture that nobody knows. We are always taking resources out of the land without putting it back. By putting salt back into the land, the veggies, the plants, the fruits, they're all going to be sweeter because they are being nourished by the nutrients in the salt. By adding salt to the water and the feed of the animal and the chicken, they are healthier as well. This is the secret missing ingredient in farming and animal husbandry that people have been leaving out. میگن سالت یکی از رمزهای کشاورزی و پرورش حیوانات هستش که خیلی در نظر نمیگیرن که اینها این محلول سالت رو اضافه میکنن به غذای حیواناشون، چیکناشون. It has to be real natural salt, not sodium chloride, which has been taking all the nutrients out. This is raw salt from the sea with all the nutrients that are attached to it. این نمکی هستش که فقط سدیم کلراید نیستش و تمام بقیه اجزای دیگرشو داره که نمک دریا و غذای خیلی خوبی هستش برای حیوانات. This is my little shelf for all the stuff that I've made. This is my vinegar. This is my fermented, you can call that, I don't know the name for that thing. It's like a small version of the orange, but it's really sour. We had so much around it. I just fermented the drink to help with the sore throat, the cold in the wintertime. This is my whole garlic. This for fermented in alcohol. Up here, all the OSN fermented in alcohol that I use for farming and for feeding, for watering the plants, for feeding the animal, for feeding me. If people are not feeling well, we can drink this stuff. That is the concept in Korean natural farming, that we can actually drink and eat all the stuff we made for the animals. این قفس‌ها هستش که تان اینجا درست کرده برای سرکش، برای OHN که اینها در الکل حس میکنن و اون پایین تو قسمت وینیگار یک در واقع میوه هستش میگن مثل لیمو میمونه که خیلی ترشه. اینها رو برای حتی بیماری ها استفاده میکنن. اون پایین مثلا سیر گذاشتن و هم بینا به حیواناشون میدن، هم که خودش آدم هم میتونه خودش استفاده کنه موقعی که آدم مریض باشه. این روش کره‌ای هستش.
This is, I made apple cider vinegar, but I made a mistake of putting too much sugar, and it did not turn into vinegar yet, but it has turned into great apple alcohol. So if you come to Vietnam, I'll treat you to apple alcohol. این البته وینگار سرکه سیب بوده که البته ایشون خیلی شکر توش کرده بوده، تبدیل شده به الکل. What we're seeing here is eggshell that has been roasted, then add the vinegar to dissolve the eggshell. In Korean natural farming, this is how they make the solution to use it in replace of potassium, because potassium and calcium is right next to one another. When you roast the eggshell, that is the nanoing process. But in Korean natural farming, they have no idea about GANs or nanotechnology. But when they roast the eggs, they are actually nanoing it. Then when they dissolve it in vinegar, they take the solution at 1:500 ratio and then water the plants. The vinegar will make the plants stronger and healthier. Plus, because we have the calcium from the eggs, when the trees are fruiting, you water it with calcium and the fruit will be much better, sweeter. Don't need to use it potassium like the fake agriculture NPK strategy. When the fruit is flowering, you use the bones of like the pork or the pigs, the cow. Don't use the bone of the chicken. You do the same method. We bake it till it's nice and dark, then dissolve it in vinegar and use that to water the trees or the plants in the flowering stage. And that will greatly increase it to develop into a fruit. When it develops into a fruit, we change it to the calcium from the eggshell and a little bit still from the bone, get the bone off the phosphorus. And what people don't realize, or Mr. Keshe has mentioned several times before, is that we don't need to feed the plants potassium. We can feed the calcium because within our body and within the plants, we always have, which people don't know, is transmutation. We have the glands within our body to transmute stuff from one element to the next. اینجا کاری که جان کردن اینه که پوست تخم مرغ رو بو دادن که میگن بو دادن این در واقع شما ننوش کردین و این رو میذارن توی سرکه و ذوب میشه، آب میشه تو سرکه و این رو به گیاه ها میدن و باعث میشه این میوه هاشون خیلی شیرین‌تر بهتر بشه. موقع که گیاه ها دارن گل میدن میگن که استخون حیوانات رو مثل گاو یا مرغ رو میتونن بپزنش اول و بعد اینو توی سرکه بذارن و این رو به گیاهایی که در حال گل دادن هستن. تأثیری که دارن ایشون میگن که وقتی که شما کلسیوم دارین این نزدیک به پتاسیمه، بدن در واقع یا اون چیز میتونه خودش رو انتقال بده و تبدیل بکنه کلسیوم به اون عنصری که میخواد. یعنی بدن ما این قابلیت داره که این موتاسیون انجام بده و یک پلازمای یک کلسیوم رو تبدیل به پلازمایی که پتاسیم باشه و ازش استفاده بکنه. Yeah, the NPK theory in agriculture is BS, is fake. Anyway, we can take this to the next level with Keshe plasma technology. With the finished solution, we can add caustic to it, turn it into GANs. And we can use that to water the plants directly without having to wash it, the GANs. We just dilute 1:500 ratio. At that ratio, it's very diluted and the caustic is not harmful to the plants. تا میگن اینو میتونیم روی پلازما تکنولوژی میتونیم با کاستیک اینو تبدیلش بکنیم به گنز
و با نسبت 1 به 500 که بذاریم اون مقدار کاستیک اصلا نامحسوس هستش و میدونیم این رو به گیاها بدیم. For the animals, I wash the ends of the bones and the eggshell just to make sure, because I'm feeding them to the baby chickens as well. So I wash the gans once or twice to remove some of the caustic from the solution. Then I use a liquid plasma on top to feed to the chickens and quails and ducks as part of the mixing with the food. میگن گنسه که با کاستیک درست کردن 1-2 بار میشدن که مقدار کاستیکش رو کم بکنن. وقتی که اینا دارن به بچه‌های بلدرچین و چیکن یا داک میدن به اوقات غذاشون میکنن این کاستیک توش نباشه. These are our chickens. They are free range. They have free access throughout the property. We raise different chickens, not just the normal one. You see these weird looking guys over here. Vietnamese call that dong tao. We just raise it for fun because those are very expensive chickens. And to me, I don't find them very pleasing or good to look at, but they are highly priced and expensive. To me, they look like GMO. چون میگن که خب اینا چیکناشون هستن و تمام دسترسی دارن به تمام این زمین. البته همه چیکن‌ها یه سری چیکناشون خیلی عجیب هستن، حتی اینا خیلی گرون هستن توی ویتنام که اینها رو رشد میدن. همین که می‌بینین قیافه‌هاشون خیلی چیزه عجیب غریبه و بدنشون لخت هستش. اینا ایشون میگه خیلی اینا بیشتر به نظر من جی ام او میان. Here another angle at the chickens. The funny thing about them is that when they're born, they don't have many hair on them. As they grow older, they are slower than the other chicken. They come like this is the older one. It has fully developed, but it looks like a Godzilla chicken. همونطور که می‌بینید اینا که متولد میشن پر ندارن به اون صورت و خیلی چیز عجیبی هستن. One of the things I see, the legs are huge. The feet are huge. That's why they are prized. They're prized for their legs. It's like Godzilla legs. Huh. That is small. اینجا پاهاشونی که نگاه میکنین حتی چون میگن که مثل گادزیلا که البته یک چیز توی حیوانی توی فیلم نشون میداد گادزیلا که فکر کنم بدونین اینو که پاهاش مثل اون میمونه، یک حیوان خیلی عجیب غریب. They take about 9 months to mature and they get up to about 6 to 8 kilos. این 6 ماه طول میکشه که بالغ بشن و به 6 تا 8 کیلو میرسن. If people have not recognized, this is a male papaya, which is that's what they look like. If nobody ever heard of a male papaya before. این یه درخت هستش، البته درخت مذکر پاپایا هستش. حتی اون مرغا 9 ماه طول میکشن بالغ بشن. Here you go. This is the jackfruit right here. این درخت جک فروت هستش که If people notice our chickens they are very happy. They live a better life than I do. میگن که مرغا خیلی زندگی خوشحالی دارن و خیلی بهتر از تان زندگی میکنن. These are the Three Stooges, my little baby. I raised them up when they was very small. I am their mother. I'm the hen. I feed them then once they were young. این 3 تا جوجه تان اینا رو بزرگشون کرده از کوچگی.
Yeah, they're right now, I think they're about 3 months old or 2-3 months old. I feed them since they were a baby. اینجا با اینا بودن 2-3 ماهشون. So you can see these 3 guys, they are very happy, healthy, and strong. Never been vaccinated. They just eat whatever is in the property. The grain I feed them, they eat very, very little. They just go around, and because I spoiled them since they were young, I was the mother hen, and I scratch and I lift rocks and I feed them all the little critters around the property, and they grew up eating that. این سه تا واکسین زده نشدن و تان ازشون مراقبت کرده و خیلی خوشحالن اینها و This is the environment we like to create and support, and for the baby chicks to have the mother to take them around so that they live in a full, happy life. And instead of born in an incubating box and thrown in a group of chickens, baby chicks, and just shift around and live in a cage all that life. Here they have the mother with them since they're born, and they go around looking for food. اینجا مرغ نشون میده با بچه‌هاش که توی محیط آزاد زندگی میکنن تا اینکه توی یک قفس باشن، جایی که جوجه کشی میکنن و خیلی خوشحال هستن تو محیط آزاد. The chicks that we have on our property that with a mother, they grow up very, very fast compared to normally without the mother. جوجه‌هایی که با مادرشون هستن خیلی سریعتر رشد میکنن تا اونایی که مادر ندارن. مرغ. The excuse that Vietnamese have for not growing, raising organic chicken is that they don't get the weight, but the weight is not heavy enough for them to sell and make a profit. But our chickens on the property after 6 months are 2 kilos. یه عذری که ویتنامی‌ها میارن اینه که دلیلی که اینجوری چیکنشون رو بزرگ نمی‌کنن به خاطر اینکه اونا احتیاج نداره که صبر بکنن مقدار، ولی میگن که این مرغا اینا در ظرف زمان کوتاهی به 2 کیلو میرسن. They match the weight of those fed with commercial food and feed, but their taste compared to our chickens, when people have eaten plasma chicken, they will not go back eating normal chicken again. میگن با مرغایی که توی در واقع کامرشالی و بزرگشون میکنن اینا خیلی فرق میکنه، مزه اینا خیلی بهتره و اونایی که از این مرغا میخورن دیگه بر نمیگردن مرغای ماشینی رو بخوام بخورن. This guy is living a good life, get caught sleeping on a job. این جوجه زندگی خوبی داره، سر کارش خوابش برده. This is our baby chicks, the 400 of them. They are very active, alive, but as you can see from this face right here, they ate what happened when they eat papaya. They love it, they go at it, but the problem is when they are less than 1 month old or even like 3 weeks, their digestive system is not fully developed and they will get diarrhea. And when they get diarrhea, they get poopy butt, which means it's all clogged up and you have to play doctor and wash the butt every day. این گروهی از 400 تا جوجهشونه که میگن که اینا خب حتی تو این سن میوه پاپایا رو میخورن ولی براشون خوب نیست به خاطر اینکه اسهال میشن و بعد باید اینها رو تمیزشون کرد اینا و اینکه سیستم گوارشیشون آماده نشده که همچین میوه پاپایا رو بخوره. Otherwise, with that setup, if the baby chicks or the chicken on our property, they're very healthy, live, vibrant, and happy. مرغاشون توی اون زمین خیلی خوشحالن و خیلی با انرژی هستن.
we just recently found out this breed of baby chicks are, because we are new to chicken farming, and this breed, they are not as strong because in Vietnam, they try to modernize, and what we're trying to look for is even whether pig, fish, or any species that are indigenous to the land is being like an endangered species. Whatever we have now, either it's like breed with stuff or interbreed or GMO or modify, and they are bred for not for natural survival. The immune system and the instinct is not what like the animal in the wild. So this breed of chicks are very weak. What we're trying to raise and get back now is chickens that are native to the environment, that I don't have to worry in the wintertime and to take care of them. این گروه جوجه ها که میگن نژادشون خیلی قوی نیست و یکی این که وقتی که اینا توی یک محیطی هستن که محیطشون نیستش، اینها چون که آموخته نیستن به اون محیط، بر همین نمیتونن اون قدرت رو داشته باشن، اون انرژی رو داشته باشن که البته اینها توی بزرگ کردن چیکن جدید هستن، تجربه زیادی ندارن و فهمیدن که این گروه، این نژاد چیکن قوی نیستش. But those that have never seen a quail before, like me, until recently, these are baby quails that are a few days old. They are like the size of my thumb. اینها جوجه های بچه های بلدچین هستن که اندازه یک شست انگشتن. چند روزشون الان؟ We are going to be raising about 3,000 of these guys and they eat a lot. اینا میخوان حدود 3,000 تا از اینا رو رشد بدن و غذا زیادی هم میخورن اینا. In here we have about 350 baby quails and they're growing very, very fast. The life cycle is about 60 days. They start laying eggs and start to reproduce. این حدود 300 تا 150 تا به بچه کوئل هستن، بلدچین هستن و از سایکل زندگیشون 60 روزه، بعد 60 شروع میکنن به تخم گذاری کردن. Here I'm feeding the baby chicks fish. As you can see, they're very lively. تان داره به این جوجه‌هاش ماهی داره بهشون میده. Chết rồi cưng. Rất bướng bự rồi. Cho mẹ ăn đi. They are not as healthy as when they first arrive because they're still being infected by the virus. They're still weak, but even being weak and sick, they're still vibrant and alive and very active. اینها ویروس گرفتن ولی با این حال خیلی اکتیو هستن و با انرژی هستن. Ducks and rice. The rice is grown with the ducks to provide pest management and fertilizer to the rice plant. In growing our own rice to feed the family and the animals, we ensure its quality and to reduce the cost of animal husbandry. By being self-sufficient, we also eliminate the need for middlemen and dependency on corporate agriculture giants to provide us with GMO products and pesticide, herbicide, fungicides. By being self-sufficient, we take back our pride and humility as a human being. By growing our own rice, we show others another path to take in growing better quality food at a lower cost without polluting the environment and poisoning ourselves with unnecessary chemicals. By growing our own rice, we are able to provide humanity with a healthier way to live. By growing our own rice,
we have another Keshe plasma product to offer to humanity. اردک و برنج. برنج رشد داده میشه با اردک ها که فراهم بکنه یک سیستم اداره آفت و اینکه مواد غذایی کود بهشون بده، کود بده به گیاه به برنج. در رشد دادن برنج خودمون ما هم به خانواده‌مون غذا میدیم، هم به حیواناتمون و اینکه مطمئن میشیم که کیفیت و مقدار خرج رو کم میکنیم برای بار آوردن حیوانات و اینکه ما خودکفا هستیم و همینطور از بین میبریم و کم میکنیم احتیاج به اون شخصی که بخواد شخص وسط باشه و ما وابسته باشیم به اون شخص وسطی، یا اینکه کمپانی‌های کشاورزی بزرگ که به ما مواد GMO بدن و اینکه بخوام بهمون مواد آفت‌کش بدن یا اینکه بخواد علف هرزه رو بکشه اینا. و اینکه ما خودکفا هستیم، ما غرور خودمون و بشریت خودمون رو به دست میگیریم با رشد دادن برنج خودمون. ما به بقیه نشون میدیم یک راه دیگه ای رو که در رشد دادن بهتر، کیفیت بهتر غذا و با قیمت کمتر، بدون اینکه محیط رو بخوایم ما آلوده بکنیم و خودمون رو بخوایم سم بدیم با مواد شیمیایی که لازم نیستش. با رشد دادن برنج خودمون ما قادر هستیم برای بشریت یک راه سالمتری رو برای زندگی فراهم بکنیم. با رشد دادن رایس خودمون ما میتونیم ما یک تولید پلازمای کشی رو برای بشریت ما تقدیم کردیم. This is our rice field right here. It's a very small lot that we rented out from an old couple. این قسمتی هستش که برنج کاشتن، استفاده کردن از پلاسما. It is not the best looking rice because our neighbor on the left spray pesticide like no tomorrow right next to the driveway, the road, and they drifted into the rice field, and but it managed to survive. میگن که این برنجشون الان زیاد خوب نیست به خاطر که همسایه‌شون کلی مواد ضد آفت اسپری کردن، پخش کردن تو اون منطقه و باعث شد که تاثیر بذاره روی برنجای اینها. One of the problems for farmers in Vietnam is snail, and they use pesticide to kill those snails. But our ducks right here, they will eat them. They will exterminate those snails, and with not even one left. یعنی که از مسائلی که برای اونها هستش حلزون هستش، ولی این مرغابی‌ها این حلزونا رو میخورن و خیلی هیچ حلزونی هم باقی نمیمونه. These ducks eat way too much. They eat like more than the quails. این مرغابی‌ها خیلی غذا میخورن و همونطور که میگن این 12 تا اردک بیشتر از 100 تا چیکن غذا میخورن، 100 تا مرغ. This piece of land right in front of our property usually get flooded. It has so many snails in here. Within like a week, they went on the extinction list. این زمین به خاطر بارونا خیلی چیز میشه، سیل میگیره و پر از حلزون هستش
ولی این مرغابیا تمام اینا رو از بین میبرن میخورن. When these ducks, when they were young, I placed them within our rice paddy, our rice field, and they would chase the grasshoppers, eat the snails, and whatever other pests within the rice field. این مرغابیا رو گذاشته بودن توی زمینی که برنج هستش. اینا دنبال حلزونا بودن و جیرجیرک‌ها و حشرات دیگه. One benefit we have is they eat the snails and the grasshoppers. You know, chickens eat the crickets in the property and all the insects, but those are not normal insects or bugs. They are plasma bugs. So when they eat those plasma bugs, the chickens and the ducks and the quails are very healthy. یه خب این حیوانات که این حشرات رو میخورن، اسنل و جیرجیرک و حلزونا رو، حتی میگن اینا حشرات معمولی نیستن. اینا حشراتی هستن که تحت تاثیر میدانهای پلازما هستن. بنابراین اینها خیلی مرغا و اردک‌های خیلی خوشحالی هستن به خاطر این پلازمایی که تو این حشرات هست. As you can see in the left-hand side here, you see this criminal right here. Our neighbor will not lock up a dog, and we had initially 24 ducks, ducklings. Now we have 12. He killed 12 of them. I mean 10 of them. And we lost 2 to a snake. میگن که اون سگی که اونجا هستن، میگن اون یک جنایتکاری هستش که از 24 تا اردکی که داشتن 12 تاشون رو خوردن و 2 تا به از مار اینا رو خورده، اون اردک کوچکشون. Here they are in the new home in the pond behind our house, our property. این اردک‌ها در خونه جدیدشون در اون برکه آب در پشت خونه‌شون. This is their first time in the pond and they were loving it. این اولین باره که این اردک‌ها در این برکه هستن و عاشقش هستن. This pond is stagnant water, meaning that it doesn't flow out when it's get too high. But as you can see, the water is not that bad. It's clear, it's clean. Our fish in here has not died like the neighbor fish. When it rained, all that stuff, the water is still of decent quality because I threw like 3 or 4 bottles of Yans in here. یعنی این آب این برکه هم آب واردش میشه هم خارج میشه و هنوز توش ماهیاشون نمرده و توش آب گنس ریختن. New addition to the family. اینها بچه‌های اردک‌های کوچیک هستن که اضافه شدن به خانواده. We got 12 baby chicks or baby ducks. They stayed in there half a night, and after that they are very active, lively, and they ran all over the property and they follow me everywhere. I'm like the mother duck. این 12 تا داک اینجا خیلی میان خوشحالن و توی این زمین دنبال تان میرن و ایشون میگن من شدم مادرشون. Kesh Plasma Black Garlic. I invite everyone to taste black garlic with the energy of peace, love, and balance, along with the energy of CO2, zinc, and iodine to balance the physicality, emotion, and the soul. This shows an alternative way of applying Kesh plasma technology to a product by using field plasma instead of liquid plasma. I created a Wi-Fi McGrath unit to plasmify an area with its energy during the drying process of making black garlic. Since black garlic is a nano product, it is able to better absorb and hold any energy coming from the environment.
During the steaming process, I also added GANS balls in the steam room to saturate the area with KF plasma technology, or KF plasma energy. The container of water used for steaming the black garlic contained a 2 milliliter glass bottle of zinc CO2 GANS. A batch of sour black garlic not fermented right became sweet during a 4 to 6 months time period of being in a KF plasma environment. My assumption is that the field plasma weighs the pH of the garlic up to being alkaline. Normally, when it's sour, it's done for good. You have to throw it away. There is no solution to fix it. But in this case, it was laying in the warehouse for 4 to 6 months. After that, it became sweeter, sweeter, and sweeter. And finally, after 6 months, it became very sweet. استفاده کردن از پلازمای کشه برای گارلیک سیاه. من از هر کسی دعوت میکنم که امتحان بکنه گارلیک سیاه رو با انرژی صلح، عشق و بالانس به همراه انرژی CO2 ZNO2 و آیودین که فیزیکالیتی رو و ایموشن و روح رو بالانس بکنه. این نشون میده یک روش دیگه ای رو که ما استفاده میکنیم از تکنولوژی پلازمای کشه که استفاده بکنیم تولید بکنیم به توسط استفاده کردن از میدانهای پلازما به جای اینکه از آب پلازما استفاده کنیم. من یک سیستم مگرب وای فای به وجود آوردم، درست کردم که اون منطقه رو، اون ایریا رو پر از میدانهای پلازمایی میکنه با انرژیش موقعی که ما در روند خشک کردن و درست کردن این گارلیک سیاه هستیم. از اونجایی که گارلیک سیاه یک پروداکت نانو هستش، این قادره که انرژی رو بیشتر جذب بکنه از محیطش. در خلال بخار دادن، در خلال روند بخار دادن، من همچنین توپ‌های گنس رو در اتاقی که بخار میدیم میذارم که این اشباع میکنه منطقه رو با انرژی پلازمای کشی. اون ظرف آب استفاده میشه برای بخار دادن گارلیک سیاه، شامل 2 میلی لیتر شیشه ZNO2 و CO2 گنس هستش. میگن یک این گروه گارلیک سیاه که ترش هستش که درست تخمیر نشده شیرین میشه در ظرف 4 تا 6 ماه. زمانی که در محیط پلازما هستش، این شروع میکنه به شیرین شدن و ایشون میگن که به خاطر اینه که پی اچ اینا رفته بالا و الکالین شده و موقع که معمولا ترش میشن دیگه اینا قابل استفاده نیستن، ولی به خاطر پلازما اینا شیرین میشن به خاطر که پی اچشون رفته بالا. گارلیک میشه سیر. سیر. مرسی. Just in case people have no idea what is black garlic, this is what it looked like. It does not taste like garlic once you ferment it through the steaming process. When it's black like this, it tastes like candy, very sweet. اونا که نمیدونن بلک گارلیک چه شکلیه، این تصویر نشون میده که شکل بلک گارلیک رو وقتی هم که فرمنت میشه این دیگه حالت مزه گارلیک رو نداره، در واقع میشه حالت آب نبات. My Wi-Fi unit right here. این سیستم وای فای پلازمای تان هستشون وسط.
If you look at this property back here, in the beginning, I tried to do an experiment here, testing GANs technology to see how it changed agriculture. This plot of land, all you see here is rock and sand. In the mid of summer, it can get up to like, even it's, when I was staying here, it was one of the hottest summer. Then the heat out here, with the soil, the sand, it can get up to like 50, 60, no problem. And I was planting morning glory, it's water spinach, and it survived without any problem. Even though it was not a great success, but it shows the plant survived severe condition. But that was not the point. The point is, when I used plasma technology on this plot, and after I left, the owner used pesticide, herbicide to kill the grass. Herbicide, they promised within 3 months, the grass will not grow back. But that was normal grass. With plasma environment, with plasma grass, like within like 2 months, it came back stronger, healthier, and taller than before. And they are very hard to kill. تون اشاره میکنه به این قسمت که میگن که خیلی توی گرمترین زمان حدود است که میگن به 50-60 درجه میرسه. ایشون طریق تکنولوژی پلازما اسفناج آبی کاشتن که البته تو اونجا بقا کرده، زنده مونده، ولی میگن که خب به اون صورت این پروژه موفقیت آمیز نبوده. ولی بعداً این صاحب این زمین که استفاده کرده از سمایی که بتونه علف‌ها رو از بین ببره، میگن معمولا بعد از 2 ماه این دیگه علف‌ها دیگه هیچ علفی سبز نمیشه، ولی میگن اینجا بعد از 2 ماه دوباره این علف‌ها دوباره سبز شده، خیلی قوی‌تر، و این به خاطر اون پلازمایی بوده که ایشون تو اون منطقه استفاده کرده بوده. When people use GANs technology in farming, they don't see any result that they are happy with. But I recommend people to do the other way. The owner of this property, he told me, I don't know what about GANs technology can do for the plants and the veggies, but hell, it can grow grass. It make the grass grow a lot faster and sturdier. For me, I say we can do the opposite. Instead of planting veggies and let's plant grass because it's so easier. تا اشاره میکنه به اونایی که از پلازما استفاده میکنن. بعضی میگن که خب ما اون نتیجه رو نمیگیریم، ولی میگن که مثلا اینجا خب میتونین اینجا شما مثلا علف رشد بدین، اینو یک چیز دیگه ای رشد داره انجام میدن. That was one of the things I forget to say about our property is that grass are very healthy and strong, and it requires a lot of cutting down on a regular basis because they come up like no tomorrow. میگن این علف‌ها خیلی قوی هستن و هی بر میگردن، هر چه که قطعشون میکنن دوباره باز رشد میکنن. Okay, TDX Organic Tea Farm. Jung-Yusen is a company by the people for the people to create a safe and high quality product for the well-being of the people, physically and spiritually. Jung-Yusen is not only a 5D company, but a farming model for organic agriculture using Korean natural farming and plasma culture to pave another path that farmers can follow to get back to their original essence. The company's slogan is, let's return back to our true self. This is the difference between 3D and 5D companies. It includes ethics. The company's interests cannot disregard the best interests of the customers and society, but must be fair and good for all. The company must add real value to society. Agriculture now uses too much chemicals and GMOs. The Vietnamese people have also changed a lot, leading to a negative personality under the poor environment. GANs technology will guide the Vietnamese people back to their ancestral path of natural farming. GANs technology will change the environment to bring the Vietnamese people back to their former nature of openness, tolerance, compassion, and loving. GANs technology will help the Vietnamese people open their hearts.
GAN's technology will not only bring organic products back to the market, but also bring the Vietnamese people back to their true self, no longer selfish, devious, deceptive, judgmental, and fearful, etc. TDX مزرعه چای ارگانیک TDX. ترانجو اکسان یک کمپانی هستش که از طریق پیپل برای پیپل که یک تولید کیفیت بالا و امنی رو به وجود میاره، تولید میکنه برای خوبی مردم، برای روحشون و فیزیکالیتیشون. TDX نه تنها یک کمپانی 5 بعدی هستش، بلکه یک مدل کشاورزی هستش برای کشاورزی ارگانیک، استفاده کردن از کشاورزی طبیعی کره‌ای و فرهنگ پلازما که یک راهی رو داره در واقع آماده میکنه برای کشاورزایی که بتونن دنبال بکنن و برگردن به اسانس اصلشون. شعار کمپانی هستش که اجازه بدیم برگردیم به حقیقت خودمون. این یک تفاوتی بین 3 بعدی و 5 بعدی، کمپانی 5 بعدی و 3 بعدی. این در واقع شامل اخلاق هم میشه. علاقه‌های این کمپانی نه تنها این نیستش که بی‌اعتنایی بکنه که به بقیه علاقه‌های مشتری‌ها و جامعه، بلکه بایستی انصاف داشته باشه و خوب باشه برای همه. کمپانی بایستی اضافه بکنه ولیو رو به جامعه ولیو اضافه کنه. کشاورزی حالا استفاده میکنه از مواد شیمیایی خیلی زیاد و GMO. مردم ویتنام همچنین بایستی عوض بکنن خیلی چیزهای زیادی رو که منجر میشه به یک شخصیت منفی در زیر یک محیط ضعیف، محیط ضعیف. تکنولوژی گنس در واقع راهنمایی میکنه مردم ویتنامو برگردن به اون راه اجدادشون که یک راه طبیعی کشاورزی هستش. گنس تکنولوژی عوض میکنه محیط رو که برمیگردونه مردم ویتنامو به کشاورزی طبیعی و یک کشاورزی که باز هستش با عشق و دلسوزی. تکنولوژی گنس کمک میکنه به مردم ویتنام که قلباشون رو باز بکنن. تکنولوژی گنس نه تنها تولیدات ارگانیک رو میاره برمیگردونه به مارکت، بلکه ویتنامی ها رو برمیگردونه به اون حقیقت خودشون و دیگه خودخواه نخواهند بود و اینی که بخوان دورویی باشن و اینکه قضاوت بکنن و بترسن. Jung Yu Sun desires to create a free platform to share knowledge and methods of farming with advanced technology and KF Jadam to everyone. The aim is to pave the way for organic agriculture to thrive in Vietnam, replacing conventional farming. Jung Yu Sun aims to assist agricultural companies with information sharing. Jung Yu Sun will help connect organic products with retail sellers as a way out for farmers to generate stable income. In addition to opening an organic agriculture path for farmers, Jung Yu Sun also brings safe products to the market to help balance and expand people's mind. When we use zinc, CO2 energy water of GAN's technology to irrigate, the plants will absorb the energy to help it grow, thus becoming a part of it.
GANS CO2 stabilizes the human body, and GANS zinc stabilizes the emotion. T is a tool to subtly bring those energies to the people. We hit the physicality directly, bypassing the mental mind with many limiting thought and perception filters. KF Vietnamese collaborates with Jungyu Sun to achieve its 4 goals and 4 objectives as follows. TDX میلش اینه که به وجود بیاره یک پلتفرم آزادی رو که دانش رو تقسیم بکنه بر روش‌های کشاورزی رو با تکنولوژی گنز و KNF جدم برای هر شخصی. هدف این هستش که یک راه رو ما آسفالت بکنیم برای کشاورزی ارگانیک که رشد بکنیم در ویتنام، جانشین بکنیم اگریکالچر که الان داره میشه و کمیکال. TDX هدفش اینه که کمک بکنه به کمپانی کشاورزی با تقسیم اطلاعات. TDX کمک میکنه که متصل بکنه تولیدات ارگانیک رو با فروشنده های خرده فروش به نحوی که برای کشاورزا که یک درآمد پایداری رو به وجود بیاره. در اضافه اینه که باز بکنه یک راه کشاورزی ارگانیک رو برای کشاورزا. TDX همچنین یک تولید امنی رو میاره به ما به بازار که کمک بکنه بالانس رو بیاره و افکار بشر رو گسترش بده. وقتی که ما از ZNO و CO2 انرژیشون استفاده میکنیم، آب گنز تکنولوژی استفاده میکنیم برای آب دادن، گیاها انرژی رو جذب میکنن که رشد بکنن. بنابراین این میشه بخشی از اون. گنز CO2 پایدار میکنه، استیبل میکنه بدن بشر رو و گنز ZNO احساس بشر رو استیبل میکنه. چای به عنوان یک ابزار برای این هستش که این انرژی ها رو برای مردم بیاره. ما فیزیکالیتی رو مستقیما بهش میزنیم، میانبر میزنیم از در واقع ذهن با محدودیت هایی که هست برای اون فیلترهای افکاری که هستش، ما اونها رو میانبر میزنیم. کش فاندیشن ویتنام همکاری میکنه با TDX که به دست بیاره 4 تا گل رو به دست بیاره و 4 تا گل هدف از زیر هست. اینها در زیر هستن. If we look back in management and structure, we have 1, 2, 3, 4, 5. And through that collaboration with Jungyu Sun, we have achieved 4 of the part. Transparency of operation through recorded public seminars and workshops made available through Facebook group and YouTube channel. Assist and collaborate with businesses and organizations to teach and share test plasma technology. Create infrastructure to assist local communities. Build connections and relationships through unconditional giving, thus opening the door to apply and share what we know about KF plasma. مدیریت و ساختار. تأسیس گروه فیسبوک ویتنامی کش فاندیشن، کانال یوتیوب، وبسایتش و پلتفرم تقسیم درس‌های عمومی، شفافیت عملکرد از طریق سمینارهای عمومی که ضبط شده و ورکشاپ‌ها که در دسترسی هستن از طریق گروه فیسبوک و کانال یوتیوب. کمک و همکاری با بیزنس ها
و سازمان‌ها که درس بدن و تقسیم بکنن تکنولوژی پلازمای کشه رو، به وجود بیارن یک ساختاری رو که کمک بکنن به جوامع محلی، بسازن رابطه‌ها و رابطه‌هایی رو که از طریق دادن بدون شرط و شروط، بنابراین درهایی رو باز بکنن برای کاربرد و تقسیم چیزی رو که ما راجع به پلازمای کش می‌دونیم. Projects. If we change the environment in Vietnam, the people will change accordingly as we elevate their souls to plasma fields. If we clean the environment of negative energy and chemical toxins, then the people have a clear path to the soul. Through plasma culture, the physicality and emotion are elevated and brought back to balance with zinc CO2 gains. Through KF plasma products, people are further restored back to balance and better health. If we complete all these projects, then we change the direction and future of Vietnam to be in alignment with the universal community. پروژه ها. اگه که ما محیط رو در ویتنام عوض بکنیم، مردم عوض خواهند شد بر طبق چیزی که ما ارتقا دادیم روحشون رو از طریق میدانهای پلازما. اگر که ما محیط رو تمیز بکنیم از انرژی های منفی و مواد شیمیایی سمی، بنابراین مردم یک راه تمیزتری رو دارن به روحشون. از طریق فرهنگ پلازما فیزیکالیتی و احساس ارتقا داده شده و برگشته به اون بالانس با زدنو و گنس CO2. از طریق مواد تولیدات پلازمای کشه مردم بازسازی شدن و به یک بالانس و یک سلامتی بهتر. اگر که ما این پروژه ها رو کامل بکنیم، بنابراین ما میتونیم جهت آینده رو برای ویتنام عوض بکنیم که در یک خط باشه با شورای جهانی. Redirecting the path of Vietnam through agriculture and the environment. This project is accomplished through the collaboration with agriculture businesses like Trung Yu Sun. For the past 4 years, I have traveled this path with KF Vietnamese. I also help to clean the environment through the Southeast Asia Sphere Peace and the Wi-Fi McGrath of Love. They assist the Vietnamese people to return back to balance emotionally and spiritually. This process will take some time because the land and Vietnamese people are very negative in energy, and it is also a free will choice whether people want to accept the energy. The Southeast Asia Sphere Peace and the Wi-Fi McGrath of Love will raise the frequency and expand people's awareness and consciousness to a positive level. People will gradually move from the negative energies of fear, hatred, jealousy, selfishness, anger, and so on to a more positive energy of compassion, love, and understanding. Vietnamese people are not bad. It is only the environment and education that has led society to the state it is now. In order to redirect Vietnam, we must change the environment through the path of expanding organic agriculture with KF plasma technology and KNF genome combined with education in ethics. The value of YAN's technology is not only to clean the environment, but also to improve people's economic and personal well-being. KF plasma technology can increase crop yield, prolong growing season, increase nutrition in food, increase food quality, increase food shelf-life, reduce water consumption, reduce harvest time, reduce demand. هدایت مجدد ویتنام از طریق کشاورزی و محیط. این پروژه تأسیس شده از طریق همکاری بیزنس های کشاورزی مثل TDX. برای 4 سال گذشته من سفر کردم این راه رو با
ویتنامی کشف فاندیشن و همچنین من کمک کردم در تمیز کردن محیط از طریق تمیز کردن محیط آسیای جنوب شرقی با عشق، با مغرب عشق و مغرب پیس. اونها کمک کردن به مردم ویتنامی با برگشتن به بالانس احساس و روحی. این روند یک مقدار طول میکشه به خاطر اینکه زمین و مردم ویتنام خیلی منفی هستن در انرژیشون و همچنین یک آزادی انتخاب که آیا مردم میخوان این انرژی رو قبول بکنن. نیمه آسیای جنوب شرقی صلح کره آسیای جنوب شرقی و مغرب وایفای عشق این فرکانس رو افزایش میده و گسترش میده آگاهی مردم رو و روشنگریشون رو به یک حد مثبت رو. مردم تدریجاً حرکت میکنن از یک انرژی منفی ترس، تنفر، حسادت، خودخواهی و خشم و بقیه و به یک انرژی مثبت دلسوزی، عشق، فهمیدن حرکت میکنن. مردم ویتنامی آدمای بدی نیستن، فقط اون محیط و اون تحصیل که جامعه رو منجر کرده، ختم کرده به یک همچین حالتی. بنابراین برای هدایت مجدد ویتنام ما بایستی محیط رو از طریق راه کشاورزی ارگانیک عوض بکنیم و از طریق تکنولوژی پلازمای کشی و KF جدم ترکیب اینها و تحصیل در اخلاق. ارزش تکنولوژی گنس نه تنها در تمیز کردن محیط بلکه برای بهبود دادن اقتصاد مردم و خوب بودن اون شخصی اون هستش. تکنولوژی پلازمای کشی میتونه افزایش بده محصول رو و فصل رشد رو زیادتر بکنه. مواد غذایی رو میتونه اضافه بکنه در غذا، کیفیت غذا رو میتونه افزایش بده. زمانی که شما غذا رو میخواید نگهداری انبارداری بکنه اون رو افزایش میده. کاهش میده استفاده کردن از آب رو، کاهش میده زمان درو کردن رو. I'm trying to thank you. و کاهش میده درخواست استفاده کردن از مواد شیمیایی برای از فرتیلایزر یا اینکه آب برای کشتن آفت و کاهش میده استفاده کردن احتیاجی برای غذای وارداتی. Map of consciousness shows the relationship between emotion, mental state versus soul strength level. GANS technology may increase one's consciousness to the creative level beyond 200, supporting life. Here we have this map of consciousness by David Hawkins. After about 20 years of research, this is what he have come to conclusion. When people, especially right now when we have the coronavirus, there is a lot of fear
anger, hatred, grief. These are all very low frequency energy that is very destructive. When we consume GANs technology or use GANs technology, it helps us to balance the physicality and emotion, and we are less mentally unstable. That will put us up above 200, where we are at least neutral or willing, or in more balanced state, more creative state that is supportive of life. Once we are emotionally and mentally balanced, that raises our frequency, and that increases our soul strength level up to where we are more in connection with ourselves, and we are not being controlled and directed by our emotion. این نقشه آگاهی نشون میده رابطه بین احساس و حالت ذهنی صلح‌های مختلف در قدرت‌های مختلف. تکنولوژی گنس افزایش میده اون آگاهی هوشیاری اون شخص رو به یک حد خلاق بالاتر از اون حد 200 که میتونه زندگی رو حمایت بکنه. اینجا همونطور که می‌بینید این نقشه رو که نگاه می‌کنین، قسمت پایین این صفات‌هایی هستش مثل خشم، مثل ترس، مثل چیزایی که گناه، خجالت، که ارزشی که برای اینا دارن همشون زیر 200 هستن. وقتی که شما شجاعت داری، وقتی که طریق این تکنولوژی گنس شما توی حالت بالانس هستین، میایین بالای 200 تا. وقتی که شما امید داری، هارمونی داری و اینها باز چیه؟ اون آگاهی رو، اون هوشیاری رو میبره بالا. این نقشه که البته این نقشه مال دیوید هاکینز گفتنشون. Effect of GANs on people in the environment testimonial. Nhung Lei shared her experience and observation on the effect of GANs in her village after 10 months. Everyone in her village uses pesticide and herbicide. She warned them against its harmful effect, but nobody cares. Now, at least 3 families stopped using herbicide on the weeds and are also using organic fertilizer in place of chemical fertilizer. The solidarity and tireless working spirit of the people surprised Nhung. Nhung's garden is watered with liquid plasma every week. People come to work on the garden all day happily and are not tired and exhausted. Guests come to Nhung's house to visit and drink tea throughout the day, but sleep very well at night. If people do not know, tea and coffee has caffeine in it. If people drink tea or coffee, this should keep them awake at night. That is the difference between normal tea and plasma tea. Plasma tea will not keep people up at night because it has the energy of plasma in it to help balance the emotion and to counteract the effect of caffeine that makes people jitter. Vegetable grown on rocky soil with inadequate water still produce fruits. The quality of the beans, melon, green veggies, and herbs are very sweet and fragrant. The baby cucumber was huge. This garden, we refer back to our garden that we showed earlier in the presentation. Nhung's son changes a lot from a boy who lacks confidence and is timid to a carefree and confident child. تأثیر گنس ها روی مردم در محیط. این یک قسمنامه‌ایه که گفتن نونلی تقسیم میکنه تجربهش رو و مشاهدهش رو در تأثیر گنس ها در ویلیجش بعد از 10 ماه. هر شخصی در این دهات از مواد سمی استفاده میکرده برای آفات یا برای علف‌های هست.
ایشون اخطار میده به اونا در مقابل تاثیر مضرش، ولی هیچ کسی اهمیت نمیده. اما در ظرف اما حالا 3 تا خانواده متوقف کردن استفاده از این مواد شیمیایی برای علف هرز که روی علف هرزها استفاده میکنن و همچنین اونها از مواد کودی ارگانیک استفاده میکنن به جای کود شیمیایی. همبستگی و کار روحی که اینا میکنن و بدون که خسته بشن برای نون خیلی سورپرایزینگه، خیلی متعجبه که این خسته نشدنشون و همبستگیشون. باغچه نون با آب پلازما آب داده میشه هر هفته. مردم میان و اونجا کار میکنن در اون باغ تمام روز و خوشحال هستن و خسته نمیشن در اونجا. مهمان ها میان به خونه نون و ملاقات میکنن و چای مینوشن در تمام روز و خیلی خوب در شب میخوابن. ایشون میگن که خب چای و قهوه به خاطر کافئین داشتن باعث میشه که آدم شب نتونه بخوابه، ولی چون این چای با پلازما رشد کرده و وقتی که چای رو میخورن خوابشون خیلی خوبه، اینکه از لحاظ روحی اینا خیلی بالانس هستن. سبزیجاتی که رشد میکنه در خاکی که خیلی سنگی هستش بدون داشتن آب کافی هنوز میوه تولید میکنه. کیفیت لوبیا، هندوانه و سبزیجات سبز و سبزی‌های دیگه خیلی شیرین هستن و خیلی بابو هستن. خیار کوچولوی ایشون خیلی میگن خیلی بزرگ بوده. پسر نون خیلی عوض شده، از یک پسری که اعتماد نداشته و خیلی خجالتی بوده تبدیل شده به یک شخص با اعتماد و به یک بچه با اعتماد. Before we continue, this is some background information. Nhung Lê is the owner of Jung San, and she is also my patron. I live with her family at the moment. تا میگن که اینجا پسر نونلی و ایشون نونلی کمک میکنن به تان و ایشون با این خانواده زندگی میکنن. Initially, she does not understand or believe in GANs or plasma technology, but through personal experience and seeing it firsthand, it has opened her eyes and expand her consciousness in its potential and value. میگن ایشون اولش زیاد به این چیز باور نداشتن ولی الان خیلی به گنز تکنولوژی معتقدن. Nhung Le's testimonial is only one example of many personal transformations through the exploration, experimentation, and usage of GANs technology. Her own transformation led her to understand and have more confidence in sharing KF plasma technology with her friends, family, and acquaintances. The improvement in her health, emotional, and mental well-being, as well as seeing the effectiveness of the technology with her family and friends gradually transformed her to see life in a new perspective with better clarity. The expansion in consciousness allows her to see things at a deeper level. The transformation led her closer and closer to being her true self. It allows her to be in touch with her soul and hear its wisdom through the heart. The GANs technology returned her back to balance with more confidence in herself and less worry about life. Being able to let go of repressed emotions, fear, and limiting thought patterns, she is able to walk a path more aligned with her spiritual signature. Her soul calling becomes clearer each day with each step she took to make the changes in her life.
Through the gradual transformation, the ego begins to step back into the background, letting the voice of her soul be heard and guide her journey to self-mastery and the fulfillment of her soul purpose. تصدیقنامه نونلی یکی از مثال‌های هستش که انتقال تبدیل یک شخص از طریق تجربه کردن و استفاده کردن از تکنولوژی است. تبدیل خود ایشون ختم کرده ایشون به فهمیدن اینکه بیشتر اعتماد داشته باشه در تقسیم تکنولوژی پلازمای کشی با دوستاش و خانواده‌اش و آشناهاش و بهبود پیدا کردن سلامتی خودش از لحاظ احساسی و فکری و سلامتی اون و همچنین دیدن تاثیر تکنولوژی این تکنولوژی با خانواده‌اش و دوستاش تدریجاً تبدیل کرده ایشون رو که زندگی رو تغییر داده ایشون که زندگی رو به یک دریچه دیگه ببینه با یک شفافیت بهتری و این گسترش در آگاهی ایشون اجازه داده که چیزها رو خیلی عمیق‌تر ببینه و این تبدیل باعث شده که ایشون باعث شده که ختم میکنه ایشون به نزدیکتر بشه به اون شخص واقعی خودش. اجازه داده که ایشون در تماس باشه با روحش و اون خرد خودش رو بشنوه از طریق قلب خودش. تکنولوژی گنس اونو برگردونده به اون بالانس که اعتماد داشته باشه به خودش و اینکه کمتر نگران باشه راجع به زندگی، که قادر باشه که از احساساتی که دیپرس میکنه اونها رو رها بکنه، احساسای ترس، احساسای افکاری که محدود میکنه. ایشون الان قادره که قدم بذاره در یک راهی که بیشتر در اون خط روحی اون شخص هستش، روح اون شخص هست، روح ایشون هستش. روح ایشون در واقع شفافتر میشه هر روز و هر قدمی که ایشون برمیداره زندگی راه ایشون رو عوض میکنه. از طریق تبدیل این تدریجی اون غرور در واقع میاد در زمینه پشت و اجازه میده که اون صدای روح اون شخص شنیده بشه و ایشون رو هدایت بکنه در سفر که ایشون در واقع خودش رو میخواد، خودسازیشو ایشون هدایت میده در اون خط و این که هدف روحشو به انجام بده، به اون هدف روح خودش برسه. This is her testimonial on KF Vietnamese Facebook. This boy is her son. این تصدیقنامه نولی هستش و این پسر ایشون هستش که این توی فیسبوک هست، تصدیقنامه ایشون. Forgive yourself. First, release the need to replay a negative situation over and over again in your mind. Don't become a hostage to your past by always reviewing and reliving your mistakes. Don't remind yourself of what should have, could have, or would have.
release it and let it go, move on. Against technology allows you to get back to be in balance emotionally and physically. تکنولوژی گنز اجازه داده که نون رها بکنه و حرکت بکنه با زندگی خودش در یک حالت بالانس فیزیکی و ایموشنالی. خودتو ببخش اول، رها کن اون احتیاجی که بخوای دوباره اون رو بازی کنی، یک شرایط منفی رو دوباره بازی کنی، دوباره و دوباره در ذهن خودت. گروگان نشو در گذشته خودت با اینکه همیشه اون رو بخوای دوباره ببینی. خودت رها کن از اون اشتباهاتت. خودتو یادآوری نکن از چیزی که حقش بوده یا میتونسته باشه و خواهد بود. خودتو رها کن و حرکت کن. This is the spiritual map of life. When this is the ego right here in here, and this is the vastness of spirit. When we live by the ego, it goes, the path of suffering, it goes like this. When we follow our soul path, when we are aligned with our soul purpose, it begins to begin the gap between closer and closer until they become one. With the GANS technology, when people are back into balance, allows them a better connection with the soul, the path they walk and the soul purpose becomes like this, getting narrow until it become one. اینجا نقشه زندگی اسپریچوالی نشون میده، روحانی نشون میده که راهی که نشون میدن برای راه روح هستش که اول این راه خیلی دوره، ولی همونطور که میبینی وقتی که داره به مبدا نزدیک میشه. راهی که از طریق ایگو باشه میبینی که یه راه خیلی شکسته هستش و راه پر زجر و سختی هستش. Once our minds calm down, emotion back to being stable, it's allow us to see life with better clarity. Because zinc and CO2 GANs help us get back to balance and expands the consciousness. When our consciousness expands, we are able to see things at a deeper level. New thoughts and perspective attracted the people into her social group to create a learning scenario to overcome one of her life lessons. Because we are calm, relaxed with GANs technology, we'll be able to look life at a different perspective, at a deeper level. You see that circumstances around us is not that accidental anymore. گسترش در اون آگاهی اجازه میده مردم چیزها رو خیلی عمیق‌تر ببینن، در یک حد عمیق‌تر و با شفافیت بهتری ببینن. اینجا نونز افکارش و پرسپکتیفش مردم خیلی زیادی رو جذب کرده به گروه سوشالش و یک سناریوی آموزشی رو به وجود آورده که تونسته غلبه کنه، که یک نفر میتونه غلبه کنه در زندگیش، در واقع یک درس زندگی. وقتی که آدم افکارش سیاه نباشه، دارک نباشه، میتونه
مسائل بهتر ببینه. وقتی که ما از پلازما استفاده میکنیم، وقتی ایموشنمون راحت تره، وقتی از زدنا و CO2 پلازما، باعث میشه افکار ما بالانس باشیم. وقتی ایموشنمون بالانس میشیم، حقیقت و دنیا رو ما واضح‌تر و بهتر میتونیم ببینیم. Spend your time learning to sense how your spirit speaks to you and feels within. Cultivate your gifts and purify your energy. These are the things that lead to effortless creation and ecstatic alignment with the cosmos. Following your heart and passion is a key to effortless creation in alignment with your soul purpose. Jung achieved this through sharing her passion for tea. وقت تو بذار برای یاد گرفتن. احساس بکن که چجوری روح تو صحبت میکنه با شما و اونو در خودت احساس بکن. کشت بده اون هدیه‌ای که و اون خلوصت انرژی خالص خودتو. این چیزا هستش که ختم میشه به یک خلقت بدون که بخوای انرژی براش بذاری و در یک خط هستش با کیهان ها. By following her heart and passion, Jung set a new standard not just in the quality of tea, but a new path away from conventional agriculture to organic natural farming using KF plasma technology and KF Jadam. و دنبال کردن قلبش و چیزی که براش دوست داره، نونز یک استاندارد جدیدی رو میذاره، نه تنها برای کیفیت چایش بلکه برای یک راه جدید از یک کشاورزی که مرسوم بوده به یک کشاورزی طبیعی با استفاده کردن از تکنولوژی پلازمای کشه و KF جدم. Instead of only complaining about the effects of pesticide, herbicide, and chemical fertilizer, you share a natural farming model that can easily be integrated and used by anyone to create a food and financial security. به جای اینکه فقط شکایت بکنی راجع به تاثیر آفتکش یا علف‌هرزکش و مواد شیمیایی کودهای شیمیایی، نون تقسیم میکنه کشاورزی طبیعی، مدل کشاورزی طبیعی رو که به سادگی میتونه باشه بخشی از چیزی که هر کسی بتونه استفاده کنه که غذا به وجود بیاره و یک امنیت مالی. Focus on the message we wish to share to set a positive intention instead of fueling the negativity of the word. The word is changed by our example, not by our opinion. تمرکز بکنیم در مسیجی که ما آرزو داریم تقسیم بکنیم که یک قصد مثبتی رو ما تنظیم بکنیم به جای اینکه یک دنیای منفی رو ما بخوایم بهش انرژی بدیم. دنیا عوض میشه با شما به عنوان یک اگزمپل شما، نه از طریق عقیده شما.
Focus on increasing your service to others and be more loving to yourself and everyone in order to raise your vibrational and consciousness level. Learn to forgive yourself and others, thus releasing karma. This will change the vibration of the planet, raise the shared consciousness of humanity, and change humankind one person at a time, even if that one person is yourself. They tell us to treat your body as a temple and change over to a higher vibrational diet to aid in the process. This is a message I shared with Jung. Her attention should not only be on tea products, but should also focus on how she can change the agriculture industry and raise the consciousness of humanity at the same time. تمرکز کنین در افزایش خدمتتون به بقیه و بیشتر عشق بورزین به خودتون و به هر شخص دیگه‌ای که لرزش خودتون رو بالا ببرین و اون آگاهی خودتون رو بالا ببرین. یاد بگیرین که چجوری خودتون رو ببخشین و بقیه رو. بنابراین اون کارما رو شما رها میکنین. این عوض میکنه این لرزش این سیاره رو و افزایش میده اون آگاهی که تقسیم میشه بین بشریت و تغییر میده بشریات رو. یک شخص در یک شخص در هر زمان، حتی اگر اون شخص خود شما هستید. به ما میگن که بادی تو طوری باش رفتار کن به عنوان یک معبد و اونو عوضش کن به یک لرزش بالاتر از طریق رژیم که کمک میکنه در این روند به شما تو این پروسس. این پیغامی بوده که من با نون تقسیم کردم که توجهش نه تنها بایستی باشه روی تولید چاییش، بلکه بایستی تمرکزشون باشه که چطوری میتونه عوض بکنه کشاورزی رو، صنعت کشاورزی رو، و اینکه آگاهی رو افزایش بده، آگاهی بشریت رو در همون زمان بتونه اون رو افزایش بده. There is a key point here that I like to remind everyone from the Blue Avian message. Change over to a higher vibrational diet to aid in the process. This is the key to raising the soul of our physicality. یه نکته که تانگ میخواد اینجا امفاسایز بکنه این هستش که تغییر بدیم ما به یک لرزش بیشتری رو، یعنی در واقع اون لرزش خودمون و وایبریشن خودمون رو توی یک لول، توی حد بالاتری بیاریم. This is why it is recommended to eat organic food and at the same time. و این به خاطر همین هستش که گفته میشه که از غذای ارگانیک استفاده کنیم در همون زمان که اون وایبریشن رو بالا ببریم. Secondly, Mr. Keshe has mentioned many times that we need to ask stuff, not taken by force. When we do animal husbandry, before we take the life of the animal to feed our family, we thank it for the nourishment and we ask its soul to give us this physicality to nourish us during this time of transition. When we ask for it, the soul will give us the physicality to nourish us, even if the incarnate self of the chicken, for example, does not agree, but its soul will and knows and give it. Once we eat a product that gives itself willingly, it is way different than if we take it by force when regarding its impact on our body. میگن همونطور که آقای کش گفتن وقتی که شما در حیوانات نگهداری میکنین، وقتی میخواین یک حیوانی رو بخورین، مثلا یک مرغی رو،
شما از روحش میخواین که فیزیکالیتیش رو به شما بده در این زمانی که ما داریم در واقع ترانزیت میکنیم، انتقال میدیم خودمون رو به زمانی که نخواهیم غذا بخوریم. پس بنابراین روح اون حیوان قبول میکنه و اون فیزیکالیتیش رو به ما میده. That might be a new concept to a lot of people, but when we personally kill an animal, ask its soul permission first. And when we eat food, remember to send thought forms to clear out negative energy. That is very obvious for me. I used to eat organic food, but when I live in Vietnam, that is not an option anymore. When I eat street food or when I go out buy food, bring it home, the first thing is I set the intention to clear out the negative energy and chemicals in that food. And when I eat that food, is much easier to digest. Whenever I don't set the intention out to clear the negative energy and the toxin, I'm bloated. این شاید یک مفهوم عجیبی باشه برای بعضیا که از روح یک حیوانی آدم اجازه بخواد که اون فیزیکالیتیش رو به ما بده و میگن که وقتی که ما حتی غذا میخوایم بخوریم اون محیط رو تمیز میکنیم از انرژی منفی. حتی اگه غذایی که شما از تو خیابون گرفتی و مواد شیمیایی توش داره، وقتی که شما اونجا رو تمیز میکنی با یک قصد مثبتی هستش، اون انرژی منفی ازش میگیری و هضمشون خیلی بهتر هستش، گوارشش خیلی بهتر هست. Jung has to let go a lot of set beliefs in order to overcome her learning karmic lesson. Those set beliefs are affecting her perspective. نون بایستی رها بکنه به خیلی از چیزایی که بهش معتقده، به این خاطر که بتونه از اون درسای کارماش در واقع اونها رو غلبه بهشون بکنه. این چیزایی که بهش معتقده تأثیر میذاره به اون پرسپکتیواش، چیزایی که میخواد ببینه، اون پرسپکتیوش یا اون دیدش. It's not about perfect, it's about effort. And when you bring that effort every single day, that's where transformation happens. That's how change occurs. Jung is struggling on this one. The rate of transformation depends on the effort made. راجب این نیست که آدم کامل باشه، این راجب تلاش هستش و وقتی که شما اون تلاش رو هر یک روز میاری، اون موقع است که این تبدیل اتفاق میفته. اینطوری هستش که تغییر اتفاق میفته. The level of involvement with us within Keshe plasma technology may also determine the rate of transformation for each person. How much time do we put in it into making gains, applying it, using it on ourselves and our family, or we just sit there and just go to listen to the workshop and expect everything just to everybody else and to do everything and the world will be perfect. وقتی که آدم کلی وقت میذاره که این ورکشاپ ها رو گوش میکنه یا گنس ها رو درست میکنه و تلاش میکنه، I think this is going to be a painful lesson for a lot of Keshe Foundation knowledge seekers. You cannot force someone to comprehend a message they are not ready to receive. I get to be a farmer in more than one way, planting physical and spiritual seeds. I did a lot of planting and watering on Jung. This can be a painful lesson, especially for those trying to share Keshe plasma technology and those that are not ready to receive.
این میتونه یک درس دردناکی باشه، مخصوصا برای اونایی که سعی میکنن که تکنولوژی پلاسما کشف تکنولوژی رو تقسیم بکنن و برای اونایی که آمادگیشو ندارن که اینو دریافت بکنن. من یک مزرعه، یک کشاورز شدم در بیشتر از یک راه با کاشتن فیزیکال و اینکه روحی، فیزیکالی و روحی دونه ها و کلی کاشتم و در واقع آب دادم در نون. No one changes unless they want to. Not if you beg them, not if you shame them, not if you use reason, emotion, or tough love. There's only one thing that makes someone change, their own realization that they need to do it. And there's only one time it will happen, when they decide they're ready. This message goes hand in hand with the previous one. Learn to be patient and give unconditionally. هیچ کسی عوض نمیشه مگر اینکه اونها بخوان. حتی اگر شما ازشون خواهش بکنید، حتی اگر که شما اونها رو خجالتشون بدین. نه اینکه شما دلیل بخواید ببرین، احساس بخواید ببرین، یا اینکه عشق سخت. تنها فقط یک چیز هستش که میتونه یه شخص رو عوض کنه، اینی که خودشون به اون فهم برسن که احتیاج دارن که اون انجامش بدن و فقط یک زمانه که اون اتفاق میفته، وقتی که اونها آماده هستن. این پیغامی بودش که با پیغام قبلی دست به دست میره. یاد بگیر که با صبر باشی و اینی که بدون شرط و شروط بدی. Keshe Plasma Workshop at TDX Farm. این ورکشاپ پلازما کشه هستش در TDX فارم چای TDX. Yes, she can be famous. Here's Nyung that you were talking about her earlier. She's the owner of Jungwoo-san Tea Farm. این شخص که گفتن که ایشون نوندی هستن، صاحب که مزرعه TDX، چای TDX. This pesticide sprayer is what I use to initially in beginning spray liquid plasma on the tea plants. این پمپ مال سنپاش چیزی هستش که استفاده کردن برای اسپری کردن آب گنز روی گیاهای بوتهای چای. This is Keshe Plasma tea. اینا چایای پلاسمایی هستن. These are the equipments to make the tea. This is like the rolling machine. اینا ابزار ماشین هستن که باهاش چای درست میکنن. Here the tea are roasted in this machine. این ماشین هستش که تی رو باش، چای رو باش بو میدن. Here the workers are harvesting the tea up high in the mountains. اینجا کارگر هستن که دارن چای رو برداشت میکنن در ارتفاعات کوه‌ها. Those tea are traditionally grown on the high altitude, either on the mountainside, like here. The farm you see earlier is like in one of those hillside in the background.
به طور سنتی این چای‌ها در قسمت‌های بالای کوه‌ها کاشته میشن. Here's me watering the tea plant with liquid plasma. این من هستم که دارم با آب گنز دارم به این چای‌ها اسپری میکنم. Here's me chopping down the tea plants at another tea farm. This farm has been left unmaintained for several years. The tea plant got much higher, around 2 to 3 meters. And I have to go around and we did a lot of cleaning and managing to get the tea plants down to so we can harvest them. اینجا باز ایشون هستن که در یک مزرعه دیگه این بوتهای تی رو دارن کوتاه میکنن و اینکه اینا خیلی زیاد رشد کردن که به یه نقطه برسن که بتونن اینا رو بهره برداری کنن. I have to use the head trimmer to cut down all the weeds, the grass, the plants, everything, so that the tea plant can be exposed because they are hidden underneath all the vegetation. این دستگاه هستش که این میبره، این ما بهش میگیم هج، اینایی که گیاهایی که سبز میشن اینو میبره سراشونو. This property belongs to Eastern Medicine University. We are collaborating with them to create an organic tea farm in collaboration with the university. And for the next several years, we advise them and show them how to turn the property into a natural farming, organic agriculture place so they can actually plant medicine there as well. این زمین متعلق به Eastern Medicine University هستش و دارن بهش نشون میدن که چجوری میتونن استفاده کنن از اگریکالچر ارگانیک برای چای و herbs یا گیاهایی که برای دارویی استفاده میتونن بکنن. The tea plants are so high that we have to cut the tunnel and just to make room so we can chop the tea plants down. Here, I made a Ho Chi Minh tunnel to like another galaxy because it's so dense and wide and far. It seemed like I made the Ho Chi Minh tunnel, get to play Viet Cong and go from Milky Way galaxy to the Andromeda. اینجا میگن که این بوتهای تی اینقدر رشد کردن که این وسطش رو بریدن که بتونن اینا رو کاتشون کنن، ببرن و کوتاهشون کنن. یا در واقع اومدن تونل‌های هوشیمین درست کردن توی این مزرعه چایی. I have to clear this property we're working with is around 8 hectares, and 6 hectares of those are tea plants. So I chopped down 6 hectares of tea plants and weed and vegetation. این مزرعه حدود 8 هکتار هستش که ایشون 6 هکتارش مثل تی هستش و این 6 هکتار رو تمیز کردن و اینا رو کوتاهشون کردن. Here is another section of it. As you can see, it is covered by vegetation and weed. The plant, this tea plant, you can barely see. این یه بخش هستش که سبزیجات رشد کردن و این گیاهای تی رو بوتای تی رو اصلا شما نمیتونید ببینیدش. This is during the Dut season, which is a very big holiday for Asian. I spent my Dut with my tea family. این زمانی هستش که بهش میگن فصل خیس
فصل بارونی. This is another area really nicely dense and a lot of things to clear. اینجا یک منطقه دیگه هستش که باز خیلی متکرمه و اینا رو میخوان تمیزش کنن. I did all the trimming and everything, and we hired some helpers to clean the weed around the tea plants. اینا یه تعداد کارگرها رو استخدام کردن که بپوشونن اطراف این بوتای چای رو. This is what it looks like afterward, with nice rows and at reasonable height where we can harvest the tea. اینجا موقع بعد از این هستش که اینا تمیزش کردن به یک ارتفاعی رسیده که اینا میتونن اینا رو بهره برداری کنن. This property, like I said earlier, is 6 hectares of teas on a slope. I carry that pesticide, 20-liter pesticide container, and spray that throughout this property, 30 containers, 30 times up and down the hill, spraying the tea each week. اینجا حدود این منطقه که تمیز کردن حدود 6 هکتار هستش که یک ظرف 20 لیتری رو که گنس واتر هستش که اینجا رو همه رو اسپری کردن، میگن 30 مرتبه اینجا رو اسپری کردن. This is special tea plant that we grew at another property. This is only grown under the shade in the forest, but it's become an endangered species. And we happen to have a few of those growing. And as you can see, this little white thing right here, this string here, that's a liquid plasma organic bottle we hang on the tree to help the plant grow like healthy like this. این یک تی هستش که در خطره و معمولا در سایه رشد میکنه. این رو یک ظرف آب گنز آویزون کردن که باعث شده که این خیلی سالم رشد بکنه و این رشدش رو می‌بینیم. Normally this plant you cannot expose it to sunlight, direct sunlight, or else it's not gonna be able to survive. But because it was in a plasma environment and it was exposed to sunlight, especially in very hot summer, it survived fine, as you can see here, and sprouted new leaves. معمولا این نمیتونی شما اینو به آفتاب اینو مثلا تو قسمت فصل گرم تو آفتاب باشه، ولی به خاطر پلاسما همونطور که میبینین رشد خوبی داره. These leaves you can use tea leaves can use to treat to help process cancer. این چای هستش که از این برگاش میتونه استفاده کنیم برای پروسس کردن کانسر. Cash plasma effects. The trees grow at an exponential rate at least double in size in 1 year. When cut down, the trees grew back faster and taller than before it was cut. The seasonal and determinate plants seem to live forever. Trees not within its climate zone appears to manage and survive thus far. Fruit trees start and ripe before others not under cash plasma effect. Amount of fruit seem to increase along with its taste and quality. درختایی که رشد میکنن در یک حد خیلی اکسپوننشیال، در واقع اینا اندازه‌شون 2 برابر میشه در یک سال به خاطر تاثیر پلاسما. وقتی که اینا رو میبرنشون، این درخت‌ها رشدشون خیلی سریع‌تره و بلندتر از قبل میشن، قبل از اینکه بریده بودنشون. اونهایی که فصلی هستن و محدودن، گیاهایی که محدود هستن، به نظر میرسه که برای همیشه زندگی میکنن. درخت‌ها که در
اون زون در اون محدوده حوزه هوایی یا که بایستی باشن به نظر میرسه که میتونن بقا بکنن، بنابراین گیاهای بیشتر بقا بکنن، گیاهایی که توی اون محدوده فضایی خودشون نیستن. گیاهای درختای میوه شروع میکنن به رسیدن قبل از اینکه اون بقیه که تحت تاثیر پلاسما نیستن. مقدار میوه ها به نظر میرسه که بیشتر شده، همچنین مزه و کیفیتشون هم افزایش پیدا کرده. If you notice this guava, avocado, and mango trees, اگه یادتون باشه این گواوا، این درخت گواوا، mango tree, what was the third one, Tom? You got it correct. Guava, avocado, and mango. Guava, avocado, mango. I did it. There they are at another angle. اینا همون درخت هستن از یک زاویه دیگه. Now that's what they look like 1 year later. اینها یک سال بعدش اینجوری هستن. You can't see it clearly in a picture, but the body, the trunk became a lot thicker. میگن تنه درخت اینجا خیلی کلوفتر شده. Especially this avocado plants. I'm waiting to get some avocado, but it just grew double in size at least. مخصوصا اون درخت آووکادو، اون آووکادو در تقریبا حداقل 2 برابر شده اندازش. KF plasma technology helps the plant to be very sturdy and survive extreme conditions. This mango tree I moved in the middle of the summer as the hottest time, which Vietnamese people recommend that is the worst time to move a tree. But I moved this but this mango tree at that when it was 40 something degrees Celsius outside, very hot, and it survived perfectly. میگن که خب پلاسما تکنولوژی خیلی به پایداری این گیاه کمک میکنه در گرمترین زمان که این درخت رو جابجا کردن، این بقا کرده و زنده مونده. This is I would call it Chinese apple. It's notice this guy how small he is, and this Chinese apple I chopped down within the past years 3 times. I chopped it down 3 times. Remember that 3 times, and it grew back bigger than before. این درخت سیب چینی هستش و ایشون میگن که اینو 3 مرتبه بریدنش، ولی هر دفعه بیشتر از دفعه قبلش رشد کرده. So it's finally won at the end, and it deserved the right to live. So I left it alone. میگن که خب این آخری هستش و تونسته بقا کنه، بنابراین لیاقت شده که زندگی بکنه. ایشون هم رهاش کرده که زندگی بکنه. These trees are the same things. When I cut them, they grow back like no tomorrow, very quick and fast. اینا هم همینچنین وقتی که ایشون قطعشون میکنه دوباره برمیگردن، خیلی سریع برمیگردن، بلند میشن. There is that tree I showed earlier, very tiny and small. A year later, look how big it got. این همون درخت هستش که خیلی کوچیک بوده، ولی 1 سال بعدش ببینید چقدر بزرگ شده. I think this was maybe this 4 months old, 3 months old. I chopped it like 3 months or 4 months ago, and now it grew back up like this. And it has a lot of apples on it. و این رو میگن 4 ماه پیش بریدنش و الان خیلی رشد کرده و الان کلی سیب داره توش. This guy the same thing. I chop it down all the way down the bottom, and it still come up all the way back up bigger than before.
و همچنین این یکی رو خیلی بریدنش تا پایین ولی باز دوباره برگشته بزرگتر از قبل داشته بوده. These guys has a lot of apple. This apple is that what I used to make apple cider vinegar. این هم خیلی اپل داره. همین درختی بوده که از اپلاش سیباش استفاده میکرده برای درست کردن سرکه اپل. Same thing. These guys grow up very tall, very quick, very fast. همچنین این درخت خیلی سریع رشد میکنه. This jackfruit grew like 4 times what it did before a year ago. این درخت جک فروت هم 4 مرتبه بیشتر از قبلش رشد کرده از 1 سال پیش. This little guy I planted 2 months ago. Look at it now. It's double in size. و اون درختی که نشون دادش دو ماه پیش کاشتنش و الان ببین چقدر شده تو این تصویر. As you can see, all got was rock, sand, and not much water. و همونطور که می‌بینی اینجا فقط سنگ دارن و شن و هیچ چیز دیگه ندارن. زمین خاکشون خاک ندارن. This area get very hot in the summer. I plant this so that next summer the chicken have some shade while they're feeding underneath. اینجا خیلی گرم میشه در تابستون و همونطور که می‌بینی یک مرغ اومده زیر سایه این درخته. This area used to be some grass on it, but this is where I feed the chicken, so it ate up all the grass. این قسمت بوده که علف سبز می‌شده ولی مرغا خوردنش. This is our garden in the back. It used to be very, very dry here. The soil here does not hold water, very dry and very rocky and sand. But these okras are over 6 months old and I did not water them. They get very tall when the weather is in the summertime was over 40 degrees, which is like close to 100 degrees Celsius Fahrenheit, and they survive. اینجا زمینی هستش که همون سنگی هستش و شنیه و نمیتونه آب خودش نگه داره ولی این درختای این بوته‌های چه میشه بامیه بامیه هستن که میگن درجه حرارت مثلا میرسه به 40 درجه بالای 40 درجه و ایشون اینا رو آب ندادن و این الان 6 ماهشون الان و زنده موندن. This guy is still going strong after 6 months. این هنوز داره خیلی سریع رشد میکنه بعد از 6 ماه. Here, this is a close-up of the jackfruit. این یک تصویر نزدیک از همون جک فروت هستش. If people are not familiar, this is the cassava plant. و اون گیاه کاساوا هستش. The cassava plant actually demonstrates what we will learn in the 5-cup structure of soul of the plant. Soul of the plant is not within its physicality, and the cassava plant is a good example. You can break any piece of it down and just stick it down the ground, it will grow right back up again. میگن که کاساوا پلنت اون مثل 5 تا کاپی که ما میگفتیم روحش در فیزیکالیتیش هستش. یعنی شما وقتی که یه برگش رو میکنی میذاری تو زمین دوباره رشد میکنه. This is my jackfruit I planted from seed about a year ago. It's like over 1.5 meter, almost getting taller than me. این میگه جک فروتشون هستن که حدود 1 سال پیش کاشتن و الان 1.5 متر شده. You see how lush, green, and healthy, and vibrant, and lively they are compared to all the other trees in the surrounding area and property. That's when you see plants under the effect of plasma, of GANs, they are very green, healthy, lively, and vibrant. اینجا می‌بینید که این درخت تحت تاثیر پلاسما، گنس پلاسما چقدر زندن، چقدر سبزن، چقدر شاداب هستن و چقدر
پر هستن. Hassan, does this look familiar? This is my date plant that I ate and I grew. Oh. اینا درختای خرمای تان هستن که خرماشو خورده ولی حساشو کارده و رشد کردن. I am testing different plants outside of its climate zone to see how it survive under the plasma environment, because this is more like, I can say, hot, dry area. But here in Hanoi, I mean in Vietnam, here is going to be 18, 16, even 10 degrees in the winter. I want to see how well it survives cold weather and condition outside of its environment to see how well it survives. اینجا نشون بدن که این درختایی که خارج از محدوده فضای طبیعی خودشون هستن، این خرماها که تو اونجا حتی تا زمستون میگن به 18 درجه میرسه و چجوری اینا زنده موندن و کلایمتش خیلی فرق میکنه. اونا کلایمت معمولا خشک و گرم دارن ولی اینجا مرطوب و هست. The same thing here with the durian plants. It's not native to North Vietnam, and I'm going to see how well it survived during the winter in the coming years. This is a long-term experiment, testing plants outside of its environment and climate zone. باز اینا یه سری گیاهای دیگه هستن که مال جای دیگه ویتنام هستن ولی تا اینا رو کاشته اینجا که چجوری سروایو، چجوری بقا میکنن خارج از محدوده فضای خودشون. They still look alive, healthy, and vibrant, even though they have been abused by me by not watering them, by not giving them enough water often, because the soil we have here is so bad. It's dry very quickly. Within a day, it's like hard as a rock. میگن که اینها با اینکه حتی ایشون آبشون نداده و خاک اونجا اصلا خیلی سنگیه و نمیتونه آب خودش نگه داره ولی با این حال هنوز دارن زنده میمونن و هنوز زندن. So maybe in 5 years when you come to Vietnam, I will invite you to have some durians from North Vietnam. یعنی که شاید سال دیگه وقتی اومدی منو ملاقات کنیم 5 سال دیگه میتونیم به ما در ازنه داشته باشیم. Ton, I may come and visit you sooner than you think. Okay. Cup of Man energy transmission. In the Cup of Man field plasma energy transmission video, people will receive the energy from the Cup of Man. It gains plasma energy of zinc, copper, CO2, calcium, magnesium at the perfect strength, ratio, and amount to assist process the coronavirus and or bring people back to balance, back to a state of balance. Along with the energy above, people will receive the energy of the violet flame and golden silver one to clear away negative and solar energy. In addition, everyone will also receive the energy of love, peace, balance, and joy. The energy will continue its transmission into one is at a state of balance as determined by one's soul. People will only receive the energy in accordance with free will choice and the law of one. As a bonus, the video has the energy of rainbow plasma to help activate the plasma body with the assistance of one's higher self and team to protect against metatronic energy and fatality dark flowering. انتقال انرژی کاپ آف من. در کاپ آف من میدانهای پلاسمای انرژی، اون ویدیو که این هست راجع به هستش، مردم دریافت میکنن انرژی کاپ آف من رو. گنس پلاسمای کاپ آف من انرژی ZNO تو داره، CO2 داره، CO2 داره، CO2 داره، کلسیم و منیزیم داره در یک قدرت کامل، یک ریشیو و یک مقدار که کمک میکنه در پروسه و کمک میکنه در پروسه کردن ویروس کرونا و کمک میکنه مردم که برگردن به اون حالت بالانسشون.
به همراه به انرژی این بالا مردم انرژی وایلت فلیم رو دریافت میکنن و انرژی طلا و نقره گلدن سیلور وان رو که روشن میکنه، باز میکنه، تمیز میکنه اون انرژی نگاتیو رو و شونا انرژی رو. به اضافه اون هر شخصی دریافت میکنه انرژی عشق رو، صلح و بالانس رو و خوشحالی رو. این انرژی ادامه میده به انتقالش تا اینکه یک شخص در یک حالت بالانس هستش و این تعیین میشه به توسط اون روح اون شخص. مردم این انرژی رو دریافت میکنن بر طبق انتخاب آزاد خودشون و قانون یکی بودن و برای یک بونسش، یک جایزش این ویدیو انرژی رینبو رنگین کمان پلاسما رو داره که کمک میکنه که فعال بکنه پلاسمای بدن رو با کمک اون کانشسنسش، اون آگاهی اون خود اون شخص و اون تیمی که حفاظت میکنه در مقابل انرژی متاترونیک و فتال دارک فلاورینگ و یه انرژی هستش که فتال دارک فلاورینگ که یک انرژی دیگه هستش که فتال دارک فلاورینگ اینجا بهش میگن. This is the demonstration on the power of thought and emotion when we bully, when we send negative thoughts and emotion to a plant and we compliment it. When the plant has been bullied, when it died within a month, and that one has been complimented, it survived very well. اینجا یک نمایش دارن میدن دوتا، یعنی یک گیاه هستش، یکیشو در واقع باش اومدن بدرفتاری کردن یا قلدری کردن اون گیاه سمت چپ و گیاه سمت راست اومدن بهش تحسین کردن و بهش عشق دارن. میگن که اون گیاهی که باش قلدری کردن، بدرفتاری کردن، مرده، از بین رفته. Energy flows from strong to weak. جریان انرژی از قوی به ضعیف. This is the universal law that Mr. Keshe has shared many times when we create the reactor, and how do we set the GANs to go in a certain direction, either clockwise or counterclockwise. And that's one thing we have to concern ourselves is understand the flow of energy. Energy always flow from strong to weak. این جریان انرژی هستش که آقای کش سرش صحبت میکنه. البته این جریان انرژی جهانی هستش، جریان گنز، انرژی گنز. و اینجا نشون میده چجوری هر شخصی از یکی دیگه انرژی میگیره و همونطور از گیاهان. People have experienced a transfer of energy every day in their life without realizing it. For example, when we have our friends come over complaining about a situation they're not happy with, divorce, break up, death of family members, and once they leave, they felt lighter, happier, not, I wouldn't say happy, but happier, lighter at heart. But us, we're left with being drained, emotionally drained and tired.
این مثال هستش از اشخاصی که میان ما رو میبینن با خبرهایی که میارن و مثلا خبر باشه از مرگ باشه یا چیزای دیگه باشه، وقتی که میان با ما صحبت میکنن، وقتی که میرن اونا خیلی سبکتر هستن، خوشحالتر هم میرن، ولی ما خسته تر میشیم و ضعیفتر. That friend that came to complain is very strong in negative energy. And since we are weaker, it follows the natural laws of the universe, strong to weak. And since we are stronger or higher, more in positive energy, and that friend is weak or low in positive energy, we give away positive energy, following that natural law, and we take that negative energy because we lacked in it, we're low in it. That's why we are so exhausted after that, and that friend of ours is so happy or lighthearted afterwards. خب اونا اون انرژی مثبت ندارن، بنابراین چون ما قوی تر هستیم در اون انرژی بهشون میدیم، بر همین اونها وقتی که میرن قوی تر میرن و خوشحالتر میرن. و چون که ما در اون انرژی های منفی رو نداریم و ضعیف هستیم، ازشون میگیریم، بر همین ما ضعیفتر میشیم و خسته تر میشیم. Different people process energy differently. For example, when you meet someone that is highly negative, in thought, way of thinking, negative energy surround them, you could feel tired, depressed, agitated, or you could be like me, you get a rash. When I'm around negative people with negative energy, I get a rash. مردم انرژی منفی رو به روش‌های مختلفی پروسه میکنن. بعضیا خسته میشن. ایشون میگن وقتی که من اطراف مردم با انرژی منفی هستن، ایشون یک بدنشون حال میزنه، رشک میکنه. جوش میزنه. Everything is energy and we control it with the power of our thoughts. چه انرژی هستش و ما میتونیم کنترلش بکنیم با قدرت افکارمون. What we think we create, what we feel we attract, what we imagine we become. That is the power of intention. چیزی که ما فکر میکنیم ما به وجودش میاریم و چیزی که ما احساس میکنیم ما اون جذبش میکنیم و چیزی که ما تصورش میکنیم ما اون میشیم و این میشه قدرت اون نیت شما. This is the cup of man and energy transmission. این انتقال انرژی کاپ آف من هستش. Anyone like to experience the video transmission, they can find it in KF Vietnamese YouTube. اینو شما میتونید در یوتیوب کشف فاندیشن ویتنامیز پیدا کنید. Southeast Asia Sphere Peace. This is my gift to the world as a conscious being to assist humanity on ascension during this transition period of great awakening. The Sphere Peace is my way of expressing myself and giving from the soul. Most people also want to help in securing world peace but are not sure what to do. The best thing one can do is to understand Mehran Keshe teachings. We don't need to make guns or McGraths. They are only tools to help us find the nature of our existence, to believe in ourselves, and to remember who we are and our potential as a co-creator. The greatest gift one can give or contribute to the world is bring balance within oneself first, then send love to the world to our state of being and positive intention. We are the Gans and McGrath. I advise people to use the mind and heart to manifest what they desire. Believe in your creative power of visualization and intention. The Southeast Asia Sphere Peace has a physical component made of Wi-Fi devices similar to Wi-Fi McGrath of love to enhance the bigger sphere I made with intention. There are 3 Wi-Fi devices in Hanoi, 3 Wi-Fi devices in Saigon, 3 Wi-Fi devices in Bangkok. The top
of these physical devices are the H3, H2, H1. I made with intention as seen in the photo. The CO2 is the top of H1, H2, H3 base. صلح کره جنوب شرقی آسیا، این هدیه من هستش به دنیا به عنوان یک وجود آگاه که کمک بکنم به بشریت در ارتقا در خلال این در خلال این زمان انتقال برای یک بیدار شدن بزرگ. کره صلح راه من هستش برای توضیح دادن خودم، بیان کردن خودم و از اینکه از روی خودم بدم. بیشتر مردم میخوان که کمک بکنن در که صلح جهانی رو سکیورش بکنن، حفظش بکنن، اما ما مطمئن نیستیم که چه کار باید بکنیم. بهترین کاری که یه نفر میتونه بکنه اینه که بفهمه درس‌های مهران کشی رو. ما احتیاج نداریم که گنز بسازیم یا مگرب بسازیم. اونها فقط ابزارهایی هستش که کمک میکنه به ما طبیعت خودمون رو پیدا کنیم، طبیعت وجود خودمون رو پیدا کنیم. اعتقاد داشته باشیم به خودمون و یاد داشته باشیم که کی هستیم و پتانسیل ما چیه به عنوان یک خالق. بزرگترین هدیه‌ای که یک نفر میتونه بده اینه که جهان چیزی رو بده که بالانس رو بیاره بین با خودش و دوم با عشق به جهان از طریق حالت بودن و اینکه یک قصد مثبت داشته باشه. ما گنز هستیم و مگرب هستیم. من نصیحت میکنم به مردم که استفاده کنن از فکرشون، از قلبشون، که منیفست بکنن، آشکار کنن چیزی که اونها میل دارن. معتقد باشین به قدرت خلقت تصور و اون قصدتون. کره ساوت جنوب شرقی آسیا صلح یک بخش فیزیکالیته داره، یک بخش فیزیکالیته داره که از دستگاه وای فای درست شده، شبیه به وای فای مگرب عشق، که افزایش بده این کره رو بزرگتر بکنه که من این رو با قصد خودم درست کردم. 3 تا وای فای وجود داره، یکیش در هنوی هستش، 3 تا وای فای هست در سایگان و 3 تا وای فای در بنکاک هستش. در بالای این دستگاه های فیزیکالی H3 هستش، H2 هستش و H1 که من درست کردم با قصد خودم. همطور که در عکس در بالا میبینین CO2 در بالای این H3, H2 و H1 بیس پایه H3, H2 و H1 هستش. This is what it looks like. H3, H2, H1 I create with the power of intention, and CO2 is the base of those three, and it goes clockwise. این دیوایس هایی که هستش که گذاشتن در اون 3 نقطه H1, H3 and H2 و این clockwise هستش، یعنی در جهت ساعت هستش.
if people want to receive the energy from the sphere of peace, they have to read this affirmation on the right whenever they have free time. اونهایی که میخوان این انرژی رو از کره صلح کره آسیای جنوب شرقی بگیرن، بایستی این نوشته که ما سمت راست نوشتیم اینو 3 مرتبه بایستی بخونن. در واقع این تصدیق نامه رو باید 3 مرتبه بخونن. These what the physical bases look like, 3 for each location, 3 for Hanoi, 3 for Saigon, and 3 for Bangkok. این فیزیکال چیزایی که فیزیکال دیوایس هایی که گفتیم اینا اینجا هستن. 3 تاشون توی هانوی هستن، 3 تاشون تو بانکوک هستن. What was the other one? Bangkok, Hanoi? Yes, and Saigon. And Saigon. Yes, I call it Saigon, which is not technically politically correct. I'm South Vietnamese, so I call it Saigon. If you are North Vietnamese, you call it Ho Chi Minh City. This is close up. This is a closer up. اینجا تصویر نزدیکشون. Go ahead. این تصویرهای هستش که از نزدیک نشون میدن مال این دستگاهی که ایشون ساختن. Don't ask me exactly what in these things because I forgot, but it doesn't really matter what you put in it. It's what the main thing is, like I talked earlier about the flow, energy flow, clockwise or counterclockwise, either one will work. It doesn't really matter which direction you put it, as long as you put it in flowing some kind of direction. And to do that, just look at the GANs according to its periodic table atomic mass to get a rough estimate of its strength. Actually, when you mention H1, H2, H3, I just saw a question popped up and it says, how did he make the H1? The power of intention. I said it. I want H1. You can create any energy, any request you want, just by thinking it. Just like I would. حسن جان اگر خسته شدی من میتونم ترجمه کنم. You okay? نه اوکی نه continue. ایشون میگن اون انرژی که میخوای درست کنی با قدرت قصدت درست میکنی، با اون قدرتی که نیتت اون انرژی رو درست میکنی. KF Vietnamese Wi-Fi Graph of Love. Over 2 years ago, I created the sphere of peace to cover Southeast Asia, then downstep it with the Wi-Fi Graph of Love to cover Northern and Southern Vietnam. The Northern and Southern spheres in Vietnam spin in opposite direction to combine together to make a larger sphere of love to enhance the Southeast Asia sphere of peace. The Northern and Southern spheres of love are made of 222 Wi-Fi devices in the north and 222 Wi-Fi devices in the south, scattered throughout Hanoi, Saigon, and the surrounding cities. The essence of the device I made is with intention I placed within them. They all contain a part of my soul and the souls of any member of the universal community aligned with the law of one and Christo's mission that wish to assist humanity during the ascension process. The purpose of the devices are to anchor higher level energy from the cosmos into the planet and to help restore humanity to its original divine blueprint of 12-strand DNA as angelic human. I apply GANS technology from Keshe Foundation combined with MCEO freedom teachings from the CDT plates and Tantra Aura teachings from the Kumeya Alhambra crystal disc as translated by Speaker One, Iyasha Asayana, along with a touch of my own intention to create the Southeast Asia sphere of peace and Wi-Fi Graph of Love.
Through intention, I imbue the devices and spheres with the energy of love, peace, balance, joy, radiant flame that has not been reversed by Metatronic energy, heliotropic golden silver one, and rainbow plasm energy. مغرب وای فای مغرب عشق کش فاندیشن ویتنامی است. ایشون میگن که در 2 سال اخیر من یک کوره از صلح رو به وجود آوردم که ساوت ایست ایژیا رو بپوشونه و سپس اونو یه پله پایینتر با وای فای مغرب عشق که کاور بپوشونه قسمت نورث، شمال و جنوب ویتنام. شمال و جنوب، کوره های جنوب و شمال در ویتنام در جهت خلاف میچرخند که ترکیب میکنن با هم دیگه که یک کوره بزرگتری از عشق رو به وجود بیارن و افزایش بدن کره صلح جنوب شرقی آسیا رو. شمال و کره جنوبی عشق با 222 تا دستگاه وای فای درست شده در شمال و 222 تا وای فای دیوایس در جنوب. اینها رو پخش کردن اطراف هانوی، سایگان و شهرهای اطرافش. اسانس این دستگاه ها که ایشون درست کردن با نیتی که ایشون قرار دادن در اونا، اینا همشون حامل بخشی از سول ایشون هستش و سولهای هر عضو شورای جهانی که اینها در یک خط هستن با قانون یک کریستوس میشن کریستوس که آرزوش هستش که کمک بکنه به بشریت در این خلال زمان پروسه ارتقا. هدف این دستگاه ها این هستش که در واقع یک پایه لول انرژی بلندتر رو از کهکشان ها بیاره به سیاره و اینکه کمک بکنه به بازسازی بشریت به اون بلوپرینت اصلی الهیش که با 12 تا استرند دی ان ای به عنوان یک انسان فرشته‌ای. من به کار بردم گنز تکنولوژی رو از کش فاندیشن و اینو ترکیب کردم با MCEO Freedom Teachings با درس‌های آزادی از پلیت های CDT و تانترا اورا تیچینگ و درس‌های تانترا اورا که از کومایا الهمرا کریستال دیسک میاد، از کریستال دیسکای کوما یا الهمرا میاد و به همطور که اینها ترجمه شده با AMCC MCO اسپیکر اول آشایانا به همراه با تماس با قصد خودم که به وجود بیارم کره جنوب شرقی آسیا رو، صلح جنوب شرقی آسیا رو و وای فای مغرب عشق رو. از طریق قصدم این دستگاه ها رو انرژی در واقع این دستگاه ها انرژی عشق و صلح و بالانس و جوی رو و آتش بنفش که این بر نگردونده
برنگشته از طریق انرژی متاترونیک و هلوتالیک گولدن سیلور و انرژی رینبو پلازما. حسن جان امبیود یعنی توش دمیدم، تان توی این دیوایس ها دمیده این انرژی ها رو. اوکی، ایشون در این دیوایس ها این انرژی ها رو درشون دمیده. خب و اوکی مرسی. The Wi-Fi McGrath of Love devices have a simple design with energy flowing clockwise by atomic mass from magnesium sulfate to zinc to CH3 with composite GaNs on top. Inside the ball is 1 milliliter of GaNs. I put a drop of GaNs in each sphere from the other three to create better flow. I also beat each GaNs with nanocopper to amplify the strength and range. The above configuration is for the northern sphere in Vietnam. The southern sphere spins counterclockwise with CH3 on top and comp ball on the bottom base. The Wi-Fi reactor also works as a health unit, an agriculture reactor, or a Wi-Fi McGrath for cars and motorbikes. The Wi-Fi McGrath of Love devices will also clear the environment of negative energy and assist to bring balance back to all life forms. As a peacekeeper, as a guardian of Earth, as an Elysian guard of this Cosmia and Cosminus, this is my response to the Leviathan Luciferians, Elite Cabal, Illuminati, Nibiru, Dyadic Crystal Grid, 666 Mark of the Beast, Crucifixion, One World Order, Agenda 21, GMO, Chemtrail, vaccines, Divide and Conquer, Victimizer program, and all other tactics. If a reactor could help people feel better or help plants grow bigger, how would 1 million human reactors change the environment with the thought of love and peace? مگرب های دستگاه مگرب عشق یک دیزاین ساده‌ای دارن با انرژی که در واقع درشون حرکت میکنه به جهت ساعت به وسیله جرم اتمی از مگنیزیوم سالفیت 4 تو زدنو CO2 و CH3 با ترکیب گنسا در بالا. در درون این توپ 1 میلی لیتر گنس هستش. من یک قطره از گنس در هر کوره گذاشتم از اون بقیه ستای دیگه که یک جریان بهتری رو درست بکنم. و همینطور من این گنس ها رو به هم زدم با نانو کاپر که افزایش بدم قدرت در واقع بردشون. این کانفیگوریشن بالا هستش برای ترکیب بالا هستش برای کره شمالی ویتنام. کره جنوبی خلاف جهت ساعت میچرخه با CH3 در بالا و کامپ بال on the bottom در پایینش باشه. What is comp ball, Ton? It is composite of everything I have. I throw it in there. Okay. So در پایینش یک توپی هستش که کامپوزیت ترکیب همه چی رو داره توش. ریاکتور وای فای همچنین کار میکنه به عنوان یک یونیت سلامتی، به عنوان یک ریاکتور برای کشاورزی یا یک مگرب ریاکتور برای ماشین یا موتورسیکلت. وای فای مگرب عشق دستگاهش همچنین محیط رو تمیز میکنه از انرژی منفی و کمک میکنه که بالانس رو برگردونه بیاره برای تمام شکل‌های زندگی. از به عنوان یک صلح نگهدارنده صلح، به عنوان یک
نگهدارنده زمین، به عنوان یک ایلای، سنگارد، نگهدارنده ایلای، و این کازمای و کازمین یاوس، این جواب من هستش تو لویتن لوسیفریان. جوابشون هستش به لویتن لوسیفریانز، الیت، کبال، ایلومیناتی، نبوریان، دایدک، کریستال گرید، 666 که البته علامت بیست هستش، علامت، و تو کروسیفیکیشن، یک جهان یک اوردر، اجندا 21، جی ام او، کمتریل، وکسینز، تقسیم و جدا کردن و تسلط کردن، ویکتیم اند ویکتیمایزر پروگرام، برنامه‌هایی که و بقیه تاکتیک های دیگه. اگر که یک ریاکتور میتونه کمک بکنه مردم که احساس بهتری بکنن یا گیاه رشد بیشتری داشته باشه، چجوری 1 میلیون بشر با ریاکتوراشون میتونن تغییر بدن اون انوایرمنت، محیط رو، با افکار عشق و صلحشون. These are the KF Vietnamese Wi-Fi of love. اینها مگرب‌های ویتنامیز هستن، مگرب‌های عشق ویتنامیز هستن. For those that has been around a McGrath unit or Wi-Fi unit, when you have this many stacked up, they compound, meaning your head gonna feel very, very, very heavy, and it's not gonna feel very good. What I did with the Wi-Fi McGrath of love, I put a buffer. I used my intention to put a buffer around it so that people only receive what they need and no more. That's why when you're in the presence of so many McGrath like this, you will not be affected. Without the buffer, it is a different story. شما یه وقتی که این همه مگرب رو میذارین، اینا انرژیشون ادغام میشه و این خوب نیست. طبعا یک محوطه بافر خنثی رو میذارن بغلشون که یک تفاوتی رو به وجود میاره. These McGrath units can work as a reactor in a car. I gave these units to my friend to test them out, but I made a different version of these, not the Wi-Fi McGrath of love, to see how, to test out if we are able to save any gas to increase the efficiency. And those are not buffered, meaning there is no protection to reduce it so that it won't compound. When we use one Wi-Fi McGrath, we can feel, or he can feel clearly, the car accelerate faster. But there is no gas saving, but it does accelerate faster. So we did an experiment to see what if I put 2 Wi-Fi, 3 Wi-Fi, 4 Wi-Fi, 5 Wi-Fi in the car. Would that increase the performance? Nope. But with 1 Wi-Fi, he can feel fine. 2 Wi-Fi, okay. 3 Wi-Fi, he's not able to. He starts receive ringing in his head, in his ears. Stuff starts ringing. His head's still feeling heavy. 4, way too much. He could not handle. He got to get out instantly. اینها را استفاده میکنن برای حتی ماشین، به عنوان مگرب ماشین. البته میگن وقتی که استفاده کردن یکیشو
شتاب ماشین رو بیشتر کرده ولی در کاهستن سوخت نبوده. ولی خب وقتی که این مگربا رو زیاد کردن، 2 تا 3 تا 4 تا کردن، در واقع تو سر خیلی سنگین میشه و شما نمیخواید تو ماشین باشید. پس یه تأثیری داره وقتی که اینها با هم ادغام میشن، تأثیرش خیلی سنگینه. One of the user I gave this Wi-Fi graph of love reported on a motorbike, when you ride on the bridge, the wind will have a strong effect on the motorbike, meaning you can knock it left and right. But when he was riding with the Wi-Fi graph of love on the bridge, he felt protected. It not being affected by the wind in higher areas, so the motorbike drives smoother. یکی تأثیری که این داشته روی موتورسیکلت این بوده که وقتی که شما اینو داری روی پل، باد مثلا خب موتور رو میتونه به طرف چپ و راست منحرف کنه، ولی وقتی که این رو دارین موتورسیکلت خیلی راحت‌تر و بهتر میره و تأثیر باد خیلی کمتره توش. Myung also put one of these in her family house, and it completely changed everybody. But that is a different story. I'll share a different day. نون اینو گذاشته توی اتاق خونه فامیلیشون و تأثیری که داشته رو همه خیلی همه رو عوض کرده، محیط رو عوض کرده. با این که در یه وقت دیگه اینو تقسیم میکنه. A close-up of the Wi-Fi graph of love. این یک عکس نزدیکتر هستش از مگرب عشق. The theory of construction behind these Wi-Fi graph of love and a universal enhancement unit is very similar, except this guy costs $1, the other guy costs 1 million euro. میگن که تئوری ساختار این مگرب عشق خیلی شبیه یونیورسال انهانسمنت یونیت، ولی کاست این میشه میگه 1 یورو میشه، ولی اون یکی میشه 1 میلیون. I did not intend to use these pictures because there was a printing mistake when I requested, so I had to use these pictures just to optimize, not wasting material, but this was not the original plan of using these pictures. ایشون میگن قصدشون نبوده که این عکس رو نشون بدن، این چاپ این باشه روش. This picture is taken from freedom teachings from Kilantar. It represents an energy, a consciousness. If you look at it and put your hand in there, or just look at it, you can feel its energy. این تصویر مال freedom teaching هستش. وقتی که بهش نگاه میکنین شما احساس انرژی رو میکنین. This is taking picture of when I was in Saigon doing the workshop. I was staying at a friend's place. این تصویر ایشون موقعی که تو سایگان بوده و ورکشاپ داشتن انجام میدادن و در سایگان زندگی میکردن. When you work in alignment with your soul and the universe, solution is always there and provided for you. وقتی که شما کار میکنید در خط دنیا هستین، در یونیورس هستین، همیشه برای شما فراهم میشه. Vietnamese public teachings.
provide the educational foundation platform to learn the basic on Keshe plasma technology and its implementation in daily living, guide humanity in how to use the technology for personal development, well-being, evolution, and spiritual attainment, educate humanity on using GAN's technology to achieve enlightenment and establish a stronger connection to the soul, direct humanity's collective consciousness to create a more peaceful and positive, probable future based on love and compassion with living through one's heart rather than one's ego mind. درس‌های عمومی ویتنامیز فراهم میکنه یک پلتفرم ایژوکیشن و تحصیلی رو که یاد بده چیزهای اساسی رو، تکنولوژی پلازمای کشی رو و کاربردشون در زندگی روزمره. راهنمایی میکنه بشریت رو در اینکه چجوری از این تکنولوژی استفاده کنن برای توسعه شخصشون، برای خوب بودنشون، برای تکاملشون و برای نگهداری روحیشون. تحصیل میده بشریت رو اینکه چجوری از گنزها استفاده کنن، گنز تکنولوژی استفاده کنن که به یک روشنگری برسن و تأسیس بکنن یک رابطه قوی‌تر رو با روح. جهت بده به بشریت به عنوان یک آگاهی جمعی که به وجود بیاره یک با صلح بیشتر و یک مثبت بودن آینده مثبت بیشتر بر طبق عشق و دلسوزی و زندگی کردن از طریق یک شخص قلب تا اینکه یک شخص غرور فکری. I merge spirituality and Keshe plasma technology together as one. I point people towards the overall goal and objective. Keshe plasma technology is only a tool to connect with the soul. Better health and unlimited energy are the side effects of Keshe plasma. The purpose of Keshe plasma is to show people the cycle or evolution of consciousness, energy, and its relationship to everything. Keshe plasma technology provides the answer to the nature of our existence. Understand the flow of energy. من تکنولوژی پلازمای کش رو و اسپریچوالیتی رو مرج میکنم با هم دیگه به عنوان یکی. من مردم رو به طرف یک هدف جمعی اشاره میکنم. به تکنولوژی پلازمای کشی یک ابزاریه که متصل بکنه روح رو با روح، با سلامتی بیشتر و با انرژی بی‌نهایت. اینها تأثیرات جنبی پلازمای کشی هستن. هدف پلازمای کشی این هستش که نشون بده به مردم چرخه و یا تکامل آگاهی، انرژی و رابطش با هر چیزی. تکنولوژی پلازمای کشی فراهم میکنه جواب طبیعت وجود ما رو، فهم جریان انرژی رو. We still have maybe halfway to go. Do you guys want to continue or do you want to leave it for next week? Oh, this is half of what you want to present? No, this whole presentation, I think we're a little over halfway through, I think. I don't know how long you want to carry your public teachings. Well, usually we stop at about, maximum 4 hours. We start at 12:30, so it's about, if you have more, this is if it's half of it, I would say that we should leave it for another session, because then it would take another 3-4 hours.
I don't know exactly where we are. Let me look. We're at 300 slides, how many slides we have left? Hassan, we can answer some question. I think we have questions, so why don't we just go to Q&A, Tom? And then we can finish it next time, Tom. Yeah? Okay, yeah, we have about 50 more. That's it. Okay, so we have to come back to it next week and maybe we answer some question now. Okay, we have two live questions from the audience. دو تا سوال داریم از دوستان عزیز. آقای داوود سنایی. آقای سنایی بفرمایید شما. سلام علیکم. سلام آقای سنایی بفرمایید. خواستم بگم سعادت بزرگی بود که از تدریس ایشون استفاده کردیم و اطلاعات دانش ایشون واقعا تحسین برانگیز بود. میخواستم سوال کنم که آیا در این ارتقاء روحی که ایشون میفرمایند ما وارد ابعاد بالاتری میشیم یا به شکل دیگه این اتفاق میفته؟ و اگر سال دومی هم داشتم، اگر قرار هست بر مبنای فرمایشات جناب پروفسور ما بی نیاز بشیم از مصرف مواد غذایی، پیگیری تکنولوژی کشاورزی چه سودی داره؟ این امر کی محقق میشه؟ سوال اول شما. The first question, Tony, is this is going to take us to a higher dimension? That's the first one. And then the other thing is we said that we want to be actually, we don't need food. So when are we going to basically reach to the point that we don't need food? When he said this, is he referring to cash plasma technology? Hassan, the second question was if we're going to get to the point that we're not going to eat, what's the agriculture for them? This, when we look at Kesh plasma teachings or teaching from Mr. Kesh, he's talking about thousands of years ahead, not tomorrow. We are part of human evolution. It takes time. People are not going to drop and go being a breatharian the next day. Our body takes time to evolve and adapt. Just like when we are on a diet, we cannot lose 30 pounds in 1 month. Our body will go into shock. Human evolution takes time. What he's trying to teach right now is provide a foundation, a change in perspective, a shift in our way of life to get to that point. این از جواب سوال دوم شماست. میگن که چیزی که آقای کش میگن این در واقع تکامل یه چیزی هستش که 1000 سال طول میکشه. پس بنابراین چیزی هستش که تدریجی انجام میشه و همونطور که شما میخوای دایت، میخوای رژیم بگیری، این یه شب انجام نمیشه. زمان میبره. اگه شما بخوای این کار انجام بدی یک مرتبه، یک شوکی به سیستمتون میزنی. درسته. سال اول چطور؟ چون فرمودن با 12 استند DNA به عنوان DNA فرشته‌ای ما در واقع برمیگردیم از طریق انرژی متاترونیک. من تصورم این بود که در واقع ما موجودی از بعد بالاتر میشیم. همچین چیزی درسته؟ Tony, our friend is asking because you mentioned the 12 angelic DNA, are we going to be in a species of a higher dimension? Well, part of the answer to his question comes in the second part of my teaching, the rest of the slides. We get more detail next week on that. But yes, it's part of our evolution. What we call junk DNAs is what scientists are not able to recognize. And because of the iodic crystal grid and the crap that have been set up on our planet, our DNA has been scrambled.
ایشون میگن که جواب این سوال در قسمت دوم ارائهشون هستش و به خاطر کریستال هایی که میگن در این سیاره ستاپ شده. Did I understand it because of the crystal setup that it would preventing this mutation, this jump? That is part of it. Our what you call we are basically genetically modified, just like the GMO food we ate or we eating. It happens long time ago, many times over, and a part of us right now is to repair our blueprint and slowly evolve back to what we were before. There's a lot of things that conventional science does not understand, especially when we refer to our DNAs. We do not have 2, we already have 12, but they have inactive. And the process of evolution is start activating those DNA strands slowly and assembling it together. That is part of evolution and a part of repairing ourselves. تا میگن که در واقع ما مثل یک چی مونیم، مثل موجودیم که ژنتیکلی مودیفاید شده باشیم. خب و این استرند دی ان ای مثلا اینا اکتیو نشده و اینها باستی اکتیو بشه و به خاطر اون کریستال ستاپ هایی که هستش ما اون استرند دی ان امون اکتیو نیست که این واقعا این یک بخشی از این روند، بخشی از این پروسه هستش. الان یعنی باید ترمیم بشه. ایشون میگن باید در طبق زمان باید ترمیم بشه این 12 تا. در واقع دی ان ای کریستالی میشه، درسته؟ یه تصویری هم نشون دادن از بلو اوینس ها که میگن اینا در بعد 6 زندگی میکنن. شما نشون دادی از گنسای بلو رو نشون دادی که گفتین که در بعد 6 یا در بعد 5. حسن جان فارسی گفتی؟ نه این که شما میگین این بعد 5. با بنده هستین؟ بله. یه پیامی، یه تصویری گذاشته بودن از یک موجود انسان شکل که پر داشت و آبی بود. اوکی. درست. اینا میگن رو تصویرم بود بلو اوینس ها. اوکی. که در واقع اینا حالا در بعد 3 بودن که حالا فکر میکنم چند بیلیون سال قبل اینا خودشونو به بعد 6 ارتقا دادن و برای ما پیام میفرستن که فکر کنم ایشون هم به همین پیام اشاره کرده بودن. Ton, I mean, our friends saying that the slide that you showed about the blue avian, that they are in the 6 dimensions. So is that what we're going to go to the 6 dimension? Eventually, they're not in the 6 dimension, they're higher than that, but eventually we will go through the same process as they have went through. It takes time. We have, in next week, I will explain the structure of our universe, our time matrix, where the 15th dimension come into place, and where we are at now, where we will go in the future, and how is the blue avian related to us, where is how our higher self related to us, what is our soul structure. That is in the later part of the slides. Okay. Tony says that they're actually higher than the 6 dimension, but we're going through the same process. حسن جان انگلیسی گفتی. اوکی. آقای صنایعی ایشون گفتن که این بلو ایوین بالاتر از اون دیمنشن 6 هستن و ما هم در همون پروسه هستیم، در همون روند هستیم که برسیم به ابعاد بالاتر. بله. ببخشید استاد، حالا قبل از اینکه ما ارتقا پیدا بکنیم، افرادی که حالا بیمار میشن یا انرژی بدنشون خیلی نوسان داره یا بخوان
انرژیشون رو ارتقا بدن، از چه طریقی باید این کار رو بکنن؟ از طریق همین مگرف ها یا گنس ها باید این کار رو بکنن؟ اشخاصی که بیمار میشن یا کلا انرژی بدنشون خیلی کم هست، توانایی ندارن، اینها از چه طریقی میتونن این کار رو انجام بدن؟ you mean that شما میگین که از اینا استفاده کنن که انرژیشون رو ارتقا بدن، یعنی آره نه اصلا انرژی بدنیشون رو ارتقا بدن، مثلا حتی ضعف دارن مثل شخصی که بیمار میشه یا حالا اشخاصی که حالا سنشون بالا میره یا بعضیا بیماریایی دارن یا نوسانات انرژیشون خیلی در طی شبانه روز زیاده، یه موقعی دچار حالت شیدایی میشن، خیلی انرژیشون زیاد میشه، یه موقعی انرژیشون خیلی کم میشه، حالا این میتونه بیماری باشه یا کلا برای اینکه افراد انرژی بدنشون افزایش پیدا کنه از چه طریقی؟ از طریق کاپ آف من، از طریق این کاپای پنجگانه، از طریق مصرف گنس ها، از چه طریقی؟ لطف کنید از ایشون سوال کنید، از دانشجویون استفاده کنید. He's asking for us that, for some of us that our energy fluctuates from high to low, and how can we balance our energy or increase our energy? Are we going to use cup of life, ganses, or what can we, the 5 cups? What can we use to increase our energy? Or to elevate? To elevate. There are many ways to help us get back into balance. Without KF plasma technology, a lot of people traditionally will use yoga techniques, meditation, singing, walking in the park, doing what we like. A lot of things that follow our passion will bring us back into balance, to ground ourselves into reality. But KF plasma technology provides us with an extra tool to calm our body down, our emotion down, to expedite the process. Ton is saying that, many convention چی میگن از یوگا استفاده میکنن، مدیتیشن و چیزهای دیگه استفاده میکنن، ولی کش تکنولوژی در واقع یک ابزار رو به ما میده که ما میتونیم این رو از طریق کش تکنولوژی پلازما انجام بدیم، این ارتقا رو. Ton, what he's asking, he wants you to specifically say, does he have to use the ganses, cup of man, cup of life, magrav, what he specifically should use? That's what he's asking. That's why I gave him a choice. We do what we feel like. There is no one way, one answer. There are many ways to do things. If you want to explore ganses or using GANs, try it, see how it feels. We have to go through and experience it. We can't just learn things through theoretical or logical things. He can try yoga, he can try GANs, he can try McGrath and see what works for him, what kind of reaction he's getting from it. You mean monkey see, monkey do, no more monkey see, monkey do? Yes. Okay. Feel what his heart is inclined to try it out, to experience. Okay, Hassan John, translate, please. ایشون میگن که شما انتخاب با شماست، خب یعنی ابزارهای مختلفیه، شما باید انتخاب بکنید و ببینید که چه چیزی رو احساس میکنید. خب بله. همین تمام اینا در واقع ابزارهایی هستش. خب ببینیم مثل همون چیزی که مستر کش میگن که میگن که مانکی میبینه مثل همون میخواد کپی کنه این چیزایی که دست میگیرین بر حسب اون فهم خودتون، کاری که براتون ارزش داره بهتون میخوره اون رو انجام بدین، نه کسی که مثلا همسایتون این کارو کرد یا مثلا من این کارو کردم اون کارو بکنین. وقتی این understanding یعنی میفهمین این دانشو بر حسب چیزی که فهمیدین کاری که دوست دارین بکنین که خودتون رو ارتقا بدین. I can answer him in another way. Meditation, yoga, GANs, they are just tools for us to use. If he wants to be back in balance, elevating his soul, the easiest way is to follow your heart. What drives you? What motivates you? What makes you happy? Those are what actually is most effective and the easiest way to do. Follow our heart, follow our passion, do what we like. Let go of those fear, restrictions,
anything, let go anything, because we're hanging on to all those things. Because people say, I'm a co-creator, I'm a creative, but they're not realizing they're creating themselves in a prison. They put themselves in so many limitations. To expand our soul, to elevate our soul, is to let go of those limitations, thought patterns, fear. ببینید میگن که خیلی ماها تو افکارمون با ترس و با چیزایی که خودمون رو محدود کردیم. میگن که خب اینا رو باید رها بکنیم و باید ببینی که چی احساس میکنی. بیای توی قلبت، بیای توی اون که چی احساس میکنی و پیغام اینه، اون چیزی که شما خودت میخوای، چیزی که دوست داری، خودتو محدود نکنی. در واقع ما خودمون چی هستیم؟ مشترک خالق هستیم، میتونیم خلق بکنیم اون دنیایی که ما میخوایم. فلسفی شد، یعنی خودمون انتخاب میکنیم که انرژیمون پایین باشه یا نوسان داشته باشه. ببین وقتی آدم ترس داره، وقتی خودشو محدود میکنه تو زندگی، ببین حتی من این صحبت خیلی وقت پیش کردم. ببین خالق داره میدرخشه، خب خالق محدود نکرده، خالق مثل خورشید داره میدرخشه. ما هستیم که محدود میکنیم. وقتی که محدود میکنیم ما یک فیلتر رو میاریم که از درخشش خالق به ما گرفته میشه. پس بنابراین ما زندگی رو که به وجود میاریم، این خودمون هستیم که آفریدیم این زندگی رو با اون محدودیتایی که به وجود آوردیم. وقتی که شما این محدودیت‌ها رو رها میکنی، وقتی که فیلتر نمیذاری، خالق داره به شما عشق میده. شما گفتن با فیلترهایی که میذارین عشق رو چیکار میکنی؟ براش رابطه میذاری، ضابطه میذاری، میای قضاوتش میکنی. شما هستی که فیلتر گذاشتی. خالق شما رو بدون شرط و شروط دوست داره، عشق به شما داره میده، هر چیزی که میخوای به شما میده. خب ما هستیم که اون فیلترها رو گذاشتیم. پس بنابراین وقتی که ما رها میکنیم، یاد میگیریم که رها بکنیم خودمونو، اون حالت آزادی رو پیدا میکنیم، میبینیم که بعد اون موقع است که نور خالق رو میبینی، به تمامی، به کلیتش میبینی. اون موقع است میبینی که چقدر بی‌نیاز هستی، احتیاج به اون چیزهایی که بر خودت تصور کرده بودی دیگه نداری به اونها. این من از ذهن خودم میگم. پس بنابراین ابزارهایی که ما استفاده داریم میکنیم، گنس 5 تا کاپ، 3 تا کاپ آف من، کاپ آف سول، اینا ابزارهایی که ما به اون نقطه برسیم که اینو بفهمیم، درک بکنیم و رها بکنیم، ذهنمون رو رها بکنیم. شما بیای تو قلب، بیای تو عشق، بیای توی عشق بدون شرط و شروط. و این جهش رو که ما بخوایم بکنیم، این جهش برای ما چرا سخته؟ به خاطر اینکه هنوز چسبیدیم به اون محدودیت‌ها. چی ما رو محدود کرده توی تکاملمون، تو تاریخمون؟ محدودیت‌های ما چی هستن؟ حسن جان، این چیزی که تان صحبت میکنه، من براتون یه اگزمپل میزنم. خود تان یه دونه اگزمپل هستش. ببینید خود تان الان فکر میکنم از 2000 تان what year you started you got to know Mr. Keshe and Keshe technology? When? What year? I think that was in the beginning of 2016, I think. It was before that because I joined 2015. So you were there because I searched for you because you were my teacher. I remember I watched. I think you were in a Maghreb teaching or wasn't? So you was in 2014. I wasn't that early. After the blueprint teaching, after the fall. Okay, I think so, maybe 2015 maybe. Okay, so تان یه دونه اگزمپله. ببینین تان وقتی مستر کش رو شناخت و نالج یاد گرفت 4 سال پیش،
بلند شد رفت یه تیکت هواپیما گرفت، بلند شد رفت ویتنام بدون هیچ پولی تو پاکتش، فقط این نالج رو بلد بود. با این نالج هر جایی که رفته بر حسب اون چیزی که روزا براش اومده همونطوری هم زندگی کرده. بعد نگاه کنید تو این 4 سال چه کارایی کرده. یعنی چیکار کرده؟ یعنی اون چیزی که هر روز می‌خواسته کرده. فکر این نبوده که مثلا من الان باید وقتی رفته توی رفتش ویتنام، فکر نکرده من اونجا باید خونه داشته باشم، اینقدر پول تو بانک داشته باشم، مثلا اینجا زندگی کنم. فقط همین که می‌خواسته فقط بده، بیاد نالج رو بده، بلند شد رفته. تیکت برگشت هم نخرید. من یادم وقتی رفت توی ژانویه بود، گفت تیکت برگشت هم نمیخرم، دارم میرم. هیچی. ولی الان 4 سال گذشته، الان از چیزایی که می‌بینید توی کشاورزی کاری که کرده همش براش یعنی یونیورس براش آورده. یعنی اینو بهش میگن چیزی که شما میخواین میکنین بدون اینکه ببینید وقتی که شما برای الان زندگی میکنین، فکر گذشته رو نمیکنین، فکر آینده رو نمیکنین، الان رو زندگی میکنین، خودش چیزا براتون تهیه میشه. ولی تمام ایموشنای ما، حتی وقتی که ایموشنای دیپرشن یا مثلا چیزای دیگه میاد، یا همیشه داریم راجع به ما گذشته فکر میکنیم، چیزایی که مثلا باید داشته باشیم نداشتیم، یا راجع به آینده فکر میکنیم، چیزایی که میخواهیم و مثلا آینده وجود نداره، همین الانه. تازه که تام زندگی کرده فقط روی همه امروز زندگی کرده و هر چیزی که پرزنت کرده یعنی اومده جلوش، همون رو انجام داده رفته جلو. یه چند ماه اولی که من باهاش صحبت میکردم همیشه توی اتاق بود، هیچ کس هم نبود، فقط خودش بود که مثلا بیشتر موقع مثلا سرش درد میکرد، خوابش میبود، کسی نمیشناخت مثلا اونجا زیاد. ولی کم کم اینا براش چی شد؟ فراهم شده. برای من چیه؟ برای من دنیا اون چیزی که شما میخواین براتون به وجود میاد، ارتقا به وجود میاد بر حسب چیزی که شما میخواین انجام بدید. ولی وقتی که خودتون همش دنبال اون چیزی هستین که تصوری تو مغزتونه که باید زندگی چطور باشه، اون محدودیت به وجود میاره. ولی تصور رو وقتی میذارین کنار، اصلا دنیا میاد توی خودتون، دنیا میاد پیشتون. محدودیت ما خودمون به وجود میاریم. درسته، خیلی جالب و کامل بوده. ولی من به عنوان یک ابزار خواستم قبل از اینکه به اون حد برسیم از چه چیزی میتونیم استفاده کنیم؟ مثلا از گنس CO2 میتونیم استفاده کنیم، از گنس زینک استفاده میکنیم، همونطوری که برای گیاه استفاده میکنیم. برای یه شخصی که مشکل داره، مثل کسی که کرونا داره، بهش گنس میدیم، کمکش میکنیم. اینجا از چی باید استفاده کنیم کمک کنیم؟ حسن میتونید میخواید تنظیم کنیم برایتان؟ سوالتون دوباره بگین آقای سنایی. حسن بذار من بگم. من گفتم I explained to him that I explained your journey in living from US going to Vietnam and what you did, and you just took off after you understood the knowledge and you started your life with nothing. You just bought one ticket, one way, you went to Vietnam. So you just live by now, and every day the universe presented to you what you needed, and you got to the position you are now. So met the people, did the agriculture, whatever it came. So what he's asking, he says, in order to start with, if somebody doesn't have emotional balance or is not in that point, what kind of ganses they should be using? Most of his answer, like probably all of his answer, are in the rest of the presentation. But to answer his question shortly, part of the spiritual awakening is to be confused. It's nothing wrong with being confused, not knowing things, and being out of balance. It's just a normal process. We don't have to take any medication or ganses, but if he'd like to experience that, to see how it makes him feel, and to experience the technology at a deeper level, then he have to understand the basic of GANS technology. What GANS does what? We have 4 basic GANSes, and he can start learning what each one of those does and start making and applying to his life. That is the starting point. If he sit here and start calculating and thinking and planting, that's not going to work. He start with basic education, is what is GANS? Then he can move on from there.
what Tony is saying, he's saying if one of the things you want to do, if I mean you don't have to do meditation, you don't have to do any. I'm talking English. What چیزی که تان میگه که میتونی شما برین مدیتیشن بکنین، میتونین این کارو بکنین، میتونین اون کارو بکنین، ولی اولین چیزی که میکنین بفهمین این 4 تا گنس اصلی که هستش چه کار میکنه. یعنی اون دانش اولیه رو، پایش رو بفهمین. وقتی بفهمین دیگه اونی که مثلا خیلی بخواین برین توی جزئیات که مثلا همه رو بخواین کاملا مشخص کنین من چه کار باید بکنم، اونا رو دیگه باید بذارین کنار. این 4 تا که بفهمین استفاده کنین، اونای دیگه خودش براتون روشن خواهد شد. متشکرم. Azar? Yes. Another thing is when he say he's not emotionally balanced, because we don't know him or his surrounding history and what to that part, that decision of what to do, how to get himself back to balance, he have to make that choice, an educated choice to learning about the technology, to see if this is applicable, to see if something that he wants to experience compared to what he has known before. He has to make that choice himself, whether to experience it, to learn it at a deeper level. But as a person being that has been through the process, to confusion, to anger, to depression, talking theories is very easy. By doing what we love, all the things will just go away. But if you're not able to get to that point to follow your passion, do what you want to do, and just being stuck in a rut, not feeling well or unhappy, like I said before, there are many ways to get us back into balance. Doing what we love, working in the yard, jogging, swimming, spending time with family, with friends. If that is not enough, you're looking for a miracle solution and you want to try a technology like KF plasma technology, then start making ganses and observe how it affects his life. چیزی که تان میگه که اگر مثلا کسی هستین که مثلا از لحاظ احساسی مثلا بالانس نیستین و اینا، بعد میتونین مثلا هر کاری که دوست دارین بکنین. مثلا میخواین مثلا برین شنا کنین، میخواین راه برین، میخواین گاردنینگ مثلا باغبانی کنین، هر کاری دوست دارین. ولی چیزی که هستش چیزای گنس رو اگه استفاده میکنین، استفاده کنین، درست کنین، ببینین اثر گنس روی شما چیه. به جای اینکه مثلا نگاه کنین با یکی بهتون بگه CO2 چیکار میکنه براتون، ببینین اوکی من حالا CO2 رو با CH3 قاطی میکنم ببینم چیکار میکنه، از یکی همسایه‌تون بپرسین یا دوستتون بپرسین. اینو خودتون وقتی درست میکنین خودتون احساسش کنین، خودتون ببینین براتون چیکار میکنه. با شناختن گنس‌ها و چیزی که برای شما میکنه باعث میشه که خودتون بفهمید که من چی دوست دارم کاری بکنم، و این که مثلا این چیزی که خودتون رو محدود کردین، این چیزی که خودتون نمیدونین چی میخواین تو زندگی و همیشه نگاه کردین ببینید کی داره چی کار میکنه. اگه پیدا کنین که خودتون واقعا چی میخواین، این تمام خط گنس‌ها یه دونه ابزاره که شما رو به اونجا برسونید که شما تو زندگیتون چی میخواین بکنین که اون اینقدر لذت زندگی که تو وجود داره انجام براتون بیاره جلو که اصلا نفهمین ساعت و روزا چطور میگذره، که گنس‌ها اصلا میره کنار. وقتی اون احساس لذت رو شما وقتی روزانه دارین، مثلا حساب کن شما یه دفعه میفهمین که من اصلا دوست دارم باغبانی کنم، اصلا با گنس استفاده کردن این احساس بهتون میاد که مثلا دوست دارم تو باغچه کار کنم. وقتی روزا دارین تو باغچه کار میکنین اصلا ساعت‌ها میگذره نمیفهمین که شب شد صبح شد، اینقدر خوشحالین دیگه. گنس میره کنار. چرا؟ برای اینکه اون چیز پشنی که داشتین پیدا کردین، ولی الان فقط دنبال این میگردین که مثلا چیز قدیمی که بوده، مثلا یک نالجی فکر می‌کنین مثلا دانش مثل کش، مثل اونه که رفتیم دانشگاه می‌خوایم یه چیزی یاد بگیریم، مثلا به چیزمون اضافه کنیم بریم بگیم منم اینو میدونم، یا مثلا با این چقدر میخوام پول در بیارم. دانش پلازما اینه که به خودتون بشناسین کی هستین، چی هستین، تو زندگی میخواید چیکار بکنید که اون عشق زندگی توتون به وجود بیارین. اتفاقا یک صحبتی بود یکی میگفتش که
اصلا برای چی هدف یه بشر چیه تو این زمین؟ هدف بشر زنده بودنه. مثلا میگفتن که ما باید هدف داشته باشیم. کی گفته که باید بشر هدف داشته باشه؟ آیا وقتی یه درخت که تو زمینه که 4000 سال 5000 سال تو این زمین نشسته هدف داشته؟ هدف یه درخت چیه؟ ولی درخت زنده است. ولی اینکه درخت میدونه زندگی چیه، ولی بشر همش اصلا دلیل اینکه تمام این کره زمین تا حالا نابود نشده به خاطر اون کسایی که هدف نداشتن. اونایی که همیشه پرپوز داشتن، هدف داشتن، تمام زندگی رو، تمام زمین رو دارن از بین میبرن. بشر همیشه فکر کرده باید هدف داشته باشه تا مثلا من باید یه کار گنده‌ای بکنم تو این زمین. مثلا من رئیس جمهور بشم، مثلا من پرزیدنت بشم، مثلا من باید یه شاخ یه کار گنده‌ای بکنم. نه، بشر باید زندگی کنه. اون زندگی که خدا بهش داده اونو بتونه توی زمین انجام بده. اون زندگی هم هدف نیست. اون لذتی که شما از این زندگی توی این زمین میبرید اونو باید تویتون شروع کنیم به جوشونن. یعنی مثل چشمه‌ای که داره میجوشه از زمین، اون زندگی شروع کنه، اون زندگی خوشحالی مثل اون چشمه شروع کنه توی شما جوشیدن. این تمام ابزاری که مستکش شما داده. حالا نمیدونم من درست گفتم یا نه. بله کاملا درسته. من حالا منظورم مثلا شخص خود مایی که داریم اینا رو گوش میدیم نیست. مثلا برای دیگری، برای یه بیمار، برای یک فردی که سنش بالا هست، بعضی وقتا لازم میشه حتی یه چیزی رو به عنوان دارونما بهش بدی که این فکر کنه که یه خورده‌ای وضعش بهتر میشه. از این نظر وگرنه تمام مطالبی که فرمودین کاملا درسته و نقش موثرتری داره. با دانشی که الان شما دارین، کسی که مریض هستش و اینا، اگه CO2 زینک و اینا رو بشناسین شما دیگه باید بدونین چه کار برای این مریض بکنین، چون به قول معروف یه دونه رسپی برای همه نیست. شما شناخت که خودتون دارین، اون مریض رو میشناسین، میتونین به این شخص مثلا میتونین CO2 بدین یا زینک بدین که میتونین حالش رو بهتر کنین، انرژی بهش بدین، افسردگیشو بیارین بیرون. این کارا که دیگه میتونین بکنین. یعنی یه دونه چیز پرسکریپشن، یه دونه رسیپی برای همه نیست، ولی برای هر شخصی مشخصه. پس همین زینک و CO2 بیشتر مورد استفاده است. 100%. متشکرم. خب آقای مهم، شما سوالتون تموم شده آقای صنایع، درسته؟ بله متشکرم. ببخشید وقت گرفتم. آقای مهم بفرمایید شما. آقای مهم. سلام آقای بوجارا، صدای منو داری؟ صداتون داریم آقای مهم، بفرمایید. سلام میکنم خدمت شما و آذر خانم و دوست ویتنامیون. میخواستم یه سوال بکنم من در مورد گیاهان. این من گنسوره که هر رقمی که بگید استفاده کردم تاثیر داره، خیلی هم زیاد داره. گیاه جوون میشه، یعنی تمام برگای قدیمیش میریزه، برگای جدید در میاره، ولی یهو از این حالت خارج میشه، خوش میشه. این علتشو ببینید برخورد داشتید شما یا دوستمون؟ من از Ton, our friend Moham is saying that when he uses the GANs, the plant starts giving fresh leaves, new shoots, but then after that it dies. What do you think the reason is? I mean, have you had that experience? No, there could be a lot of reasons. I don't know the circumstance, the environment. There could be other things causing it, not just the gas involved. He's saying could be many reasons. Could be environment, could be other things. So it might not. Is not probably not the GANs. میگن که امکان داره دلایل دیگه باشه. خب امکان داره محیط باشه، امکان داره مسائل دیگه باشه، امکان داره گنس نباشه. حالا سوالی که از شما دارم، شما چه گنس رو استفاده کردی برای این گیاها؟ آقا دارم همین 4 تا گنس اصلی به اضافه منیزیم. 4 تا. شما اومدی CO2 هم استفاده کردی؟ بله. خب ببین CO2 یا CUO. اوکی، CUO گیاها رو میکشه.
نه خیلی کم. میگم همه هر جوری که شما بگید من امتحان کردم. این حالت کلیش این مشکل رو داره من. یعنی این مشکل نتونستم حل کنم. یعنی بگید بعض رو تو آب بذار، هر جوری که بگید فکر کنید من امتحان کردم. این مشکل اصلی من اینجوری این به وجود میاد. مطمئنم اجنسه. شما منیزیم چقدر استفاده میکنید؟ 1/5 هم زدم، مثلا 1/10 هم زدم. استار فرمیشن چیندم، بغل ریشه گذاشتم، آبشو پاچیدم بهش، هفته یه بار، ماهی یه بار، حتی بعضی موقع بیشتر کمتر. این حالت این مشکل کلی من اینه فقط. بعد این برگاشون زرد شده، رشد برگاشم خیلی خوب، خشک، تمام برگا جوون در میاره. اگه کاکتوس باشه بچه میده، ولی کاکتوس هم حتی مادرش هم از بین میره، خوش میشه. بعدش اینو مثلا زرد میشه برگاشون خودشون جوونا خودم گیاهی که کش 47 ساعت تا 2-3 روز. Ton, have you used the copper gans for the plants? Because he has used a couple of drops of copper gans in his recipe. Copper, when the plant is sick, you can use copper to help the plant. I don't use copper because copper is the nemesis for microorganisms. What I'm trying to do is develop the land so the microorganisms come back and alive and help the soil be more fertile. If I use copper, I would kill all the bacteria, all the stuff, the microorganism under the vegetation, and that is not what I'm trying to achieve. When the plant is sick, yes, I'll spray liquid plasma on the plant to help it back alive, but not part of the daily solution, daily spraying or normal spraying process. آقای تان میگه که من کاپر گنس رو واسه اصلا پلانت ها استفاده نمی کنم اصلا تو رسیپی که برای چیز هستش، برای گیاه ها استفاده کرده. فقط بعضی موقع که یه گیاهی مریض هستش خیلی کم استفاده میکنیم برای اینکه گیاه رو بیاره زندهش کنه. و در ضمن اگه کاپر گنس رو استفاده کنید تمام چیزای مایکرو ارگانیسم ها رو همه میکشیم. نه متوجه نشدم خانم جان، چی فرمودن؟ میگن که چیز کاپر گنس رو اصلا توی رسیپیشون برای درخت و گیاه ها استفاده نمی کنن. تنها موقعی استفاده میکنن که یه گیاهی مریض باشه، بعد ایشون یه ذره استفاده میکنه که گیاه رو بیاره زندهش کنه و هیچ وقت هم توی زمین مثل کش. اوکی سلام عرض کنم، ببخشید مزاحم شدم. کاپر گنس رو به هیچ عنوان برای گیاهان استفاده نمی کنید مگه اینکه حشرات داشته باشن، اونم یک قطره کاپر گنس خودش هم احتیاج نیست استفاده کنید. حتی امینو اسیدش که استفاده کنید رو حشرات اثر میذاره. کاپر گنس رو به هیچ عنوان برای گیاهان نمیتونید استفاده کنید چون ما تمام انرژی ترانسفرش رو از بین میبره، چون مال ماهیچه است و توی خود گیاه نمیخوره. Tom, Mr. Kesh says you never use the copper gans for the plants because it just kills the plant because the energy transfer is not going to be done, and because copper gans. You use the amino acid of the copper gans if you want to touch animals or pests. And if you want to use the copper gans is for the pest of the plant, you use the amino acid of the copper gans only for that. And just a few drops, not much. فقط چند قطره امینو اسید کاپر گنس رو استفاده می‌کنیم برای اینکه اگه بخواید جونورای گیاه بکشید. If you want to kill the insect on the plant, you use a couple of drops of amino acid of the copper gans. Okay, thank you. I'll try that. آقای من فکر می‌کنم شما کاری که اشتباهی که کردین همون کاپر گنس مسئله‌تونه. این رسیپی که دارین اینو کاملا عوض کنین، اون کاپر گنس رو اصلا الیمینیتش کنین، قطعش کنین، ببینین چی میشه. آیا گیاهاتون دوباره میمیره یا نمیمیره.
آقای مهم افتادن بیرون، فکر کنم کانکشنش رو دست دادن. فکر کنم کاپرگنز خورد به سیمشون. درسته. Thank you very much, Trong. I enjoyed your teaching. It was wonderful tonight. Okay, thank you. Thank you very much for all your work in Vietnam. I've been watching your progress for years. And we welcome you back into the Universal Council. Tan, I have a question for you. You said something about the website, that website was dead and until the Farsi people came in and you had 2,600 Farsi speaking come to the website. Now the website is offline because you have no fund. Can you explain that? No, I meant the YouTube channels. We have only a few members, a few hundred. But once Hassan introduced the Farsi group, the number grew a lot bigger, increased. Thank you, Tom. اوکی، خانم زهرا سریخانی، شما بفرمایید سوالتون. خانم سریخانی. الو، سلام. سلام، بفرمایید. خسته نباشید. متشکرم از آقای تان که تجربیاتشون رو با ما در میون گذاشتن. من سوالی که داشتم راجع به اون جوجه هایی بود که پرورش میدادن. میخواستم ببینم این جوجه هاشون از نظر ژنتیکی اصلاح شده هستن یا جوجه های معمولی هستن که در عرض 7-8 ماه به 7-8 کیلو میرسن. Mrs. Sarikani was thanking you for sharing your experience, and also she's saying regarding the chicks, are they genetically modified, or these are the organic one that after 6 months they get to what you said, 6 or 7 kilograms? Depends on what chicken are you referring to. In Vietnam, it's hard to trace the origins of a lot of things. It's like mysterious, not mysterious, but for example, the chickens, for it to be what I call indigenous, I doubt it. It has been crossbreed and breed with other things. I'm not an expert of chicken, so I don't really know how to trace exactly is it been breed or been genetically modified. But if we're talking about a big chicken right there, I did not buy the story. The Vietnamese has a story for those big chicken I showed you with the big legs. I did not buy that story. For me, my instinct is those big 6 to 8 kilos, what they call dong tao chickens, to me, they feel like they're genetically modified. It's not a natural behavior where a chicken does not have to go find its food. Those chickens just wait for us to feed. It does not have the instinct to go find its food to eat. If I dig in the yard, in the ground, it come and look for the worms, but on its own, it will not go after look for food. تان میگن که بیشتر خب چیکن ها اون اصلشون از جای دیگه بالاخره اومده و چیکن هایی که مال خود اونجا باشه به وزنشون انقدر نمیشه. اگر که شما دارین میگین اون چیکن هایی هستن که پاهاشون بزرگ بود اینا، ایشون میگه که این داستان ایشون قبول نداره به خاطر اینکه این چیکن ها مثلا دنبال غذاشون نمیگردن و اگر شما براشون مثلا کرم بذارین جلوشون یا زمینش رخ بزنین میخورن، ولی خودشون اون رفتار رو ندارن. پس بنابراین این نمیتونه چیز طبیعی بوده باشه. پس بنابراین با چی میگن که این نژاداشون رو وقتی که قاطی میکنن یا جینشون رو شاید عوض کردن که به اونجا برسن. خب پس این یه چیز طبیعی نیست که به نظر من همین اومد که طبیعی نباشه که اینجوری شده. گفتم ببینم اصلاح شده است چجوریه که نه ایشون میگه من اون داستانی که براش میگن ایشون داستان قبول نداره. میگن که این چیکنی هستش که اینو
جینش رو عوض کردن یا به قول معروف تراریخته است. تراریخته است. درست. بله. متشکرم. مرسی. خواهش میکنم. از آقای کشه هم تشکر میکنم بابت این تعاملی که گذاشتن بین کلاس‌های مختلف. ما ازشون بی نهایت متشکریم. ممنون. شبتون بخیر. شبتون بخیر. خب آقای ابوالفضل حیدری بفرمایید شما. سلام، خسته نباشین. سلام آقای حیدری، بفرمایید. از مهمون برنامه من 2 سوال داشتم. یکی در مورد بیماری نیوکاسل که بین کلا پرندگان اینا خیلی رایجه و معمولا با واکسن اینا حلش میکنن این بیماری رو. میخواستم اینم از طریق دانش پلاسما یه راه حلی براش هست، چون این بیماری ویروسی هم هست، فکر کنم با دانش پلاسما قابل حل باشه. Ton, our friend thanking you for your presentation and also is asking for the Newcastle. Is there any solution for it in the plasma technology? Thank you. Anu, what's the question, Hassan? He was asking about the Newcastle disease. Is there any solution? Oh, okay. I think my chicken might have caught that, but I don't know. I'm not familiar because the gas I use for... Go ahead. Sorry about that. Newcastle disease with chickens, you can handle with gas very rapidly. It is a brain balance. It's in the ear. So you need huge 40-60% of zinc. You need about 30% of CO2. You need about 5% of what we call magnesium. And all these have to have their amino acid. And you literally wash and add water to the birds very rapidly. Once you see the first shake, you immediately apply, washing the place, feeding them, and keep on sterilizing the environment. Doesn't matter the bird gets wet, it goes dry. If it's indoor, you just wash the whole thing with, and you can use 1-2% of copper oxide gas. And it literally devastates the whole thing, but you need the amino acid of the CO2 and zinc in it. And 1 or 2% of copper. You get a very, very rapid response. We done a lot of tests on what they call Newcastle. Translate, please. For the Newcastle, you could use... میخوای خودم ترجمه کنم؟ اوکی، مرسی. بفرمایید مستر کش، مرسی. خواهش کنم. من چون خودم مرغداری داشتم، نیوکاسل دیزیز به خاطر اینه که مریضا بشکن نیوکاسل، چون نیوکاسل همه آدم‌ها همیشه مشروب خور و مستن، تلو میخورن و وقتی که مرغی مریضی رو میگیره همین حالت رو پیدا میکنه، مثل مسا تلو میخوره، بشکن نیوکاسل. مثل آدم مرده نیوکاسلی چی میگن مست شده. و راه حل این زینک 60% زینک، 30% CO2، 5% مگنیزیوم و باید امینو اسید هر ستا رو داشته باشین و 1-2% هم مس. و پرنده رو هم تو آبش باید ریخت، تو غذاش هم میشه قاطی کرد و تمام چی میگن اتاق و یه جایی که هستن باید شست. 2-3 بار در عرض 1 روز که بشورین مریضی از بین میره. و اگه خود مرغ هم بخورتش خیلی سریع روش اثر میزنه، تو آب باشه که بنوشه، ولی اونقدر وقت نمی‌کنید. ولی با شستشو و اینکه چون اگه حسابی خیس بشن، همین قطره‌های آبی که روی صورتشون ریخته میشه میره روی نوکشون میخورن، هم روشون اثر میزنه.
خیلی هم سریع جواب میده. آب این گنس ها رو باید بریزیم دیگه. بله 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 بله. به حیوانات اگه گنس رو بدین میکشینشون. بله خیلی ممنون از راهنماییتون. بعد سوال دومم هم در مورد یک کرمیه که به جون درختای گردو میفته، کرم خرات ها. خواستم ببینم برای اینم راه حلی هست، چون تو منطقه ما کلا نابود کرده گردوها رو. خیلی 3-4 جور میتونین حلش کنین. خود کرمو بگیرین، با چیزش کنید، امینو اسیدش رو به وجود بیارین. چند تا کرمو چیز وقتی که امینو اسیدشون رو به وجود بیارین، یعنی گنسشون به وجود بیارین، بعد مایش رو دارین، بعد با اینو توی چیز قاطی میکنین، یه چیزی مثل 3% 2% آب زینک، ببخشید مس، و باقیش هم CO2 بهش میزنین. اینو اگر بهش بتونین نانو متریال خود چیز کنین، چی بهش میگن، مسو خیلی کم توش قاطی کنین که به بدن نخوره، ولی در حوالی درخت باشه، تمام این حیونا از درخت میرن بیرون. یعنی از سوراخ‌ها خارج میشن دیگه. بله، شما منطقه‌شون رو عوض، موقعیتشون رو عوض میکنید. بله. You want to say this in English? This is anything with the worms in. Our trial shows you make the gans of the animal. You get some of them, you make the gans of them, and they literally respond very good with dynamic systems in the wood. But you have to understand it. You don't need to wash the tree with it. You can wash the tree with it, but you spray the tree if you want, or research in South Africa shows we can keep the material near the tree and the animals just leave. You change the environment. You need to put against. There is one thing with this is that you need to add the salt of copper. The salt of copper, when you make the ganses, you have a copper oxide, you get salt. Add very little amount of salt of copper and they just disappear. The tree stays good, but the animals move out. When you add the salt of copper with the amino acid of copper and copper gans, the animals cannot survive, but you have to mix it with the worm, with the gans of the worm. Ton, and the question was from a gentleman talking about the worms on a walnut tree. جناب پروفسور، این راه حل رو برای همه کرمایی که به بدن درخت وارد میشن، یعنی از پوست درخت وارد داخل خود چوب درخت میشن، تو همش کار میکنه یا فرق میکنه اینا؟ بله، اغلب کار میکنه. ما در اتریش آزمایش کردیم رو درخت‌ها. جواب میده، ولی میتونین درخت رو اگر مس رو توش قاطی نکنین، همون گنس مس باشه و امینو اسیدش باشه، میتونین به درخت هم بزنین. 1-2 تا درخت رو به تنش بزنین، ببینین درخت چجوری جواب میده، خوش میشه یا نمیشه. اگه خوش نشد یک غلظتش کمتر کنین و میتونین بشورین درخت رو باشه. از میان بیرون، کرم همجوری مثل میرخصاده میان بیرون. ما اینو دیدیم. خیلی ممنون از راهنمایی. خواهش میکنم. بعضی اوقات کاری که میتونیم بکنین اینه که میتونین مثل روغن، خب مثل روغن چی بهش میگیم، کوکونات چی بهش میگیم فارسی؟ نارگیل.
نارگیل. روغن نارگیل رو میتونید بین امین اسیدا بزنین و فقط به درخت بمانید، میمونه، میان بیرون. خیلی مثلا توی کوکونات نارگیل رو آبش کنید و امین اسیدا اینا رو همه رو توش قاطی کنین مثل کرم، فقط به درخت ها یکی دو سه جای درختی بزنین خودشون میان بیرون. باقیشو میتونین با همون آبا بشورین. امینو اسیدهای همین مثل گنس احتیاج دارین امین اسید CO2 رو. بله ببینین چون وجوده چی بهش میگن جونوره. یاد یه جوک افتادم. چون جونوره و مس توش هست، چون قرمز رنگه، باید به بدنش رابطه پیدا کنین، پس امین اسیدش احتیاج دارین و وقتی هم که نمکش رو بهش بزنین همون حالت نمک بدنش رو زیاد میکنه، نمیتونه بمونه. و اگر هم باهش همون CO2 رو بزنین رابطه مدار مغناطیسیش رو کامل میکنین. اگر امین اسید خود CO2 رو هم بهش بزنین که دیگه کاملا رابطه رو کامل میکنه و نمک و اون خود گنس مس وجود حیوان رو به هم میریزه. باید آزمایش کنین چه درصدی میده، ولی یکی از بهترین کاراش اینه که حتی میتونید مثلا چون دستمال تیکه های هرچی پارچه چیزی رو با همین نارگیل آغشته کنیم با اینا بزنیم بذاریم پهلوی درخت، حیونا میان بیرون. تو این دانش ما هیچی رو نمیکشیم، چون محیط و زیست رو عوض میکنیم میرن جای دیگه. بعد بهترین روش ایجاد گنس یه جونور همین خود جونوره. خود جونوره. اینو بندازیم توی گنس CO2. بله باید لهش کنین یا توی ستاپش. نه لهش کنین بهش بزنین توی چیز. ما این کارا رو بکنیم تو میزنیم توی کاستیک. تو کاستیک بزنیم نانوکوت. تو کاستیک بزنین بعد توشو در بیارین گنس خودشه کاملا روش امینو اسیدم در بیارین میشه در آورد. باش خیلی ممنون از یعنی هر چیز رو باید با خودش از بین ببریم. ما وقتی که دست اون کثیف میشه چرب میشه با صابون میشوریم، ولی خود صابون یه چربی که با چیز قاطی شده، با چی بهش میگن، با زغال. هر چیز رو باید با خودش راه حل پیدا کنیم. توی طب قسمت طبی هم همینه. Mr. Kesh was talking about if you have a worm which has a red muscle, like a muscle, so you use the gans of the worm plus you have to use a copper gans because it relates to the muscle, plus a little bit of salt of it because of the salt of the animal. So that way the animal leaves the tree, plus the CO2. Next question. خب آقای مهم البته افتادن بیرون. آقای مهم میتونین ادامه سوالتون رو. آیو دارم ببخشید من قطع شدم. صدامو داری؟ صداتون دارم بفرمایید سوالتون. استاد سلام عرض می‌کنم. همون سوالم همونه قربان، فقط من نشنیدم اگه پاسخ گرفتم. سوالتون ببینید جوابش این بود که کاپر گنس رو قطع کنین، اصلا نباید استفاده کنین. بعد ببینیم جواب چی میگه. مثلا تو هم کاپر خود گنسو اصلا کاپر گنس رو هیچی استفاده نکنین، اصلا کاپر بزنین کنار، برای اینکه درخت نه اصلا کاپ هم استفاده نکردم، آب گنس هم استفاده کردم همین حالت شده، بذرم کشتم همین حالت شده. نه میگم مال گنس مس رو استفاده نکنین. نه اصلا از آخرسا که اصلا CO2 خالی گذاشتم، آب CO2 گذاشتم همین حالت شد. بازم اونو من دیگه جوابشو نمیدونم. جوون میشه، برگای تونتون برگای جوون در میاره که بذر باشه خیلی رشدش سریع میشه، ولی جوون که میشه یهو از بین میره. چیزی کم داره فکر کنم به نظر خودم، ولی نمیدونم چی کارش کنم.
نمیدونم چی بهتون میگم آقای محمد. بعد یه سوال دیگه هم داشتم، این مدار زمین عوض میشه برای درست کردن گنس در عرض مثلا سال ماه؟ مدار زمین جاذبه زمین ثابته. نه مدار مغناطیسی کلا محیط و حالا زمین رو گفتم که همین مثلا منطقه خودمون رو داریم میگیم دیگه زمین. خب. جایی که گنس درست میکنیم. خب آره ببین در طول فصل از یک ماه به یک ماه دیگه شما حساب بکنین محیط عوض میشه. برای درست کردن گنس های متفاوت شما میگیری، اون قدرت های متفاوت. اون وقت به آب و هوا ربط داره یا به پلاسمای مثلا زمین؟ ببین شما وقتی که زمین داری میچرخه اون اتمسفری که دارین این همش داره تغییر میکنه، محیط داره تغییر میکنه، پس این تاثیر میذاره روی اون پروداکشن گنستون، تولید گنستون. ثابت که نیست، که هیچ وقت مثلا پلازما ثابت نیست، در همیشه در حال تغییره. بله اونو متوجهم. نه می‌خواستم ببینم یعنی فصل تاثیر داره یا چرخش زمینه دیگه؟ فصل هم تاثیر داره. یعنی آب و هوا نیست. ببین اون چرخش زمینه، اون زاویه زمینه، اون اینا تاثیر داره. پس بنابراین شما گنسی که تو پاییز میگیری با بهار میگیری فرق خواهد کرد. خب اون وقت کارایی داره گنسی که با بهار میگیری مثلا تو تابستون یا تو زمستون کاراییش فرق میکنه که اینجوری فرق نمیکنه؟ نه به طور کلی شما وقتی گنس میخوای بگیری اسپکتروم های مختلفی از قدرت های مثلا حالا CO2 رو مثال میزنیم، اسپکتروم های مختلفی از کربن میگیری. خیلی چیزا میتونه تاثیر بذاره روی قدرت ها. خب شما قسمت نانوتون میتونه تاثیر بذاره، محیط میتونه تاثیر بذاره، فصل میتونه تاثیر بذاره، تمام اینا تاثیر میذاره روی اون قدرت گنسی که شما میخوای بگیری. متوجه هستم آقای بوزاران. میخوام ببینم تأثیری مثلا میشه تأثیر نداشته باشه یک ماه دیگه این گنس الان من، یک ماه دیگه نه 2 ماه دیگه 3 ماه دیگه همیشه تأثیر داره. نه تأثیر بهینه این قبلش داره یا نه؟ یا اصلا نه تغییری نمیکنه؟ گنسی که تابستون ساختی مثلا زمستون هم میخوره مثلا هیچ تغییری نداره. شما ببین وقتی گنس رو استفاده میکنیم ما میگیم اون قدرتشه. خب گنس تابستون زمستونی نیست. شما اونی که داری استفاده میکنی آیا این قدرتش به اون چیزی که میخوایی میخوره یا نمیخوره؟ درست؟ شما اگر فرض کن CO2 رو گرفتی که مثلا فرض کن این روی جعفری داره کار میکنه، حالا شما اون CO2 گنس رو میخوای به درخت خرما بزنی. درست؟ درخت خرما قدش چقدره؟ 60 متر. چقدر متر بزرگه خرما؟ 60 متر خیلی آقای بود. ولی خرما خیلی بلنده. درسته؟ نمیشه. نه 12 متر هم بیشتر نمیشه. خب اون خرما نه اینو متوجهم آقای بوداران. الان بذار مثالی اصلا نگم، مثالی میگم بهتر. الان کرونا رو فرض کنید. الان مثلا یه تو گروه سوال میکنن که مثلا 6 ماه پیش درست کردن، 3 ماه پیش درست کردن، 4 ماه پیش درست کردن، یا نبودن یا دست نزدن، الان میخوان کار کنن باش. الان تکلیفش چیه؟ Ton, what Mr. Mehran is asking if he makes a GANS of CH3 or CO2 now, 3 months from now, is it the same strength? He can use it, or it has changed? It will change, but depends on the environment. I don't have the exact answer for that because energy always interact with environment. آقای مهم تان میگه که میتونه عوض بشه ولی نمیتونه بگه که دقیقاً چطوری، به خاطر اینکه همیشه انوایرمنت شما داره تغییر میکنه. و همین اون گنسی که درست کردی مثلا 3 ماه پیش تغییر کردی به خاطر اون دور و برش انوایرمنتش. تغییراتش مؤثر هست یا نه؟ میخوام اینو بدونیم ما. اونو که دیگه نمیتونم بگم، برای اینکه بر حسب اون که محیط شما چجور تغییر کرده، آیا به طرف خوب تغییر کرده طرف بد تغییر کرده. خب ما روش تشخیصی نداریم که الان گنسو مثلا. خب مثلا شما حساب کن یه ما گنس
ما میگیم the taste is in the pudding، یعنی منظورش این که مزه در همون اون غذاست، در اون فرنیه، خب اون حلیمه. وقتی شما یه گنس رو درست میکنی، وقتی که استفاده میکنی، وقتی تاثیرش رو داری، جوابش هم میبینی. وقتی میگه تاثیر نداره، مثلا یکی بود میگفت گنس کاپاویک رو درست کرده و میگفت خب این تاثیر نداره. خب این میتونه گنسی باشه که درست نکردنش. خب یه گنس یکی دیگه که خوب درست کرده یا اون کیفیتش رو داره، اون کار میکنه. پس میبینیم تاثیرش رو تو عمل کردش میبینیم ما. حسن جان الان ساعت میدونی چنده؟ 6:15 الان به وقت ما. 5 ساعت و نیم فکر کنم، الان میشه 6 ساعت. آره دیگه. خب آقای مهم، خیلی ممنون آقا جانم، خیلی ممنون خانم، از دوستمون هم تشکر کنید. Ton, we want to end the session because we have about 5.5 hours, so we're going to go to next week, and we also make you tired too. I think it's 5 in the morning probably there. 6:15. So you didn't sleep the whole night. الان تا اونجا نشسته از ساعت 12 شب شروع کرد، الان ساعت 6 صبحشه دیگه. صدای خروساشون میومد. بله الان شب نخوابیده اصلا، برای ما خیلی زحمت کشیدن. Thank you so much Ton for doing this. تشکر کنید ازتون بسیار. Thank you Tom for your time. خداحافظ آقای مهم. خداحافظ. Thank you Tom for a great presentation. Thank you. We learned a lot and we continue on this one. We'll see you next week. Okay, thank you. See you. We love you. Thank you. خیلی متشکرم از حضور همگی و همه رو به خدا میسپارم تا مانده هفته دیگه. همه رو به خدا میسپارم. شب همگی بخیر. شب دو